Í borgarstjórn 20. september klukkan 14:04 og það verður gengið til fyrsta dagskrárliðar málefni barna frá 0 til 6 ára að beiðni borgarfulltrúa Samfylkingar, Framsóknar, Pírata og Viðreisnar. Frummælandi málsins Magnea Gná Jónasdóttir. Jóhannsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, við erum jafn fjölbreytileg og við erum mörg. Við höfum ólíkt gildismat og viðhorf gagnvart lífinu þó sem við höfum margt sameiginlegt. Þá sama má segja börn á aldrinum 0 til 6 ára og fjölskyldur þeirra. Þeirra þarfir geta verið ólíkar og aðstæður fólks og vilji fólks eða foreldra mismunandi fyrir börn sín. Það ákall frá foreldrum að sveitarfélög komi með lausnir í dagvistunarmálum þannig að þau geti lagt samfélaginu til vinnuframlags sitt leið og þau ala upp yngstu kynslóðina en einnig uppi sjónarmið að ríki og sveitarfélög auðveldi foreldrum að vera meira með börnum sínum á fyrstu æviárum þeirra. Ég lít svo á að það sem meginmarkmið okkar sem sveitarfélag sé að auðvelda foreldrum að búa börnum sínum til góð vaxtarskilyrði þar sem tekið tillit til óska og vilja foreldra og svo að einfalda líf barnafjölskyldna sem oft á tíðum getur verið flókið og krefjandi. En stóra spurningin hvernig ætlum við að gera það? Hvaða ákvarðanir þarf að taka til þess að líf þessa hóps verði í raun og veru auðveldað og börnum búin betri skilyrði? Ólíklegt að ein lausn henti öllum börnum og foreldrum því þarf að leita fjölbreyttara lausna og auka valfrelsi þessa hóps til úrræða og þjónustu. Börn á aldrinum 0 til 6 ára ekki bundinni lagalegri skóla eða kennsluskyldu og það sveitarfélaginu að ákveða hvað þjónustu þau veita umfram þá þjónustu sem þau ber lagalega skylda til að sinna eins og barnavernd. Það getur tekið á að samræma fjölskyldu og atvinnulíf og koma sér upp heimili. Við höfum komið til móts við foreldra ungra barna í Reykjavík með því að byggja upp leikskóla og dagforeldrakerfi. Kerfi sem talin mikilvæg fyrir þroska og menntun barna og gerir foreldrum kleift að snúa aftur út af vinnumarkaðinn að loknu barneignarleyfi þeirra. Þessi kerfi hafa einnig verið mikilvægur þáttur í að tryggja jafnrétti kynja. Með leyfi forseta vil ég vitna í skýrslu starfshóps menntamálaráðuneytisins vegna þingsályktunar leikskóla að loknu fæðingarorlofi frá árinu 2015 þar sem kemur fram að, tilvitnun hefst, ef foreldrar eiga að geta tekið þátt á vinnumarkaði á jafnréttisgrundvelli þarf umfangsmikil úrræði til að gera þeim kleift að samræma uppeldi barna og vinnu, tilvitnun lýkur. Í skýrslunni þó einnig áréttað með leyfi forseta að, tilvitnun hefst, ríki, sveitarfélög og atvinnurekendur gegna veigamiklu hlutverki við að gera foreldrum kleift að finna jafnvægi á milli uppeldis hlutverksins og starfa utan heimilis, tilvitnun lýkur. Það því meðal annars á okkar ábyrgð sem sveitarfélags að tryggja það að foreldrar geti fundið jafnvægið á milli uppeldis barna og atvinnuþátttöku með samfélagslegum úrræðum sem hafa það sem barninu fyrir bestu að leiðarljósi. Ólík sjónarmið uppi í samfélaginu hvað teljist vera rétt samfélagsúrræði og hvað sé börnunum fyrir bestu. Einnig hvort að við sem sveitarfélag eigum að reka þau eða hvort við eigum fyrst og fremst að undirbúa jarðveginn fyrir slík úrræði að spretta upp úr. Hvort úrræðin eigi að vera leikskólar sem sjálfstætt reknir eða opinberir, reknir af foreldrum eða atvinnulífinu, dagforeldrar eða heimgreiðslur til foreldra svo fátt eitt sé nefnt. Aukin heldur uppi ólíkar hugmyndir hvernig skipulag þjónustunnar sem við nú þegar veitum á að vera háttað, til dæmis varða lengd á viðveru barna, með tilliti til vinnutíma foreldra og styttingu vinnuvikunar, starfsumhverfi og aðstæður fagfólks sem sinnir börnum og hvað sé börnum í raun fyrir bestu. Ef við snúum okkur aftur á spurningunum það hvernig ætlum við að einfalda líf fjölskyldufólks vaknar spurningin hvernig þjónustu ættum við að bjóða upp á fyrir aldrinum 0 til 6 ára. Og hvernig stefnu okkar sem sveitarfélag ætti að vera fyrir þjónustu og umgjörð í kringum umhverfi barna á þessu aldurspili. Hvernig það að vera barn í Reykjavík og hvernig samfélag og þjónustu viljum byggja upp í kringum börnin okkar fyrstu ár ævi þeirra?
Hvernig þjónustu þurfa og vilja foreldrar og hver eru áhrif á þeirri þjónustu sem við veitum til framtíðar. Við þurfum að rýna vel allar hugmyndir lausnir út frá félagslegum áhrifum þeirra, áhrif á jafnrétti og velferð barna ásamt því að kostnaðargreina þessar lausnir. Við þurfum að horfa til fjölbreyttra lausna sem koma til móts við ólíkar þarfir og veita fólki valfrelsi. Til þess að finna þessar lausnir þurfum að fá fagaðila og hagsmunaaðila á borðinu. Við þurfum að vinna stefnu sem tekur mið á þörfum og velferð barna og leiðir saman börn, fjölskyldur, ríki, sveitarfélög, fagfólk og atvinnulífið í þverfaglega stefnumótun. Aukinheldur mikilvægt að bæði borgarfulltrúar og minnihluta og meirihluta koma að þessari vinnu og finni í sameiningu farsælt framtíðarskipulag á þjónustu við þennan aldurshóp. Í vinnunni þarf að vera öflugt samstarf og samtal á milli þessa aðila. Við eigum að vera óhrædd við að spyrja spurninga, velta vöngum og leita ólíkra leiða og lausna. Til dæmis varðar endurskipulagningu og kennsludegi leikskólabarna þannig að hluti dagsins gæti til dæmis verið frístund. Við þurfum að vinna náið með og eiga gott samtal við leikskólakennara slíkar hugmyndir og rýna áhrif þeirra á leikskólastarfið. Þá þarf að skoða félagsleg áhrif heimgreiðslna og möguleikana því að fyrirtæki reki sinn eigin leikskóla. Enda allt mögulega lausnir sem hafa verið uppi í umræðinni síðustu mánuði. En einnig mikilvægt að við sækjum innblástur erlendis frá og skoðum það vel sem gert annars staðar og læra má af. Með því að draga saman ólíka aðila sem tengjast lífi barna með einum eða öðrum hætti getum við mótað framtíðarstefnu sem nær heilstætt utan með þennan aldurshóp og komið með lausnir sem mæta þörfum samtíðar og framtíðarnar. Eins og ég kom inn á síðasta borgarstjórnarfundi vinnan þegar hafin við undirbúning að skipun hóps sem á að vinna að mótun heilstæðrar stefnu umhverfi og aðstæður barna á aldrinum 0 til 6 ára og þjónustu við þau. Við gerð stefnunnar hugmyndin sú að skoða fyrirkomulag og samspil þeirra kerfa sem í dag þjónusta börn á aldrinum 0 til 6 ára og leitast við að skoða fjölbreyttar og frumlegar lausnir til að bæta þjónustu og velferð barna þar sem þörf á. Stýrihópnum þá ætlað að skila heilstæðri skýrslu með nokkurs konar hlaðborð af hugmyndum sem hafa verið rýndar af þeim sem þekkja best til að unnt sé að leggja fram framtíðarstefnu í þjónustu við börn á aldrinum 0 til 6 ára og fjölskyldur þeirra. Stefnumótunarvinnan þá í samræðum við samstarfssáttmála meirihlutans en þar kemur fram að leggja í áherslu á að skipuleggja borgina út frá hagsmunum barna og barnafjölskyldna. Við þurfum að hafa sterka og vel ígrundaða framtíðarsýn sem unnið út frá og við eigum að setja málefni barna í forgang. Það von mín að þessi hópur muni skila inn fjölbreyttum tillögum til framfara í þessum málaflokki og Reykjavíkurborg verði áfram leiðandi í þróun og þjónustu við börn og barnafjölskyldur. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og enginn hefur óskað því að veita því andsvar. Tekur þá næst til máls Skúli Þór Helgason, borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn. Við ræðum hér málefni barna á aldrinum 0 til 6 ára á þessum mótunar árum áður en að tekur við skólaskylda í grunnskólanum sem 10 ára tímabili í okkar kerfi og þetta þörf umræða. Við vorum hér á síðasta fundi að ræða leikskólamálin, það sem við erum að gera þar í uppbyggingu, það áskoranir sem við stöndum frammi fyrir varðandi mönnunarmál sérstaklega og aðra þætti sem að allir þekkja úr umræðunni og ég held að það sé vel til fundið eins og kveðið á í meirihlutasáttmála núverandi meirihluta að leggjast heildstætt yfir þessi mál, kalla til þá aðila sem að hafa daglega viðveru sína af því að starfa í þessum málaflokki og leggja á borðið og greina sérstaklega þær ágætu hugmyndir sem hafa verið í umræðunni. Við höfum lagt mjög mikla áherslu á það undanfarin ár hér í borginni að bæta vinnuumhverfið. Það var einmitt gert með kannski hliðstæðum hópi sem var settur saman árið 2017 og fór yfir þá vinnuumhverfi starfsfólks í leikskólum sérstaklega. Sjónarhornið aðeins annað heldur en það sem að við erum að horfa til núna, þar sem við erum ekki síst að horfa að mæta þörfum og sjónarmiðum og hagsmunum foreldra þeirra sem eru
að treysta á þjónustuna. En engu að síður þá eru þetta þættir sem eru órjúmanlegir og skiptir máli að passa upp á. Við erum alltaf í þessum málaflokki eins og í skólamálunum almennt að gæta þessu jafnvægi milli þess að þjóna börnunum og þeirra aðstandendum annars vegar og hins vegar að búa til gott starfsumhverfi fyrir starfsfólki þannig að þetta séu eftirsóknarverðir vinnustæðir og fólk vilji koma og láta ljósitt skína þar. Í þeirri vinnu sem fór fram á árunum 2017 til 2018, þar kölluðum við til félag leikskólakennara, félag stjórnenda í leikskólum, fulltrúa frá Sambandi íslenskra sveitarfélaga, frá Menntavísindasviði Háskóla Íslands, fulltrúa frá foreldrum og síðan sérfræðinga í málaflokknum. Og þarna út úr þessari vinnu komu rúmlega 30 tillögur sem að mjög margar komust til framkvæmda strax þegar að starfshópurinn hafi skilað af sér þarna á vormánuðum 2018 og þær hafa meira og minna allar verið í innleiðingu síðan. Þetta voru eins og við höfum farið áður yfir hér í þessum sal, þættir sem að tengdust því að minnka álag í leikskólunum með því að stækka rými fyrir hvert barn, sem þýddi í reynd að við vorum að fækka sem sagt börnum inni á leikskólunum, í þessum eldri leikskólum, þar sem að húsnæðið er oft barn síns tíma, ef svo má segja. Við vorum líka að stíga skýr skref í þá átt að fjölga starfsfólki, fyrst á elstu deildinni og síðan þeirri næst elstu. Og það var veruleg innspýting af hálfu borgarinnar og fjárfesting upp á mörg 100 milljónir. Við vorum að styrkja faglega starfið, setja aukið fjármagn í liðsheildarvinnu, fjölga undirbúningstímum áður en að það var hluti af almennum kjarasamningum og svo mætti lengi telja. En það eru liðin 4 ár síðan að þessar tillögur voru lagðar fram og mikil gerjun verið í málaflokknum síðan, þannig að það er fullt tilefni til þess að taka annan snúning á þessum málum og skoða heildstætt þennan málaflokk og ég fagna því að það sé gert og við ættum öll að líta það sem sameiginlegt verkefni okkar að leggja gott til þeirrar vinnu. Það er mikil umræða fæðingarorlofið. Það tók 20 ár að náð þessari síðustu lengingu í gegn. Það er ekkert sem segir að það þurfi að taka jafnlangan tíma að ná næsta áfanga í hús og það eru sterk rök fyrir því að það sem börnum sé fyrir bestu, að minnstakosti sumum sé að vera lengur í faðmi fjölskyldunar heldur en til 12 mánaða aldurs og ég held að við höfum að líta það sem eitt af markmiðum í þessu kerfi okkar að mæta mismunandi þörfum. Að við séum ekki að festa okkur í því að það sé klæðskerasömuð lausn fyrir alla og auðvitað hefur það verið ríkjandi kannski sérstaklega í sambandi við grunnskólan okkar að vera með einstaklingsmiðað nám eða nám sem að mætir persónulegum þörfum hvers og eins. Við höfum stigið ákveðin skref til viðbótar þessum það bil 30 tillögum sem voru lagðar fram á kynntar 2018. Við höfum lagt í mikla vinnu við það að rýna opnunartímann og hann var styttur hálftíma í borginni hér fyrir rúma ári síðan með ákveðnum mótvægisaðgerðum og það hefur reynst vel. Það hefur ekki valdið neinni röskun á starfi leikskólana nema síður sé. Við höfum sömuleiðis lagt fram tillögur að stytta heildarvistunartíma barna. Þetta er allt að koma til móts við þau sjónarmið sem hafa verið í umræðunum að það þurfi að gæta þess að þau séu ekki of lengi inn í leikskólunum á þessum fyrstu árum. Svo vil ég aðeins hvetja til þess svona í lokin, þó að við séum hér með fókusin á 0 til 6 ára, að við erum auðvitað að vinna, leikskólinn er fyrsta skólastigið. Þessi skil sem á milli skólastiga hjá okkur í dag milli leik- og grunnskóla og framhaldsskóla og uppur eru auðvitað mannanna verk. Það er ekkert náttúrulögmál að leikskólinn sé frá 1 árs og upp í 6 ára. Það er ekkert náttúrulögmál að grunnskólinn sé frá 6 ára og upp í 16 og svo framvegis. Það má alveg leika sér með hugmyndir eins og það að grunnskólinn, leikskólinn myndi ná yfir árabili frá 1 til 5 ára og þá tæki grunnskólinn við frá 5 ára og upp úr. Hvað myndi gerast í því samhengi? Það myndi að öllum líkindum ljúka fyrir en ella verkefnin að brúa bilið. Það myndi örugglega fara mjög langt með að leysa mönnunarvanda leikskólana. Það myndi koma líka til móts við sjónarmið sem við heyrum dálítið í umræðunni þessa dagana það að það þurfi markvissari kennslu í lestri og íslensku inn í
leikskólana til þess að mæta þessum hópi sem stendur hvað veikast fyrir sem eru börn með annað móðurmál en íslensku. Og þar þurfum við kennaramenntað starfsfólk. Og við vitum það að eitt stærsta vandamál í leikskóla málaflokknum í heild sinni, bæði hjá okkur og öðrum sveitarfélögum, skortur á fagfólki. Það hefur vantað leikskólakennara inn í þessa stétt alveg síðan að kennaranámið var lengt í 5 ár, 2008. Þannig að við erum búin að vera að búa við það núna í næstum því 15 ár að nýliðun leikskólakennara sé of lítil og reyndar allt of lítil. Sú hugmyndafræði hins vegar að læra í gegnum leikinn eitt af besta við leikskólan og það er þáttur sem við þurfum að standa dyggan vörðum og passa upp á að sé áfram grunnstef og megin stefnan í leikskólastarfi í borginni. Og ég hef reynda verið þeirra skoðunar að sú nálgun hún eigi líka erindi inn í yngsta stigi grunnskólans og það megi gera meira úr því í grunnskólanum að kenna hluti í gegnum leikinn. Og síðan erum við auðvitað á þeim stað að við erum að reka leikskóla og grunnskóla, ríki að reka framhaldsskóla. Við og fleiri sveitarfélög höfum bankað á dyrnar að ná talsambandi við ríkið það að geta stigið að minnsta kosti einhver skref í þá átt að sveitarfélög geti tekið einn eða fleiri framhaldsskóla í fóstur og rekið hann. Við höfum meðal annars horft til Breiðholtsins þar sem hefur verið frábært samstarf á milli grunnskólana okkar og fjölbrautaskólans í Breiðholti. Og ég gerir mér vonur það að talsambandi við núverandi mennta- og barnamálaráðherra sé betra en það hefur kannski verið á undanförnum áratugum hvað varðar ýmsar svona kerfisbreytingar. Það mikil gerjun í þessum málaflokki. Við erum að gera mjög merkilega hluti í samstarfi skóla- og frístundasviðs og velferðarsviðs í verkefninu Betri borg fyrir börn. Þar fókusinn á að þjónusta börn betur, bæði á leikskóla og grunnskóla aldri, út alla borg. Verkefni sem byrjaði í Breiðholti mitt en hefur núna verið innleitt í öllum hverfum. Og á vettvangi ríkisins ný farsældarlög, mjög merkileg löggjöf sem gengur út á það að eyða gráu svæðunum og tryggja það að börn fái alltaf þjónustu. Óháð því hvar þau í sveit sett og að samstarfið milli ríkis og sveitarfélaga sé miklu þéttara heldur en verið hefur. Ég vil leggja eitt inn að lokum og ég held að það þurfa að vera leiðarljós í þessu verkefni eins og öðrum sem tengja skólamálunum. Við þurfum að vera mjög gagnrýnin og krítisk á það hvernig við verjum peningunum ekki síst þegar kemur að stuðningi við börn í viðkvæmri stöðu. Við erum með mikla fjárfestingu í sérkennslu, skólaþjónustu, stuðningi við börn af ýmsu tagi. Við erum með miklu fátækari upplýsingar og gögnum það hvaða niðurstöðum og árangri öll þessi mikla vinna okkar fólks hverju það skilar fyrir börnin í borginni. Þangað verðum við að komast og við þurfum að vera miklu ákveðnari í því að krefjast þess að þær aðferðir sem verið að nota inn í skólunum og í skólaþjónustunni að þær séu studdar rannsóknum og það sé alveg á hreinu að þær skili börnunum árangri en það sé ekki eingöngu verið að verja tíma með börnunum sem að auðvitað hefur gildi í sjálfu sér en ekki nægilega ástæða þess að við erum hér með milljarða undir í sérkennslu og stuðningi. Svo þakka ég fyrir þetta mál og sendi inn góða strauma inn í þessa mikilvægu vinnu. Borgarfulltrúi hefur lokið ræðu sinni og einn hefur óskað að veita henni andsvar og það Sandra Hlíf og Karis, gjör svo vel. Nei, þú gerir það þarna, gjör svo vel og þú ýtir á takkan og hefur 2 mínútur. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Ég vil fyrst alveg þakka fyrir þessa umræðu því að hún mjög þörf. Hins vegar langaði mig að velta því upp í þessari umræðu og stakk mig örlítið að borgarfulltrúi Skúli Helgason talar að stytta vistunartíma barna, opnunartíma á sama tíma og hann talar að tryggja börnum sem í veikustu stöðunni í tækifæri. Mér finnst vera ákveðin svona öfugmæli í því að það þeir sem standa mest höllum fæti sem þurfa að treysta sem mest á sveigjanleika og mögulega lengri opnunartíma. Þannig að mér langaði bara svona út frá líka bara persónulegum nótum af því að ég þurfti að treysta á þessa þjónustu þegar ég var með yngri börn.
endaði samt sem áður með að nýta með þjónustu sjálfstætt ríkisleikskóla. En ég hefði ekki getað komið mér í gegnum háskóla, hefði ég ekki haft sveigjanleika því að ég var ein með 2 börn, ekki með fjölskyldu, ekki stuðningsnet. Þannig að ég hefði átt erfitt með það að koma mér í gegnum nám, hefði ekki verið sveigjanleiki í vistunartíma leikskólabarna. Þannig að mér finnst þetta vera svolítið þversögn í að tala styttingu vistunartíma á sama tíma og tryggja börnum og foreldrum sem eru með minna stuðningsnet góð þjónustu. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Veitir þá andsvar við svari Skúli Þór Helgason, gjörðu svo vel. Já, forseti ágæta borgarstjórn, þakka fyrir gott innlegg og gott andsvar. Þetta eru nákvæmlega sjónarmiðin sem við vorum að vinna með og þau vegast svolítið á í þessari vinnu þar sem við vorum að leggja fram tillögur að stytta opnunartímann og þá komið einmitt þessi sjónarmið það að þetta gæti komið hópum illa sem að væri í viðkvæmri stöðu. Og það nákvæmlega út af því sem að niðurstaða þess máls var svo að já, stytta opnunartímann, hinn almenna opnunartíma hálftíma, en vera með mótvægisaðgerðir þannig að það væri alltaf í hverju hverfi 1 til 2 leikskólar sem að væru opnir lengur. Og það var niðurstaðan og við það kerfi höfum við búið. Síðan einmitt til þess að sá möguleiki sé alltaf fyrir hendi fyrir þá sem eiga raunverulega ekki í önnur hús að venda en að nýta þjónustu leikskólana þeir eigi þennan möguleika. Þannig að það þannig í okkar kerfi og við höfum hort til þess að með því erum við einmitt að skapa þennan sveigjanleika sem að fyrirspyrjandi benti á. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Veitir þá andsvar öðru sinni Sandra Hlíf og Kari, gjörðu svo vel. Forseti, borgarfulltrúar, takk fyrir þetta svar. Þá langar mér líka að velta þig upp með þetta að vera að tala það þar séu þá bara 1 eða 2 leikskólar í hverfinu, þannig við ætlum að setja öll börnin sem búa við, þú veist, lítur að skilja hvert að fara með. Þannig að allir sem þurfa að nýta sér aukin vistunartíma, að þeir eru allir á sama leikskólanum. Af því að það eru bara 1 eða 2 í hverju hverfi. Og svo líka ætla ég að benda það líka bara út frá eins og borgarfulltrúi Magnea Jónasdóttir kom inn og í sinni ræðu, nú datt ég út, en já, þetta bara punktur í það að þá erum við að setja alla á sem búa við svipar, já, þú fórst að tala barnaverndina, að það væri líka, að því að það líka eins og þið vitu öll, stór hluti þeirra foreldra og barna sem eru í barnaverndarkerfinu þurfa til dæmis mikið á þessari þjónustu að halda og þurfa rúman og sveigjanlegan vistunartíma. Borgarfulltrúinn hefur þá lokið við að veita andsvar öðru sinni, svara þá andsvar öðru sinni Skúli Þór Helgason, gjörðu svo vel. Já, ég var að lýsa fyrirkomulaginu eins og það sem sagt að við erum með almennan opnunartíma núna til 4:30, var áður til 5, en vildum einmitt mæta þessum þörfum foreldra sem þurfa lengri opnunartíma með því að hafa 1 til 2 leikskóla opna. Við sögðum 1 til 2 af því að þegar að tillagan var samþykkt þá lá ekki nákvæmlega fyrir hver þörfin væri í hópi foreldra. Það var síðan kannað með markvissum hætti. Og ég verð að játa það að það kom okkur reyndar dálítið á óvart að þörfin reyndist vera miklu minni en við reiknuðum með. Við höfðum unnið út frá stöðunni eins og hún var fyrir breytinguna, fyrir styttinguna. Þá voru það bil 900 börn sem voru að nýta þennan síðasta hálftíma frá 4:30 til 5. Þegar við fórum að kanna stöðuna það bil 2 árum síðar, vissulega eftir COVID þegar það var búið að vera einmitt þvinguð stytting ef svo má segja því að það þurfti að fara í margföld þrif og aðrar ráðstafanir út af sóttvörnum sem að leikskólarnir töldu að væri nauðsynlegt að gera í samhengi við styttri opnunartíma. Og þá voru þetta ekki nema í kringum 10 börn eða foreldrar 10 barna sem óskuðu eftir því að nýta þennan kost. Þannig að þarna virðist í raun og veru reynslan af faraldrinum hafa gert það að verkum að margir fundu önnur úrræði eða töldu sig ekki þurfa þennan hálftíma. Auðvitað þetta ekkert meitlað í stein. Þetta gæti alveg hafa breyst og gæti breyst á næsta ári, þannig að við erum áfram með þennan sveigjanleika en svona þetta þurfum við að mónítora frá hverjum tíma til annars.
Forseti þakkar fyrir. Borgarfulltrúi hefur þá veitt andsvar öðru sinni. Næst tekur til máls borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Mér langar að þakka fyrir þessa góðu umræðu hér. Ég held að við séum að fara inn í mjög mikilvægt verkefni og það sem borgarfulltrúa Sandra og Kares nefnir hér, ég tek undir það. Markmiðið með þessu að gera þessa kerfisbreytingu á leikskólastarfi, kerfisbreytingu á því hvernig við horfum á líf barna á þessum aldri. Og ég held að það sé akkúrat tímapunkturinn núna í upphafi kjörtímabils að leiða saman alla þessa ólíku hópa og ólíku hagsmuni, ólíka þekkingu og hugsa málin dálítið upp á nýtt. Og vera bara dálítið óhrædd og opin við að skoða ýmsar leiðir til þess að mæta þörfum, af því að þarfirnar eru mjög ólíkar. Það getur vel verið og ég þekki það sjálfur, fyrst þú tekur persónulegu dæmin, að það getur verið mjög erfitt að sækja klukkan 4 eða hálf 4. Og það eru bara fjölmargar fjölskyldur sem í því og eitt það að eftirspurnin hafi verið lítil. Það geta verið ýmsar breytur, fólk reddaði sér þá kannski með einhverjum öðrum hætti. Og hvernig viljum við haga þessu starfi? Ég held við ættum að vera hugrökk og horfa á þetta alveg upp á nýtt í góðu samstarfi við fagstéttirnar. Hér á vettvangi borgarinnar hefur verið unnið mjög með metnaðarfullum hætti að því að bæta starfsaðstæður starfsfólks í leikskólunum. Það þarf að viðhalda því góða sambandi en á sama tíma að leita allra leiða sem við höfum til þess að mæta þessum ólíku þörfum. Og ég bara hlakka til þess að sjá afurðina. Það vonandi eins og borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir nefndi að úr þessu yrði einhvers konar hlaðborð tillagna sem væru raunverulega tillögur, kostnaðargreindar og eitthvað sem við getum tekið afstöðu til. Þannig að ég óska hópnum góðs gengis. Borgarstjóri hefur lokið máli sínu og óska þó að veita stutt andsvar. Marta Guðjónsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég fagna þessari viðhorfsbreytingu hér í borgarstjórn gagnvart þessu málaflokki að nú eigi að fara að horfa út fyrir boxið og leita ólíkra leiða til að leysa leikskólavandann og þarfir barnafjölskyldna í borginni. Við höfum stöðugt klifað á því hér í minnihlutanum, við í Sjálfstæðisflokknum, bæði á síðasta kjörtímabili og fyrir kjörtímabilum, að það þurfa að gera það þurfa að fara ólíka leiðir. Við verðum að þora að bjóða upp á fleiri valkosti og treysta foreldrum til þess að velja sjálf sitt úrræði með því að rekstrarfé fylgi barni. Varðandi skilmilli skólastiga þá fagna ég því að það verði líka skoðað því það er í samræmi við þær tillögur sem við höfum lagt fram. En fyrst og síðast langar mig til þess að fagna þessar viðhorfsbreytingu og ég vona að þessari vinnu verði hraðað. Þannig að það sé hægt að koma þá þeim tillögum sem þar koma fram til framkvæmda sem fyrst. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur lokið við að veita andsvar og þá tekur næst til máls Einar Sveinbjörn Guðmundsson, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ástandið í leikskólamálum borgarinnar er auðvitað óásættanlegt. Enginn mótmælir því, ekki einu sinni meirihlutinn í borgarstjórn Reykjavíkur. Mikil fjölgun hefur verið á umsóknum og má rekja vandann helst til húsnæðisleysis og manneklu. Vandinn hefur aldrei verið eins átakanlegur eins og nú. Störf í leikskóla eru ekki eftirsótt, launin eru léleg og álagið mikið. Flokkur fólksins hefur lagt fram tillögur vegna leikskólavandans að veita þeim foreldrum sem í mestri neyð aðstoð í formi sérstaks styrks á meðan verið að ljúka framkvæmdum við leikskóla. Hin útfærsla flokks fólksins að bjóða foreldrum sem hentar mánaðarlegan styrk, svokallaðar heimgreiðslur, sem jafngildir niðurgreiðslum Reykjavíkurborgar fyrir leikskólapláss fyrstu 2 árin á meðan Reykjavíkurborg getur ekki veitt yngstu börnunum leikskólapláss. Einhverjir foreldrar
hafa tækifæri til að vera heima hjá barninu sínu fyrstu misserinn og geta vel hugsað sér að þiggja mánaðarlegar greiðslu frekar en að þiggja leikskólapláss. Heimagreiðslu úrræði mun létta á biðlistum, það þarf að forgangsraða betur. Á meðan leikskólakennurum er ætlað að vinna í myglu og raka og foreldrum lofað plássi fyrir börn sín á leikskólum sem ekki eru til, þá er verið að dekra við önnur svið og málaflokka sem ekki eru eins brýn. Ef hort er aðeins til leikskólabarna þá bíða mörg hundruð börn eftir aðstoð fagfólks skóla. 401 leikskólabarn í Reykjavík bíður eftir þjónustu hjá sálfræðingi og 330 börn eftir þjónustu talmeinafræðings. Flokkur fólksins vill virkja mannréttindaráð og vill að það taki upp og beiti sig fyrir mannréttindum lítilla barna. Málefni leikskólans hafa verið í sviðsljósinu. Meirihlutinn sá síðasti og þessi hefur brugðist foreldrum og börnum í stórum stíl. Leikskólaplássum var úthlutað sem eru ekki til og nú er verið að reyna að redda málum með ýmsum breytingum eða einhvers konar, það er einhver hugmyndavinna í gangi gagnvart því eins og kom fram hérna áðan. Í vor blasti vandinn við, en hvernig var sumarið notað? Foreldrar hafa stigið fram sem aldrei fyrr. Þetta er einsdæmi í sögu borgarinnar. Ákvæði barnasáttmálans eru margbrotin í þessum málum. Það skýtur nokkuð skökku við að Reykjavík vill verða fyrsta barnvæna höfuðborgin á heimsvísu þegar borgin er ekki einu sinni að innleiða barnasáttmálan eins og flokkur fólksins hefur lagt til. Mér skilst að Kópavogur hafi nú þegar innleitt þennan barnasáttmála. En af þessum málum er lítið að frétta. Ég get bara sjálfur sagt sem foreldri 2 lítilda barna og þurfti að standa í vesinni með að fá leikskólapláss fyrir eldri strákinn minn og þurfti að skipta leikskóla núna í 3 gang vegna þess að með því að við vinna hérna niður í miðbæ og þurfa að keyra búandi bara nánast mjög nálægt miðbænum og þurfa að keyra barnið upp í Ártúnsholt í leikskóla í mestu umferð á Íslandi á vinnutíma, semst á morgni og síðan seinni part, að það er rosalega töff og það að sækja börn líka klukkan 4 að degi, það er líka mjög erfitt. Þá spilar margt inn, ég fór margir að vinna lengur til 4, fólk er að lenda í trafík, það eru þrengingar hérna á götum og fleira sem eru að tefja fyrir og þetta þverbrýtur allar hugsjónir og hugmyndur grænu skrefin og hvað eina sem að þeim brunni ber. En þannig að ég vona svo sannarlega að núverandi meirihluti fari kannski að hlusta á tillögur minnihluta, borgarfulltrúa og því að það er bara þannig að það gagnast öllum, það þýðir ekki, íslensk stjórnmál hafa oft verið þannig að þetta er svona skotgrafahernaður þar sem að menn standa eins og býta eins og hundar á roði því sem þeir trúa á þess að geta tekið tillit og hlustað á aðra. Ég ætla að vona svo sannlega að það breytist. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og ef að forseta skjáttlast ekki, var þetta jómfrú að ræða borgarfulltrúans Einars Sveinbjarnarsonar, er það ekki rétt? En þetta var jómfrú að ræða til hamingju. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið máli sínu. Næstur á mælendaskrá er Heiða Björg Hilmarsdóttir. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar. Borgin veitir öllum börnum og fjölskyldum fjölbreytta þjónustu og við reynum auðvitað alltaf að stuðla að velferð allra barna og vellíðan og fjölskyldna. Og í rauninni er það svo að allt sem við gerum hefur áhrif á líf barna, ekki síst yngstu barnana og fjölskyldna. Og mér langar að nefna þar til dæmis 15 mínútna borgina eða 20 mínútna hverfið sem við erum alltaf að tala um. Kemur sér ekki síst vel fyrir lítil börn sem að þurfa þá að fara skemmri veg og það er minni mengun því að eins og við vitum þá er börn sérstaklega, geta orðið sérstaklega fyrir áhrifum af svifryksmengun sem að við þurfum að vinna því að minnka og erum að gera. Nú öll söfn borgarinnar, ekki bara Húsdýragarðurinn heldur öll hin, standa börnunum opin, sund og fleira sem við erum að gera.
Þannig að við erum auðvitað að gera ótrúlega margt sem að kemur að þeim ramma sem að börn á öllum aldri, en ekki síst þessi yngstu, svona kynnast á sínum fyrstu ævi árum. Og síðustu ár hefur einmitt verið að aukast mjög mikil þekking okkar á hversu mikilvæg þessi fyrstu ár ævinar eru. Og það var kom út skýrsla núna nýlega og var fín ráðstefna í sumar afrakstur vinnu sem var sett á fót einmitt þegar Ísland fór með formennsku í Norrænu ráðherranefndinni sem að kallast fyrstu 1000 dagar barnsins á Norðurlöndum og ég hvet ykkur til þess að kynna ykkur ef þið hafi ekki gert. Þetta var samstarfsverkefni Norðurlandana og þar var bæði tekin svolítið staðan á hvernig þetta í mismunandi löndum, þannig að maður getur borið saman og síðan komu þar margar góðar tillögur og svona áherslur á hvernig megi efla geðheilsu og vellíðan, bæði foreldra og verðandi foreldra og barna, hvernig megi bregðast við áhættuþáttum og hlúa að velferð yngstu barna á leikskólum og í dagvistun. Þetta var mjög fróðleg ráðstefna og fróðleg greining og það er ljóst að þarna getum við nýtt okkur heilmikið og margt úr þessari skýrslu í þá vinnu sem að borgarfulltrúi Magnea Glá Jóhannesdóttir kom inn á áðan að er framundan. En við þurfum líka að jafna stöðu barna og við erum alltaf að styrkja stöðu barna sem að þarf að styrkja sérstaklega og við erum með umfangsmikla stuðningsþjónustu í borginni. Stuðningsþjónustu sem að kannski flest börn þurfa ekkert endilega að vita af en mörg þeirra þurfa það einhvern tímann á ævinni og þá er mikilvægt að hún setji staðar. Og hún er mjög mikilvæg ekki síst fyrir yngstu börnin og þar er mjög mikilvægt að við séum að bregðast snemma við. Það er þessi snemmtæka þjónusta sem að við höfum verið að leggja alla áherslu á undanfarin ár. Og það er það sama þegar þú ert komin í skólakort sem þú ert í leikskóla eða grunnskóla að þar er mikilvægt að veita þessa heiltæku og samhæfðu þjónustu þannig að þjónustan í skólanum og þjónustan sem þú færð hugsanlega frá barnavernd eða frá einhverju öðru sviði hjá borginni að hún sé bara eins og ein þjónusta við þig og þína fjölskyldu. Þannig að þú þurfir ekki endilega að kynna þér hvar starfar þessi einstaklingur sem er að koma að veita með þjónustu. Og út af þetta auðvitað ganga svolítið þessi nýju lög sem að við erum að innleiða núna sem eru kallið farsældarlögin en við erum líka að fara í gegnum ýmsar breytingar á barnavernd sem að vonandi geta líka stuðlað að því að við birtumst meira sem þessi einis aðili sem er búin að samhafa sína þjónustu þannig að þjónustu þegarnir finni ekkert fyrir því að fólk er að vinna á mismunandi skrifstofum eða mismunandi stöðum í borginni. En það skiptir þegar maður þarf á þjónustu borgarna halda það maður bara nákvæmlega sama. Síðan 2019 þá höfum við verið að gera nokkuð mikla breytingar á skipulagi barnaverndar og við höfum verið að sjá aukningu í tilkynningum. Líka á þessum aldri, ég er reyndar með 0 til 5 ára, 20% tilkynningar sem að koma til barnaverndar á síðasta ári voru vegna barna 0 til 5 ára eða rúmlega 600 tilkynningar og við höfum verið að breyta í starfseminni þarna eða barnaverndin hefur verið að gera það og þar er sérstakt teymi sem er könnunar- og meðferðteymi sem fyrir börn yngri en 12 ára sem er ákveðin sérhæfing og eins er við með annað teymi sem sinnir börnum af erlendum uppruna og þar höfum við auðvitað séð mikla fjölgun í takt við það að fólki af erlendum uppruna hefur fjölgað mjög mikið. Við erum með úrræði fyrir börn sem er yngri en 12 ára og í því úrræði var 130% nýting á síðasta ári. Þannig að það er augljóst að við þurfum að fjárfesta þarna í úrræðum fyrir börn og foreldra þeirra áfram. Við settum líka á fót búsetuúrræði fyrir einstæða unga foreldra sem þurfa aukinn stuðning í foreldrahlutverkinu. Það er alltaf unnið að því að börn og foreldrar eigi tíma saman og séu saman og þarna eru mikla breytingar og lagabreytingar framundan sem við erum að fagna og munum vanda okkur við að innleiða og ég held að veri gaman að einmitt tengja þó þessa vinnu þeirri vinnu. Það hafa verið einhverjar efasemdir að allar tilkynningar varðandi þennan hóp 0 til 5 ára sé að koma til okkar
Þetta 30% barna í Reykjavík en 20% tilkynninga. Það koma færri tilkynningar frá leikskólum heldur en grunnskólum og þá hefur oft verið rætt að það sé mögulega vegna tengsla fólks en mögulega kannski geta leikskólarnir líka komið fram sem þessi fræðsluaðili og leyst ýmis mál sem annars færu eitthvað annað. Ég ætla ekki að fabla það en það allavega ýmislegt sem við getum gert til þess að breyta Reykjavík í barnvænna samfélag. Við erum mjög barnvænt samfélag, Reykjavík. Það mjög gott almennt að alast upp í Reykjavík og börnunum hérna lífi vel, en við getum gert margt betur og ég held að það sé mjög mikilvægt að við horfum á það að ala upp börn okkar helsta sameiginlega verkefni og þetta það stærsta sem við fjárfestum í hér í borgarstjórn og í rauninni ættum við alltaf að hafa hug þessara hópa í huga þegar við erum að ákveða eitthvað. Efla foreldrafærni, bregðast hratt við hættumerkjum. Það þarf að skilgreina betur ábyrgð ríkis, sveitarfélaga, atvinnulífsins, gagnvart þessari forgangsröðun. Ég held að það sé augljóst að það væri gott miðað við þessa skýrslu og miðað við þessar nýjustu rannsóknir að lengja fæðingarorlofið. Það gott að börn fái ró og næði og fái tíma með foreldrum sínum og það gott að við reynum að gera þá öllum foreldrum það kleift óháð stöðu, eitthvað sem að heimgreiðslur myndu ekki gera. Við þurfum að styðja við samveru barna á fyrstu árum og efla þessa vellíðan og við höfum verið að skoða möguleika að koma á fót fjölskylduhúsum. Við höfum reyndar verið að gera tilraunir með það sem eru svona opin lágþröskulda úrræði, þar sem fólk getur mætt og fengið þverfaglega þjónustu. Þar væri gaman að nýta meira samfélagshúsin sem við eigum og höfum verið að prófa á nokkur stöðum og gengið vel og þarna væri gaman að taka stærri skref og þetta einmitt sérstaklega fyrir þennan hóp. Þannig að ég bara hvet okkur til þess að fjárfesta í framtíð barnanna okkar. Þetta auðvitað framtíðar íbúar Reykjavíkur og kannski sá hópur sem að heyrist minna í en við fengum þó mjög áhugaverða sendingu frá leikskóla þegar við vorum að mynda meirihlutann 2018. Það sem voru mjög skýrar kröfur og ég held að ef við hlustuðum, svona rétt eins og barnasáttmáli sem við erum sannarlega að innleiða í Reykjavík, þó við séum ekki að fá einhverja vottun frá einhverjum utanaðkomandi aðila þarum, ekki allavega ennþá. Þá eigum við alltaf að hafa börnin með, hlusta á hvað þau hafa að segja og ég held kannski að þau hafi miklu meira þetta að segja heldur en okkur grunar og ég vona að þessi hópur sem að fer af stað núna, að hann komi til með að líka kalla eftir röddum barna. Þökkum borgarfulltrúanum fyrir sem hefur nú lokið ræðu sinni og einn hefur óskað eftir að veita andsvar. Það Einar Sveinbjörnsson, gjörðu svo vel. Einar Sveinbjörn Guðmundsson, það reyndar. Einar Sveinbjörn. Þú varst nálægt því. Takk fyrir. Forseti, við langaði til þess að ágætu borgarvaldrar, þetta fín ræða hjá Heiðu og gott mál og allt það. Þetta eru mikilvæg mótunarár, það enginn sem efast það og en það þarf bara að gera meira. Við getum ekki sendt krakkana bara í sund þegar þau komast ekki í leikskólana og eða á listasýningar eða eitthvað. Við þurfum að fá leikskólapláss og það þarf að standa við þau loforð sem að hafa verið gefin fyrir kosningar undan farin kjörtímabil. Ég veit ekki hvað svo langt aftur í tíma það kannski skiptir ekki máli, en það þarf virkilega að taka til hendinni hér í borginni varðandi málefni barna frá 0 til 6 ára. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Svara þá andsvari Heiða Björg Heimisdóttir, gjörðu svo vel. Já, þakka fyrir það. Gerir mig fullkomlega gleymfri að maður sendir ekki yngri 5 ára barn eitt í sund, en það fengið ekki að fara ofan í. En við erum sannarlega að standa við stóru orðin hvað varðar leikskólavist. Hér eru frábæri leikskólar í Reykjavík og þeim hefur fjölgað 6 á þessu ári og kemur til með að fjölga áfram. Það auðvitað gríðarlega mikilvægt að ná þar niður í aldur, þannig að fólk hafi þetta val, en ég held líka að það sé mikilvægt að horfa á heildina. Margir vilja og kjósa að vera lengur með börnunum sínum og mér finnst það sameiginlegt verkefni ríkis og sveitarfélaga að sjá til þess að svo geti verið, til dæmis með lengingu fæðingarorlofs. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og tekur þá til máls Birkir Ingi Bjartarson. Ingi Bjartsson, gjörðu svo vel.
Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Eins og fleirum þá standa þessi málefni sem hér eru til umræðu mér mjög nærri, enda á ég með 2 börn á þessum aldri, 2 og 6 ára. Þau Áróra og Hrólf sem voru að byrja í Álftamýraskóla og leikskólanum Álftaborg núna í lok ágúst. Í þeim umræðum sem hér á undan hafa farið hefur komið fram að margt gott hefur verið gert á síðustu árum í þessum málaflokki. Eins hafa hér verið ræddar nýjar og góðar hugmyndir það hvernig við sköpum góðan og heildstæðan ramma utan það umhverfi sem við sköpum börnunum okkar á þeim aldri sem þau þurfa hvað mest stuðningi og öryggi að halda. Hér til umræðu hvað hlutverki Reykjavík eigi gegna í að skapa þá umgjörð. Það eðlilegt að við skoðum með opnum hug þessi mál, enda hefur það sýnt sig vera þrautin þyngri að brúa fyllilega bilið milli fæðingarorlofs foreldra og þess tímapunkts þegar börn þeirra komast inn í skipulega dagvistun. Ólíkar ástæður liggja þar að baki, en óhjákvæmilegt að umrætt gat í kerfinu verði áfram til staðar í einhver tíma. Þess vegna þurfum við að opna hugann, hugsa lengra fram í tíman og þess vegna eru við einmitt að ræða þessi mál hér. Í þessu samhengi vil ég helst halda á lofti mikilvægi þess að við sem hér sitjum skilgreinum skýran ramma það hvert hlutverk Reykjavíkur sé á þessum vettvangi. Í mínum huga það einfalt. Við eigum að tryggja að Reykjavíkurborg geti veitt þjónustu sem vel skilgreind og íbúar borgarinnar geti reitt sig á. Ég segi ekki að skyldum borgarinnar ljúki þar, en í mínum huga það til að mynda ekki hlutverk borgarinnar að tryggja foreldrum laun. Til þessu við annað kerfi. Það fæðingarorlofssjóður. Fæðingarorlof á Íslandi of stutt. Það kann að vera lengra en víða annar staðar, en miðað við þann samfélagslega strúktúr sem við höfum byggt upp og stefnum í átt að fæðingarorlofið of stutt. Við viljum stuðla að auknu jafnrétti en auðvitað fyrst og fremst tryggja börnunum okkar öryggi. Fæðingarorlofið of stutt því gatið yfir öryggri dagvistun of stórt. Að orlofi loknu taka því við reddingar þar til dagvistun tryggð og ræður oft heppni eða í raun afmælisdagur barnsins hversu mikil handahlaup foreldrar þurfa að fara í. En fjölskyldur eru ólíkar og eitt hentar kannski ekki öllum. Það augljóst að það skýrt ákall í samfélaginu að ungbarnaforeldrar séu ekki skildir eftir í tómarúmi milli tveggja kerfa að fæðingarorlofi loknu. Það hins vegar ekki endilega skýrt í mínum huga að þetta ákall lúti einungis að því að fólk vilji koma börnum sínum á leikskóla sem fyrst. Mjög margir foreldrar myndu eflaust gjarnan kjósa að þurfa ekki að setja barnið sitt í dagvistun við 12 mánaða aldur ef þau hefðu þess kost. Núverandi aðstæður bera vott skort á tíma. Foreldrar fá ekki þann tíma sem þau vilja með börnunum sínum og ekki það svigrúm til að velja það dagvistun sem hentar. Vegna þessara tímaþrengsla stekkur fólk á það fyrsta sem býðst. Jafnvel þó að sá leikskóli sé öðrum hluta borgarinnar eða aðstæður óhentugar fyrir það barn sem umræðir hverju sinni. Lengd eða útfærsla fæðingarorlofskerfisins ekki til umræðu hér en að mínu mati snýst þetta ákveðið prinsipp og viðurkenningu á ólíkum hlutverkum ólíkra aðila. Borgin veitir íbúum sínum mikilvæga þjónustu með dagvistun en ríkið á að tryggja ungbarnaforeldrum landsins örugg laun þar til dagvistun stendur til boða. Þessum kerfi mætti ekki að blanda saman með tilheyrandi óskýrleika. Það sem hins vegar þarf að tryggja að tímabilin sem þessi 2 kerfi ná til kissist og í raun skarist við hvort annað einhverja mánuði. Þannig væri hægt að koma til móts við fleiri foreldra, skapa þeim miklu meiri sveigjanleika og tækifæri til að taka sjálf ákvörðun hvað hentar þeirra barni best miðað við aðstæður. Þau sem vilja hafa börnin lengur heima hefðu kost á því, en einnig að þau sem vegna starfsins vegna, fjölskylduaðstæðna eða annara 100 mögulegra annara ástæðna getur reitt sig á örugga dagvistun við hæfi. Ég tel mikilvægt að við höldum áfram að vinna að lægri inntökualdri á leikskólum borgarinnar og við eigum að stefna því að foreldrum standi til boða fjölbreytt dagvistun fyrir börnin sín frá 1 árs aldri, ef þau kjósa svo. Fæðingarorlofskerfið þarf á tíma að lengja í 18 mánuði eða allavega að lágmarki 18 mánuði að sænskri fyrirmynd. Ég ætla ekki að fara dýpra svo stöddu í hvernig ég persónulega til rétt að útfæra uppbyggingu leikskólakerfisins eða hvernig tæknileg útfærsla á fæðingarorlofskerfinu eigi að vera.
Það sem mér finnst hins vegar skipta lykilmáli í frekari umræðum þennan málaflokk að við höldum okkur við okkar skilgreinda hlutverk og mótum aðgerðir og viðbrögð Reykjavíkurborgar út frá því. Leið þar mótali okkar, íslenska ríki í þessu samhengi, að viðurkenna sína ábyrgð á því að bilið milli kerfanna verði minnkað og í raun að fyllt verði alveg upp í holuna. Við þurfum lengra fæðingarorlof. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur nú lokið máli sínu og forseti vill vekja athygli á því að þetta var hans jómfrú að ræða, til hamingju með hana. Einn hefur óskað eftir því að veita andsvar og ég óska gjarnan eftir því að fá að sjá það aðeins fyrr, þannig að við getum sett það inn á vefinn, en einn hefur óskað eftir því að veita andsvar og það er Einar Sveinbjörn Guðmundsson, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég vissi reyndar ekki að það var jómfrúaræðan, en mér langaði bara stutt að benda á að það kom ýmislegt fram eins og með ekki greiðslu til foreldra. Sko, borgin er að niðurgreiða leikskólapláss til foreldra nú þegar, þannig að og meðan borgin getur ekki sinnt sinni, maður getur kannski sagt skyldu að veita ungum börnum leikskólapláss, að þá mætti kannski hugsa það að niðurgreiða til foreldra þann pening sem að borgin hefði niðurgreitt til þeirra hefðu þau fengið leikskólapláss. Sko, og varandi fæðingarorlofið, það náttúrulega er frábært að það yrði, en kannski yrði þetta að vera mismunandi á milli Íslendinga, milli þess sveitafélag sem að hver og einn býr í, vegna þess að bið eftir leikskóla getur verið mismunandi eftir sveitafélagum. Fæðingarorlof foreldra í Reykjavík þyrfti að vera litla miklu 2 og 3 ár upp á svona yfir heildinlega litið meðaltali og með eitthvað minna annars staðar. Takk fyrir. Þakkum að borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og næstur á mælendaskrá er Sanna Magdalena Mörtudóttir, gjörðu svo vel. Forseti og borgarbúar, við vitum að staða barna á húsnæðismarkaði segir mikið til hvernig kjör þau munu alast upp við og þetta kemur fram í ýmsum skýrslum. Í skýrslu UNICEF sem heitir Réttindi barna á Íslandi, barnagreining á efnislegum skorti sem kom út árið 2021 er fjallað stöðu barna hér á landi í samanburði við önnur Evrópuríki. Skýrslan fer yfir fjölþætt tímabil og tekur fram að íslensk börn hafi staðið verst í evrópskum samanburði á sviðum húsnæðis og tómstunda. Þegar við skoðum húsnæðisstöðuna, þá vó þar þyngst raki í húsnæði og þröngbýli. Núna í Reykjavíkurborg eru 139 barnafjölskyldur að bíða eftir félagslegu leiguhúsnæði. Ég get ekki sagt til aldur þeirra barna sem að þar bíða, en við vitum að börn bíða oft til lengdar eftir viðeigandi húsnæði og það setur ekki góðan grunn inn í lífið þar sem þú getur ekki upplifað stöðuleika og öryggi. Svo ég vitni aftur í skýrslu UNICEF, þá kemur fram með leyfi forseta: skortur mældist meiri meðal barna sem bjuggu í leiguhúsnæði. Svo ég ítreki þetta, við vitum að hér erum við ekki með gott kerfi. Kerfi sem við búum við, það skilur alltaf ákveðna hópa eftir, fátækt fólk, láglaunafólk, öryrkja og svo auðvitað börnin þeirra. Þegar fátækar barnafjölskyldur að reyna að finna ódýrt húsnæði, þá gengur ekki að það eina sem sé í boði fyrir þau sé rándýrt húsnæði á almennum leigumarkaði. Hagstofan gaf nýlega út rit félagsvísa sem fjallar lágtekjumörk og skort á efnislegum gæðum á meðal barna og það fá vitni það með leyfi forseta. Þar stendur: yngri börn eru almennt líklegri til að búa heimilum undir lágtekjumörkum, en þröngur fjárhagur fjölskyldna með ung börn leiðir þó ekki endilega til skorts á efnislegum gæðum. Heimilisgerð hefur sterk tengsl við báðar mælingar, en börn einstæðra foreldra eru mun líklegri til að búa heimilum undir lágtekjumörkum og búa við skort á efnislegum gæðum.
Árið 2021 bjuggu 22,6% barna einstæðra foreldra á heimilum undir lágtekjumörkum og 10,3% bjuggu við skort á efnislegum gæðum. Til samanburðar var hlutfall undir lágtekjumörkum 13% meðal barna á heimilum með 2 fullorðnum og hlutfall sem skorti efnisleg gæði var 3,9%. Staða á húsnæðismarkaði, hún veitir mikilvægar upplýsingar um félagslega velferð heimila og það einmitt bara mjög mikill munur á mælingum, þar segja lágtekjumörk og skort á efnislegum gæðum eftir í hvort að börn búa heimilum í eigin húsnæði eða á leiguhúsnæði. Og við erum hér að ræða í dag hvernig að vera barn. Það ekki gott að vera barn efnaminni og fátækra foreldra í Reykjavík í dag og þau börn sem koma af heimilum þar sem foreldrar eiga ekki pening til að greiða fyrir reikninga fá á sig innheimtustofnanir með tilheyrandi streitu. Borgin ekki að standa sig vel gagnvart foreldrum ungra barna sem ekki geta greitt reikninga fyrir þjónustu innan borgarinnar og fjöldinn allur af reikningum til að mynda vegna leikskólagjalda hefur sendur til innheimtufyrirtækis þar sem af þessu ári og líka bara á síðustu árum. Innheimtuferlið þannig að ef leikskólagjöld hafi ekki verið greidd innan 10 daga þá send út innheimtuviðvörun eða ítrekunarbréf og hafi krafa ekki verið greidd 50 dögum eftir gjalddaga þá hún færð í milli innheimtu. Og svo kemur fram í reglum Reykjavíkurborgar leikskóla þegar krafa hefur verið send innheimtufyrirtækja þá sé hægt að semja skuldina þar. En við vitum að innheimtufyrirtækin eru nú ekki beint þekkt fyrir sveigjanleika og skilning og auðvitað borgin ekki að leyfa fyrirtækjum að hagnast á skuldastöðu foreldra. Borgin hefur í gegnum tíðina nefnt að hún sé með alls konar ferla til að styðja við bakið á foreldrum sem eru fátæk, hafa ekki pening og að þetta hjálpa þeim að greiða fyrir þjónustu sem börnin þeirra fá. En þannig þetta einna helst foreldrar sem eru með tekjur fjárhagsaðstoðar. Þegar við vitum að fjöldi annarra foreldra sem býr við fátækt vegna örorku eða eru stritandi snauðir eins og hefur verið notað til að leitast við að þýða það sem kallast á ensku working poor, í fullri vinnu eða jafnvel meira og búa við fátækt vegna lágra launa og þungrar framfærslubyrði. Þarna getum við stigið inn í og eigum að gera það og skapa barnvænni umgjörð og vera með barnamiðaða nálgun í öllu því sem við gerum og þess vegna þurfum við að taka mið af stöðu foreldra og í þessu samhengi hefur verið talað styttingu leikskóla og hún auðvitað erfið fyrir þá foreldra sem get ekki mætt þeirri styttingu. Auðvitað eru börn með langan vinnudag en við verðum að horfast í augu við þá staðreynd að foreldrar eru að vinna til að geta greitt reikninga og að sama skapi þá þurfum við líka að horfast í augu við það að það á ekki að þurfa að vera mótmæli foreldra, leikskólaforeldra til þess að sé hlusta á kröfur þeirra. Já, hef ég helst rætt út frá efnahagslegri stöðu og efnahagslegum forsendum sem að mínu mati og að mati sósíalista í borginni að gleymist oft í ákvörðunartöku og oft litið framhjá. Við verðum að gæta þessar lausnirnar sem borgin kemur með til að mæta stöðu barnafjölskyldna, hún leyfi ekki fjármagnseigendum að græða á stöðinni og eins og við sáum í skýrslu innri endurskoðanda þá höfum við séð háar fjárhæðir teknar út úr einkareknu leikskólastarfi í formi arðgreiðslna og við eigum ekki að gróðavæða leikskólastarfið í borginni. Ég vildi bara leggja áherslu á þetta að þegar við erum að skoða stöðu barna að þá getum við ekki alltaf sagt bara já, það er gott að hvernig að vera barn í borginni, við þurfum alltaf að skoða hvernig eru fátækubörnin að upplifa þetta, hvernig eru börnin sem að búa við þessar og hinnar aðstæður að upplifa þær stefnur sem að við setjum okkur sem borg. Við þökkum borgarfulltrúanum fyrir sem hefur lokið máli sínu og lokar þá þessari umræðu hér í dag í þessu máli, borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Forseti og ágæta borgarstjórn, það hárrétt hjá borgarfulltrúa Sönnu Magdalenu Mörtudóttur að húsnæðisöryggi einn mikilvægasti þátturinn í velferð barna.
Og það eru of mörg börn sem búa við fátækt og það er mikilvægt að bregðast við því. Aðalatriði í því samhengi er að byggja húsnæði fyrir alla með mikilli áherslu á óhagnaðardrifin húsnæðisfélög og stytta biðlistana eftir félagslegu húsnæði. Og þetta verkefni er þegar farið af stað eins og við höfum rætt hér á vettvangi borgarinnar, samningaviðræður við Húsnæðis- og mannvirkjastofnun, uppfærða húsnæðisáætlun sem tryggir að það sé nægt framboð af lóðum til að greiða fyrir uppbyggingu. En ég ætla ekki að lengja þessu umræðu, mér langar að þakka þeim borgarfulltrúum sem tóku til máls fyrir góð og málefnaleg sjónarmið þessi málefni barna og barnafjölskyldna. Borgarstjóri hefur lokið máli sínu. Þá höfum við lokið umræðu fyrsta lið málefni barna 0 til 6 ára og göngum að næsta lið, númer 2, umræða stöðu skóla og íþróttamála í Laugardal að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og frummælandi málsins er Helgi Áss Grétarsson. Gjörðu svo vel. Hvað íti á hérna? Já. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Við erum að ræða hérna stöðu skóla og íþróttamála í Laugardal og ein helsta ástæða þess er langvarandi óþreyja á meðal skólastjórnenda og foreldra og annarra sem koma að aðstöðumálum í Laugardalnum fyrir börn á grunnskólaaldri og þá bæði með tilliti til aðstöðu í skóla og íþróttamála. Í stuttu máli, innviðir eru sprungnir og ég get rétt ímyndað mér að margir foreldrar upplifa það í Laugardalnum að þetta sé eilítið eins og að bíða eftir Godot, hvað borgin ætlar að gera, eins og var sagt í vísisgrein hérna fyrir nokkrum dögum. Markmiðið með umfjöllun minni hér er að veita aðeins yfirsýn yfir málið svo að við getum rætt þetta á grundvelli þeirra staðreynda og kannski sögulegara líka sem að liggja fyrir. Hérna sjáum við aðeins hverfið. Þetta er náttúrulega vagga í raun og veru íþróttaaðstæðna hérna í Reykjavík og víða í útjaðri hverfisins hafa verið að reisa nýbyggingar, hafa verið að þétta byggð og fyrst og fremst þegar við erum að tala Laugardalinn þá erum við að tala 3 skóla. Það er Laugarnesskóli, Laugalækjarskóli og Langholtsskóli. Bara örstutt þessa 3 skóla aðeins söguna. Eitt sem að varða Laugarnesskóla er að hann er friðaður að hluta sem að sumu leyti afmarkar hvaða möguleikar eru í stöðunni varðandi að stækka skólann. En þar eru nemendur í 1. til 7. bekk og í Laugalækjarskóla sem er í sjálfu sér steinsnar frá, þar eru nemendur í 7. til 10. bekk. Svo er Langholtsskóli og starfsemin þar hófst í upphafi 7. áratugarins og þetta er heildstæður skóli. Það sem er mjög mikilvægt að hafa í huga við þetta álitamál er að almennt er talið að það hafi gengið vel að reka skólastarf í Laugardalnum og þar hafi verið til dæmis lítil starfsmannavelta og farsælt skólastarf. Þannig að mannauðurinn sem er þar, hann er verðmætur, myndi ég halda. Einnig er talið að það sé svona samheldni í hverfinu almennt séð og þegar við erum að fjalla þessi málefni þá er talið að Vogaskóli sé svona aðeins í útjaðri hverfisins og er þá ekki verið að ræða í því samhengi sem hér er gert á umtalsefni. Og þá er það álitamálið, hvað er á seyði? Hérna sjáum við töflu sem hafa birt í skýrslu sem hafa gerð opinber í nóvember 2021 og reist á starfshóp þar sem voru embættismenn á vegum Reykjavíkurborgar og skólastjórnendur og í stuttu máli að þá sjáum við á þessari mynd bara eins og staðan var 2020 að
með við þol húsnæðis í Langholtsskóla og Laugarnesskóla var veruleg frávik sem gerði það að verkum að það var erfitt vik að sinna skólastarfinu. Það hefur þá verið leyst með færanlegum kennslustofum. Sem sagt, bara til að taka þetta saman, það eru einfaldlega of margir nemendur í skólunum með við stærð þeirra og það er mjög merkilegt þar sem að vagga reykvísk íþróttastarfsemi Laugardalurinn, Laugardalshöllin, Gervigrasvöllurinn og Laugardalsvöllurinn og svo framvegis, að þar eru aðstæða fyrir skólaíþróttir í þessum skólum ófullnægjandi, of lítil skólahúsnæði til þess að stunda íþróttir. Einnig er talið að séu ýmis óleyst viðfangsefni sem að varða frístundaheimilið, varðandi að þau séu of langt frá skólum eða varðandi starf rýmanna sem í boði er. Einnig hefur þetta ástand leitt til þess að skólahljómsveit Austurbæjar sem var lengi í Laugarnesskóla hefur þurft að færa sig set og það er líka þá þrengt að henni. Þetta þýðir með öðrum orðum, í stað þess að leysa málið á þeim tíma þegar þetta lá allt saman fyrir, líka í ljósi þéttingar byggðar í hverfinu, þá hefur Reykjavíkurborg staðið í tímabundnum reddingum, það er að segja að koma á skólastofum og reynda að leysa málin með einum eða öðrum hætti, nota Laugardalshöllina og svo framvegis. Það sem er líka mjög mikilvægt við að meta þetta mál er að ef það á að koma einhver varanleg úrræði, þá er mjög ólíklegt að þeim verið hrint í framkvæmd á þessu kjörtímabili með þær upplýsingar sem við fulltrúar í skóla- og frístundaráði fengum í gær. Og þá er allt í lagi að velta því fyrir sér svona hinni pólitískra ábyrgð á þessu ástandi og hvers vegna fólk er svolítið reitt í hverfinu. Það er ljóst að þetta samtal ástandið hófst fyrir þó nokkuð síðan, eða 2013, og ég veit ekki hvað margir starfshópar hafa verið skipaðar á vegum borgarinnar síðan 2016. Ég hef lesið allavega ófáar skýrslur, meðal annars forsögn frá apríl 2021 varðandi Laugarnesskóla. Það var líka gerð forsögn frá 2017 og hvað er það? Hvað er forsögn? Það er það eitthvað svona áætlanir sem það sem kallast núna skipulags- og umhverfissvið hefur gert varðandi að leysa málin. Það er þá mögulega hvernig ætti að stækka við skólan eins og Laugarnesskóla. Önnur forsögn frá júní 2020 varðandi Langholtsskóla og Þróttheima. Og svo er þessi áðurnefnda skýrsla frá nóvember 2021 og svo hefur verið mikið talað við hinn og þessa aðilana í hverfinu. Þannig að það vantar ekki fjölda skýrslna í þessu máli. Og í síðasta kjörtímabili þá var mjög metnaðarfull áform í Laugardal að það var að greina þörfina fyrir aðstöðu fyrir börn og unglinga í Laugardal. Þetta voru nú kannski einu metnaðurinn sem stóð til að leysa málinu í Laugardal og síðasta kjörtímabili á vegum þáverandi meirihluta. Þannig í stuttu máli, það er mikið talað en lítið aðgerðir. Og það er bara plástrar sem eru í formi færanlegra skólastofa. Þetta leiðir allt saman til mikils álags á starfsfólk, nemendur og foreldra í hverfinu. Í tengslum við þetta, fyrir þá sem að fara með skipulagsvaldi hérna í Reykjavíkurborg og hafa gert mjög lengi, þá er það þessi mantra sem að lítur á þéttingu byggða sem margir styðja og óháð flokkum í sjálfu sér. En þá er það undirstöðu atriði að ef það á að þétta byggð, að það sé hugað að innviðum fyrirfram. Það hefur ekki verið gert í þessu tilviki, allavega minnst ekki í Laugardalnum. Bara til þess að líka varpa á ljósastöðuna, að það eru margir þéttingarreitir í pípunum og hér eru bara nokkrir nefndir sem geta leitt til þess að nemendafjöldi í hverfinu aukist enn frekar. Þannig að áhyggjur stjórnenda skóla í hverfinu sem og foreldra eru fullkomlega skiljanlegar og líka hvernig þessi þróun öll varðandi samskipti við kerfið hafa leitt til þess að fólk er svona vonsvikið og ekki mjög bjartsýnt framtíðina. Núna hafa legið fyrir vinna sem að gera það verkum að það séu komnar 3 sviðsmyndir til þess að leysa málin til lengri tíma
Og fyrsta sviðsmyndin sem að margir foreldrar sem hafa skrifað málið á opinberum vettvangi og stutt, það að það verði byggt við alla 3 skólana. Og önnur sviðsmynd að byggja við Laugalækjarskóla og Langholtsskóla og það myndi þá gera að verkum að 5. og 6. bekkur yrði fluttur þá í Laugalækjarskóla. Og svo þriðja sviðsmyndin sem að það verði byggður nýr skóli og það verði þá bara unglingastigi sem verði þar og þá núverandi skólar verða þá skóla frá 1. til 7. bekk. Þetta eru þá þessar sviðsmyndir. Við fengum kynningu í gær hérna á fundinum í skóla- og frístundaráði og ég vil bara taka fram eins og ég skil málið að þá í raun og veru það sem kallað 100% óvissa kostnaðinn. Það er talið að þetta muni kosta allt saman svipað svona 13 milljarða pluss mínus eftir ólíkum sviðsmyndum en þessar tölur eru mjög ótraustar. Áhættumatið líka hafa mikill óvissu og það sem skiptir líka máli að það voru engar upplýsingar veittar hvað það muni taka langan tíma að hrinda hverri sviðsmynd í framkvæmd og ég með þær upplýsingar sem voru veittar í gær má ætla að það muni ekki duga kjörtímabilið að hrinda þeim í framkvæmd. Þannig að við þurfum að taka ákvörðun eins og þessi tilvitnun hérna í grein Sólveigar Kaldal, foreldris í Laugarneshverfi, gefið til kynna og því fínt tækifæri að ræða þessi mál hér í dag. Borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson hefur lokið mál sitt og borgarfulltrúi Alexandra Briem hefur óskað eftir að veita andsvar. Takk, forseti. Ég velti bara fyrir mér hvers vegna borgarfulltrúin telji ósennilegt að farið verði í langtíma í aðgerðir til þess að leysa vandamálið til lengri tíma á þessu kjörtímabili þar sem liggur fyrir að þessar áætlanir sem borgarfulltrúin fór sjálfur yfir sem eru ansi langt komnar og leggur fyrir að eftir að velja milli þeirra en ég kannast ekki við að það sé verið að eigi að standi til að leysa vandann með einhvers konar plásturum heldur séum við núna með þessar langtímalausnir og séum að velja milli þeirra. Það var ljóst í forgangsröðun á viðbyggingum skólahúsnæðis á síðasta kjörtímabili að þetta skólahverfi efst í forgangi í uppbyggingaráætlun borgarinnar og það mun ekki standa á því þegar að útfærslan verður fyrir valins. Ég velti bara fyrir mér á hvaða forsendum borgarfulltrúin byggir það að ekki standi til að fara í langtíma lausn á þessu vanda. Borgarfulltrúi Alexandra Briem hefur lokað við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson. Það er mjög mikilvægt að hafa í huga að það sem ég var að segja var í raun og veru eftirfarandi. Hvaða ákvörðun svo sem tekin varðandi langtíma lausnir með þær upplýsingar sem fengjast á fundunum í gær mun alltaf leiða til þess að það taki það langan tíma að koma þeim í framkvæmd að þær verða ekki komnar í notkun fyrir lok kjörtímabilsins. Það var það sem ég var að segja. Það þýðir með öðrum orðum að hinar tímabundnu lausnir verða að vera til staðar að minnsta kosti út þetta kjörtímabil. Ég man ekki svo sem neitt fleira þar sem að borgarfulltrúi Alexandra Briem hafið fram að færa. Aðalatriði ef við bara skilgreinum verkefni sem eru framundan pólitískt. Við þurfum að halda áfram að leysa málin með tímabundnum aðgerðum. Þangað til verðum við líka að taka ákvörðun til langs tíma og segja fólki að hverju stefnt. Borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson hefur lokið við að veita andsvar og það veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Alexandra Briem. Takk fyrir, forseti. Ég vildi bara árétta að það sem ég nefndi var forgangsröðun fyrir viðbyggingar á skóla- og frístundasviði sem var unnin á síðasta kjörtímabili og þar kemur þessi uppröðun skýrt fram. Það vissulega rétt að framkvæmdir taka tíma en það ljóst að það verður ráðist í þær framkvæmdir á þessu kjörtímabili og eftir atvikum vonandi við getum gert okkur vonur að þeir muni klárast. Það hins vegar líka rétt að hafa í huga að hvaða aðferð sem við veljum mun hafa áhrif á núverandi skólastarf og ef við erum til dæmis að fara í viðbyggingar á mörgum mismunandi skólum þá ljóst að það mun hafa meiri áhrif til öskunar á skólastarfinu eins og það í dag heldur en við förum í aðra lendingu. Ég bara vildi halda því til haga.
Borgarfulltrúi Alessandra Briem hefur lokið við að veita andsvara öðru sinni og svarar þá andsvara öðru sinni borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson. Með mínu framlagi var ég ekki að taka afstöðu til þess hvaða sviðsmynd ætti að vera fyrir valinu. Ég var bara að gera hérna borgarstjórn grein fyrir því mati mínum að þetta mál leysist ekki fyrir lok kjörtímabilsins, jafnvel þó við myndum ákveða í dag hvaða sviðsmynd yrði fyrir valinu. Tímaramminn bara þannig. Það þýðir að í mörg ár hafa stjórnendur hér í Reykjavíkurborg ekki sinnt því hlutverki sínu að koma að verki áætlunum til að þessi hlutir séu í lagi. Í staðinn var að vera að láta reka reiðunum og staðan það bara eins og hún akkurat núna. Það kjarni málsins og auðvitað þurfum við að eiga málefnalega umræðu hvaða sviðsmynd verði fyrir valinu, en við þurfum að vera hreinskilin tímamörkin á því að klára þetta verkefni. Borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson hefur lokið við að svara andsvara öðru sinni og telst á andsvörum lokið. Næsta mælendaskrá borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, framtíð skólastarfs í Laugardalnum í miklu uppnámi. Það ætti ekki að koma neinum á óvart. Grunnskólarnir, leikskólarnir og frístundaheimilin löngu sprungin. Þarna eru 3 grunnskólar, Laugarnesskóli, Langholtsskóli og Laugalækjarskóli, sem hafa búið við þröngan húsakost í árabil. Og samfara mikilli þéttingu í hverfinu var ekki hugað að því að hlúa að helstu innviðum hverfisins, sem eru leikskólarnir og grunnskólarnir, sem eru mikilvægastu stofnanir hvers hverfis. Íbúar í Laugardalnum, þeir hafa þurft að búa við það að aka börnum sínum í önnur hverfi í leikskóla á sama tíma og þeir meirihlutar sem hafa setið hér við völd síðustu kjörtímabil hafa talað fyrir mikilvægi sjálfbærra hverfa. Hvað skyldi nú vera sjálfbær hverfi í huga þeirra meirihlutar sem hafa talað mest það? Það að senda börn í leikskóla borgina á enda og láta börnin ganga fleiri kílómetra í skóla? Nemendafjölgunin hefði ekki átt að koma borgaryfirvöldum á óvart miðað við alla þá þéttingu sem hefur verið í hverfinu á undanförnum árum og ljóst að nemendafjölgunin í skólahverfunum í Laugardal hefur verið stórlega vanmetin. Árið 2013 var það þegar orðið ljóst að áframhaldandi fjölgun nemenda í Laugarnesskóla kallaði á stækkun skólans. Enda þurfti strax árið 2014 að koma færanlegum kennslustofum við skólan og eru þær núna orðnar alls 9 í dag. Aðstaða til íþróttaiðkunar við alla skólana 3 í Laugardalnum bágborin, byggja þarf íþróttaaðstöðu við alla skólana, mötuneyti anna ekki fjölda nemenda, kennsla í verk- og listgreinum hefur liðið fyrir húsnæðisvandann sem kemur niður á því að börnin fá færri kennslustundir í hverri grein og börnum í 7. bekk Laugarnesskóla kennt í stúkunni í Laugardal. Þetta ekki viðunandi aðstæður. Þrátt fyrir að húsnæðisvandi skólana hefur legið fyrir árabil og að skólastjórnendur hafi bent á þörfina fyrir stækkun skólana vegna mikillar nemendafjölgunar í skólahverfunum í Laugardalnum, ekki enn búið að leysa húsnæðisvandann eða taka ákvörðun með hvaða hætti það verði gert. Það var ekki fyrir en 9 árum eftir að bent var á aukna húsnæðisþörf skólana að starfshópur framtíðarskipan skóla í Laugarnes- og Langholtshverfi kynnti 3 sviðsmyndir eða í nóvember í fyrra hvernig tilhögun skólastarfs í Laugardalnum gæti verið og hvernig væri hægt að leysa húsnæðisþörfina og húsnæðisvandann sem skólarnir standa frammi fyrir. Nú ári síðar var svo þessi sviðsmyndagreinin kynnt í byrjun september fyrir nýju skóla- og frístundaráði án þess að kostnaðargreining né tímaáætlun lægi fyrir. Og kostnaðaráætlun var ekki lögð
fram fyrir en í gær á fundi skóla- og frístundaráðs en aftur á móti engin tímaáætlun. Það er ljóst að borgaryfirvöld hafa sýnt húsnæðisþörf skólanna lítinn skilning og brugðist allt of seint við og ekki fyrr en í óefni var komið. Nú hafa sviðsmyndirnar legið fyrir frá því í fyrra og því ætti ekkert að vera vanbúnað að taka ákvörðun framhaldið. Skólarnir, foreldrafélögin og skólaráðin hafa skilað inn sínum umsögnum tillögurnar þar sem kemur fram vilji þeirra að staðinn verði vörður sérstöðu og menningu skólana og byggja yfir skólana en ekki að brjóta upp skólakerfið með nýjum skólagerðum. Enda hafi skólastarf verið farsælt í Laugardalnum. Nú er boltinn hjá borgaryfirvöldum og ekki eftir neina að bíða að leysa húsnæðisvanda skólana sem þolir ekki lengur bið. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur lokið máli sínu og borgarfulltrúi Björn Gíslason hefur óskað eftir að taka til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn. Við höfum nú oft áður í þessum sal rætt íþróttamál í Laugardal og ljóst til að þetta verður allt gengið mjög hægt. Miðstöð íþrótta í borginni í Laugardalnum og í raun með ólíkindum að þar skorti á íþróttaaðstöðu til íþróttakennslu fyrir skólana í hverfinu. Íþróttahús skólana í hverfinu eru barnsins tíma og duga ekki til að sinna tilgreindum tímafjölda í íþróttakennslu. Nú elstu nemendur þurfa að sækja tíma í íþróttahús fatlaðra í Hátúni einu sinni til 2 í viku og ljóst að fyrir hverja kennslustund í íþróttahúsi sem fjarri skólanum tapast 1 kennslustund vegna ferða, vegna ferðatíma. Íþróttakennsla er mikilvægur hluti af skólastarfinu og hana má ekki vanrækja frekar en aðra kennslu í öðrum greinum. Það er ekki góð skilaboð til barna þegar við þurfum að hvetja þau til að hreyfa sig og brýna fyrir þeim mikilvægir hreyfingar á sama tíma sé aðbúnaður til hreyfingar nánast óboðlegur. Það er ekki góð skilaboð til barna þegar við erum að hvetja þau til að hreyfa sig og brýna fyrir þeim mikilvægir hreyfingar, endurtekið mig hana. En við sjálfstæðismenn höfum margoft bent á nauðsyn þess að bæta íþróttaaðstöðu fyrir skólann í hverfinu og íþróttafélagið Þrótt. En hverfin í Laugardalnum hafa setið á hakanum hvað þetta varðar. Nú er komið að því að borgaryfirvöld verða að bregðast við þessu mikla aðstöðuleysi sem þessi hverfi hafa búið við í allt of langan tíma. Nú þarf nauðsynlega að bregðast við. Við erum að koma upp íþróttahúsi fyrir Þrótt og þar sem skólanir í hverfinu geta einnig nýtt sér þá það hús og það er kannski 4. sviðsmyndin, ef maður getur orðað það. Þannig, Helgi Ásk Gretarsson, borgarfulltrúi, var hér með 3 sviðsmyndir en við höfum bent á þetta áður að reisa íþróttahús við Þrótt og þar sem skólanir geti þá nýtt sér. En auðvitað er best að íþróttaaðstaðan sé við skólana, það skal ég viðurkenna, en þetta er mjög brýnt mál fyrir Þrótt að fá íþróttahús til æfinga. Og þeir eru búin að vera í mörg ár að þrýsta á okkur hérna í borginni að koma þessu upp með einhverjum hætti. Nú Laugardalshöll, það er oft verið talað með Laugardalshöll að Þróttur fái Laugardalshöll, en við vitum það að Laugardalshöll hún er mjög oft notuð og leigð út til sýninga, jafnvel ráðstefnu og maður skilur það vel. Þróttarar eru mjög orðnir þreyttir á því að vera með æfingar í Laugardalshöll og þá hún upptekin meira og minna í einhverju sýningum eða ráðstefnuhaldi. Nú auðvitað þessi þjóðarhöll sem verið að tala að koma upp í dalnum, það svo sem einhver frestur á því held ég, nýjustu fréttir.
að þá liðki til í Laugardalshöllinni. En það nú bara þannig að ég held að Þjóðarhöll, mér líst mjög vel á hana og hún geti komið sér vel þannig í dalnum og við sjáum það þótt að Egilshöll sé nú ekki Þjóðarhöll, en þá það mikil starfsemi líka og maður sér fyrir sér í nýrri Þjóðarhöll þannig í dalnum að þá verði alls konar starfsemi bæði svona til afþreyingar og ýmislegt og gæti orðið mikil upplyfting fyrir svæðið. En ég held að það verði að koma upp einhver æfingaaðstöðu fyrir Þrótt með íþróttahúsi. Laugardalshöllin bara, við getum, held ég ekki, það ekki hægt að stóla það. Ég held að það sé ekki þannig að þeir hugsi þannig að þarna ég endilega þurfa að keppa í þessu íþróttahúsi, í þessu starfi mínu eða í þessum viðræðum mínum við Þrótt á sínum tíma, það nú komin örfá ár síðan reyndar, að þá sáu við fyrir þess að þeir getur kannski spila svona stærri leiki og þvíumlíkt í Laugardalshöllinni. En það nauðsynlegt að fá þessa æfingaaðstöðu. Nú kannski má nefna það líka, við þurfum að jafna aðstöðumun íþróttafélaga í Reykjavík. Þau eru bara alls ekki í lagi og það svo sem búið að opna mjög glæsileg aðstöðu bæði Breiðholti og upp í Úlfarsárdal og eins í Grafavogi, þar alltaf ljúka og verður mjög glæsilegt og mjög vel að því staðið. En það eru hverfi sem eru ekki með sömu aðstöðu og þetta þarf að laga og þetta meðal annars Laugardalurinn sem við erum að ræða hér. Og þannig að við þurfum endilega að gera þetta. Sveitarfélögin í kring eru með, ég held ég geti fullyrtt það, þau eru með topp aðstöðu fyrir öll sín félög. Við erum bara ekki á þeim stað. En nú erum við að horfa á birtingarmynd af þéttingu byggðar. Það sem gleymist að hugsa eða gera ráð fyrir innviðum. Það mergur málsins og við erum bara í tjón út af þessu. Það þétt og þétt. Alveg gleymist að hugsa innviði fyrir hana. Þá borgarfulltrúi Björn Gíslason lokið máli sínu og borgarstjóri Einar Þorsteinsson hefur óskað eftir að veita andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér langaði bara, mér fannst þetta forvitnileg ræða hjá borgarfulltrúa Birni Gíslasyni. Það þá skoðunin að vilja sjálfstæðismenn að það verði farið í það að byggja íþróttahús fyrir Þrótt á sama tíma og við erum að taka þátt í því að byggja Þjóðarhöll? Eða vill hann segja sig frá því þjóðarhallaverkefninu? Af því að það vissulega rétt að það hefur verið núna í fjárlagafrumvarpinu skorið niður fjármagnið að einhverju leyti eins og til flestra verkefna vegna þenslu í samfélaginu. En hins vegar þá eru 100 milljónir þar settar inn til þess að halda áfram undirbúningi verkefnisins og ég held að það sé fullur vilji bæði hjá stjórnvöldum, ríkisstjórnarflokkunum öllum að tryggja það að þessi þjóðarhöll rísi hratt og örugglega. Og ég held að það séu mjög miklir hagsmunir fyrir borgina að það verði, þannig að það verði hægt að tryggja íþróttaaðstöðu fyrir börn og ungmenni í Laugardalnum. En mér langaði bara til þess að fá þetta dálítið skýrt frá borgarfulltrúanum hvað hann vill. Borgarstjóri Einar Þorsteinsson hefur lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Björn Gíslason. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég nú ekki að segja það að við höfum kannski að segja okkur frá því, en ég hef nú eiginlega alltaf haft á skoðun að ríkið eigi að byggja þessa þjóðarhöll. Reykjavíkurborg á ekkert að, finnst mér að eiga að koma. Við getum útvegað lóðina, ég hef alltaf sagt það. Við getum skafað lóð og allt sem að því fylgir, en að ríkið byggi höllina slíka sjálfa. En þetta er mikið búin að vera í umræðinu undanfarin ár, þetta aðstöðuleysi hjá Þrótti, með inni íþróttir og þetta er búið að skapa mörg vandamál hjá þeim og þess vegna hefur þetta verið umræðunni töluvert langan tíma að þeir fái þarna íþróttahús og menn voru að nefna það að skólanir gætu þá nýtta í leiðinni. Þetta er mjög stutt þarna á milli, Laugarnesskóla og Laugalækjarskóla og þar sem þetta hús var fyrirhugað við vesturenda félagsheimilis Þróttara. En ég fyrir mína parta þá finnst mér nú að við sé alveg nóg fyrir okkur að skaffa aðstöðuna og lóðina fyrir þjóðarhöllina og ríki byggi í raun höllina sjálfa. Það er mitt mat. Borgarfulltrúi Björn Gíslason hefur lokið við að veita andsvar og veitir þá andsvar öðru sinni borgarstjóri Einar Þorsteinsson.
Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það er gott að fá þetta fram. Ég held að það væri ekki ábyrg fjármálastjórn af hálfu borgarinnar að byggja íþróttahús fyrir Þrótt á sama tíma og við erum að setja fjármagn í það að byggja þjóðarhöll. Þetta er planið og ég tek undir áhyggjur þínar og foreldra og barna í Laugardalnum að það er ekki gott ástand þar og það þarf að tryggja viðgang og framgang þessara verkefna. Og ég er bara full á trú á því að þessi þjóðarhöll rísi vonandi á þeim knappa tímaramma sem var lagt upp með. Ég veit að fólk, kannski flest, því fannst þessi tímarammi mjög knappur en þetta er háleit markmið og vonandi standast þau. Borgarstjóri Einar Þorsteinsson hefur lokið við að veita andsvari öðru sinni og þá svarar andsvari öðru sinni borgarfulltrúi Björn Gíslason. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég veit að áhyggjur Þróttara er líka á þann veg að þjóðarhöllin, sko, þar verði nú kannski, þeir verða nú varla með æfingar þar mikið að leiki en þar verði sýningar og fleira í boði og þeir hafa virkilega áhyggjur af Laugardalshöllinni líka í þeim sama tilgangi. Það verður hægt að halda þetta mjög stórar sýningar sem að þá er hægt að tengja saman eins og þeir nefna og sem er alveg rétt. Það er oft mjög stóra sýningar haldnar út í heimi sem hægt er að færa þá hingað heim og hafa góða tekjur af. Og þetta er svona það sem að menn hafa verið að tala um og skoða og svo náttúrulega líka það hvenær kemur þjóðarhöllin, það er sagt 2025 en það er spurningin hvort að það standi eða hvernig það er. Nú sjá til. Borgarfulltrúi Björn Gíslason hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni og telst á andsvörum lokið. Borgarfulltrúi Birna Hafstein hefur óskað eftir að taka til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það er mér mikill heiður að standa hér í dag í þessari pontu í fyrsta skipti og tala mál sem eru mér mjög hugleikin. Málefni og aðstaða barna og ungmenna í Reykjavík. Hér í dag er til umfjöllunar aðstaða skóla og íþróttafélaga í Laugardalshverfinu, einu stærsta hverfi Reykjavíkur. Það má öllum vera hér ljóst að skóla og íþróttastaða í Laugardal er fyrir löngu sprungin og það gerðist ekki á einni nóttu. Þetta hefur legið ljóst fyrir til margra ára en lítið sem ekkert hefur verið aðgert af hálfu borgaryfirvalda. Hagsmunaaðilar, skólastjórnendur, kennarar, fulltrúar íþróttafélaga, þjálfarar, foreldrafélög, fjölskyldur, börn og ungmenni hafa lagt ómælda vinnu í bréfaskriftir, í greinaskrif og fundi og í raun gert allt sem í þeirra valdi stendur til að koma borgaryfirvöldum í skilning þetta ófremdar ástand í Laugardal en það hefur lítinn árangur borið. Þegar kemur að aðstöðu skólana á þessu svæði þá liggja nú loks fyrir 3 sviðsmyndir. Fjölmargir hagsmunaaðilar hafa sent inn sína umsögn hvað varðar uppbyggingu til framtíðar í skólamálum í Laugardal og það er mikilvægt að Reykjavíkurborg hlusti á hvað þar kemur fram. Íbúaráð Laugardals bókaði þetta mál á fyrsta fundi nýs íbúaráðs nú fyrr í mánuðinum og í þeirri bókun kom meðal annars fram Íbúaráðið tekur undir með meirihluta umsagnaraðila sviðsmyndagreiningarinnar framtíðarskipan skóla og frístundastarfs í Laugardal að farið verði í sviðsmynd 1 sem felur í sér að stækka hvern skóla fyrir sig. Íþróttaaðstaða í hverfinu er málefni sem ég hef látið mig varða í langan tíma.
Á mínum fyrsta fundi í gær, 19. september, hjá Menningar, Íþrótta og Tómstundaráði Reykjavíkurborgar, lagði ég fram tillögu ásamt kollega mínum Kjartani Magnússyni byggingu nýs íþróttahúss í Laugardal. Þetta í annað skipti sem fulltrúar Sjálfstæðisflokksins flytja slíka tillögu, enda erum við full meðvituð að það löngu tímabært að skólar og íþróttafélögin í hverfinu, Þróttur og Ármann, fái viðunandi íþróttaaðstöðu rétt eins og mörg önnur eða flest íþróttafélög borgarinnar. Viljayfirlýsing ríkis og borgar byggingu þjóðarhallar í Laugardal var undirrituð í maí síðastliðnum eða rétt fyrir kosningar og átti að vera tilbúin ekki síðar en 2025. Það 5 mínútur í 2023 núna, við skulum athuga það. Það lítur nú út fyrir að það stóra verkefni muni frestast óákveðinn tíma. Öll sú umræða og loforð að aðstaða til íþróttaiðkunar hjá skólum og íþróttafélögum í hverfinu verði leyst með samnýtingu við þjóðarhöll ekki síðar en 2025 nú að renna út í sandinn. Ekki kominn tími til að hlusta á hagsmunaaðila, bretta upp ermar og fara að gera eitthvað að viti í takt við þarfir og fjölskyldur og barna, í takt við þarfir barna og fjölskyldur þeirra í hverfinu. Því ekki væri fyrir ótrúlegt starfsfólk í skóla og frístundaheimilum og íþróttafélögum, þá væri þarna allt í volli. Ekki eðlilegt að uppbygging innviða þegar kemur á skólum og íþróttafélögum í hverfum borgarinnar sé á forsendum barna og ungmenna? Reykjavíkurborg á að vera leiðandi í málefnum barna og ungmenna. Hlustum á þarfir okkar besta fólks. Við hér saman getum gert svo miklu betur. Takk. Borgarfulltrúi Birna Herstein hefur lokið við jómfrúðarræðu sína. Við óskum henni til hamingju með það. Til máls hefur óskað eftir að taka Einar Sveinbjörn Guðmundsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, árið 2013 var Laugarnesskóli kominn í hámarks afkastagetu, hvort sem litið var til fjölda kennslustofa, mötuneytis, íþróttahúss eða aðstöðu starfsmanna. Skólinn sendi frá sér neyðarkall, þéttingarstefna borgaryfirvalda í Laugarnesinu og algjörlega fyrirsjáanlega aukning barna í hverfinu. Innan segja, börn birtast jú ekki heiminum með einum vettvangi við 6 ára aldurinn, var skýr ábending nauðsyn aðgerða til þess að styrkja innviði skólastansins, en núna 9 árum seinna hafa borgaryfirvöld ekkert aðhafst. Börnunum hefur hins vegar haldið áfram að fjölga jafnt og þétt og fyrirséð að sú þróun haldi áfram. Hér brot úr grein foreldris sem að birtist nýlega á vísi.is með leyfi forseta. Foreldri spyr hver þá staðan. Á meðan beðið eftir skóla og frístundasviði að skóla og frístundasviði geri eitthvað, þá tapa nemendur Laugarnesskóla heilu kennslustundunum í hverri viku því að þeir þurfa að ganga svo langt til að komast í íþróttir. Matsalurinn eins og Látrabjarg og það aðeins fyrir sérstaka hæfileika kokksins að reiddur fram hádegismatur fyrir það bil 568 börn úr eldhúsi sem að pari við meðal heimilis eldhús, segir í þessari frábæru grein. Og haldið áfram með leyfi forseta, verk- og listgreinakennsla lifir á hugmyndaauðgi og fjölhæfni kennara, jóga listgrein, ekki satt? Því húsnæði til hefðbundinnar verk- og listgreinakennslu annar engan veginn fjöldanum. Elsti bekkur skólans, 7. bekkur, getur ekki lengur verið í bekkjarkerfi og þau geti ekki einu sinni verið innan skólalóðarinnar. Þau læra nú í breytilegum námshópum í stúkunni á Laugardalsvelli. Það óneitanlega kaldhæðnislegt að börnin sem sitja og læra starffræði í íþróttamannvirki fá ekki að stunda íþróttir í íþróttamannvirki. Svo ekki sé ótalið áralangt tómlæti borgarinnar gagnvart viðhaldi húsakynna skólans sem bæði eru komið til ára sinna og sinnir margfalt fleiri börnum en nokkur sinni var lagt upp með áður. Staðreyndir eru þessar, Laugarnesið sprungið,
leikskólarnir eru sprungnir, grunnskólarnir eru sprungnir, frístundin sprungin og íþróttafélögin eru sprungin. Þetta allt saman löngu sprungið og þetta hefur meirihlutinn í borgarstjórn vitað árum saman en sýnt engu að síður algjört ábyrgðar og sinnuleysi, ef svo má orði komast. Jú, það hafa verið fundir og gerðar greiningar, settir saman stýrihópar og rýniteymi en þar við situr. Allskyns hugmyndavinna, greiningar, stýrihópar, rýniteymi virðist því miður vera orðin hálfgerð mantra meirihlutans í borginni þegar kemur að því að bregðast við bráðum vanda. Tími pælinga bara því miður löngu liðinn og nú þarf svæðið á ákvörðun og í framhaldi framkvæmdum að halda. Skólastjórnendur og foreldrafélagið eru sífellt beðin fleiri gögn og ályktanir og einhverjum tímapunkti voru komnar 8 mögulegar útfærslur til umbóta en nú hefur þau verið fækkað niður í 3 sviðsmyndir, segir enn fremur í þessari góðu grein foreldris barns sem sækir skóla í hverfinu. Allt gengur á hraða snígilsins á meðan beðið úrlausna. Það koma tillögur en svo líða mánuður og ár. Það ekki að undra að mörgum þykir sem hvert skref sé hugsað til að drepa málin á dreif. Eftir að tillaga lögð fram gerist oft ekkert meira. Tillögunum fylgir hvorki kostnaðarmat né tímalína og fólk látið hanga í lausu lofti sem að virðist vera orðinn þekktur flækjuferill sem víða hefur verið að finna í starfsemi borgarinnar undanfarin ár. Hvernig eiga börnin að skilja þetta? Af hverju ekki hægt að byggja stækka skólahúsnæði sem jú tillaga númer 1 sem flestir styðja? Hinar tillögurnar 2 byggja ekki á neinum kennslufræðilegum né samfélagslegum rökum. Búið að lofa og lofa en ekki hefur verið staðið við neitt. Þar reyndar átt við gamla meirihlutann aðalega, enda varla hægt að kenna framsókn þessi klúður síðustu ára. Foreldrar og börn hafa fengið nóg, áfram gakk nú við í flokki fólksins, treystum á að framsókn sé alvöru og geri eitthvað bitastætt í stað þess að stinga hausnum í sand enn fleiri pælinga og sviðsmynda en nú þegar eru komnar fram. Þá borgarfulltrúi Einar Sveinbjörn Guðmundsson lokið máli sinni og borgarfulltrúi Skúli Helgason óskað eftir að veita andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vildi bara rétt minna þá á sem að eru hér í borgarstjórn og sérstaklega borgarfulltrúi Einar Sveinbjörn Guðmundsson leið og ég óskonum til hamingju með jómfrúðaræðuna og sinn fyrsta fund að við erum í mikilli uppbyggingu á leikskólaplássum í borginni og það eitt hverfi sem að stendur út úr varðandi meiri fjölgun en dæmi annars þar í borginni og það nákvæmlega þetta hverfi sem að hér til umfjöllunar, það Laugardalurinn. Við erum sem sagt að fjölga leikskólum, heilum leikskólum 6 á þessu ári og ég hef lagst í sagnfræði grúsk og komst að þeirri niðurstöðu að það hefur aldrei verið önnur eins uppbygging í leikskólamálum í borginni í 90 ára sögu leikskólastarfs í Reykjavík. Laugardalurinn nýtur þess sérstaklega af hverju, jú, af því að það einfaldlega flestar umsóknir, það þörfin mest og út á það hefur verkefnið einmitt gengið að bregðast við þörfinni þar sem hún mest og á hverjum tímapunkti að endurskoða áætlanir þegar að ljóst hefur verið að það væri meiri flutningur barnafjölskyldna til borgarinnar, það væri meira barnsfæðingar. Þetta ástæðan fyrir því að við tvöfölduðum fjölda plássa í þessu verkefni sem að hefur fengið nafni Brúum bilið. En ég taldi rétt og skylt að koma þessum upplýsingum á framfæri þannig að séu allir meðvitaðir það að mesta uppbygging leikskóla plássa einmitt í þessu hverfi í Laugardalnum. Borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Einar Sveinbjörn Guðmundsson. Þakka fyrir þetta forseti, borgarfulltrúar. Takk fyrir ansvarið. Ég reyndar hafði ekki beðið að koma með ansvar en engu að síður. Takk fyrir. Afsakið þetta var smá misskilningur hérna. Þá andsvörum lokið og til máls hefur óskað eftir að taka borgarfulltrúi Árelíu Eydís Guðmundsdóttir. Ágæti forseti og góða
borgarstjórn. Ég vil byrja á því að þakka kærlega Helga Áss fyrir að hefja þetta mál og kynna þetta svona vel fyrir þeim sem ekki hafa komið að þessum málum áður. Ég vil líka þakka Einari Sveinbirni fyrir traustið á okkur Framsóknarmönnum og taka undir orð Birnu að það þarf að láta hendur standa fram úr ermum. Og svo ég tala nú ekki það sem kom fram hjá Mörtu líka, sem það að það mikið ákall eftir því að við gerum eitthvað. Ég get sagt ykkur það að þetta svona, hér erum við kannski að sjá svona skemmtilega formbirtingu á lýðræðinu þegar að ég held að við öll hófum kosningabaráttu þá var mikill þrýstingur frá þessu hverfi og við fengum öll að heyra í símtölum sem að maður ætlaði nú aldrei að byrja að vilja taka, að þá var verulega hamrað á okkur og kosningaskrifstofum og svo framvegis. Þannig að þegar að það var ljóst að ég myndi leiða skóla- og frístundasvið, að þá forgangsraði ég þessu efst, bara vegna þess að mér fannst þetta vera það mál sem að tikkaði í borginni og þetta svona skemmtilegt pólitískt verkefni sem við stöndum frammi fyrir. Það samir það sem við erum búin að vera að tala um, það að segja hvernig viljum við hafa borgina fyrir börnin, en það samir líka stefnu í menntamálum og faglega stefnumótun á sviðinu. Nú það sem ég hef gert hingað til og við í skóla og frístund að við byrjuðum á því að fá kynningu bara í júní þegar að við hófum störf, bara hvað væri aðkallandi og síðan frá því að við tókum við störfum aftur núna í ágúst að þá höfum við 3 sinnum fengið kynningar sem að þurfti að ljúka, þar að segja að við þurftum að fá allar skýrslurnar svo við í skóla og frístund værum öll á sömu blaðsíðu, bæði skýrslurnar sem að búið að nefna hér sem að voru greining út frá körfunu sem að ég minni á að börn hafa fengið hlutdeild að. Við þurftum líka að fá hverfisskipulagsskýrslu þar sem að við líka höfum fengið íbúa til þess að taka þátt. Við þurftum líka að fá núna síðustu skýrsluna sem að var kostnaðar- og áhættugreining og eins og hefur komið fram hér. Hún kom fram í gær. Ég hef sagt það og ég gerði líka annað, ég heimsótti alla þessa skólastjóra, bara fór bara á þeirra fund með opinn huga til þess að heyra hver væru þau mál sem væru efst á baugi. Ég heimsótti líka þjónustumiðstöðina til þess að reyna að fá yfirsýn yfir það hvernig þau sæju þetta starf, þannig og nú svo komið að ég hef boðað til fundur á fimmtudag þar sem að allir þeir sem að eiga aðgang á skóla og frístund, þar að segja kjörnir fulltrúar, þar sem núna tökum við þetta úr höndunum á embættismönnum sem hafa unnið frábært starf. Það búið að grundigt lyfta upp öllum steinum og ég hef boðað fund á fimmtudaginn þar sem að við ætlum að setjast niður. Ég boðað bæði þá sem eru fulltrúar meirihluta í skóla og frístund, fulltrúar minnihluta í skóla og frístund og íbúaráðið til þess að koma á fund á fimmtudaginn sem að lokaður fundur þar sem að ég að vona að við komum út með ákvörðun sem að við síðan getum kynnt í skóla og frístund á fundi okkar eftir tæpan hálfan mánuð og við munum komast að samkomulagi. Ég fulla trú á því, vegna þess að ég finn það bara að við öll sem þarna viljum taka þessa ákvörðun í friði, í samvinnu og með það að leiðarljósi að gera það besta fyrir þetta fólk sem að þarna býr og ég tala ekki börnin sem að þarna alast upp. Þannig að við erum að taka þessi skref. Ég veit ekki, Helgi, hvort að á þessu kjörtímabili við munum sjá, en ég held að við getum knúið á, ég held að það sé hlutverk okkar að knýja á það að þegar við erum búin að velja sviðsmyndina, þá munum við náttúrulega knýja á tímaáætlun þannig að íbúum sé ljóst hvert stefnir. En það gríðarlega mikilvægt að íbúar þessa hverfis fái ákvörðun og það verið að taka hana og ég ætla að gera það tillögu minni að við stöndum saman það að sú ákvörðun verði tekin eftir tæpan hálfan mánuð í skóla og frístund og svo fer þetta náttúrulega fyrir borgarráð þaðan í frá og væntanlega loka niðurstöðu. Þannig að takk kærlega fyrir þessa umræðu. Þetta hverfi skiptir gríðarlega miklu máli. Það þetta uppbyggingarhverfi það sem og það vegna þess að fólk hefur verið að flytja mikið sem að þarna eins og hefur komið fram. Það nefnilega ekki endilega þéttingin sem þetta baki, heldur þetta bara einfaldlega vinsælt og gott
gróið hverfi þar sem að við viljum að það frábæra skólastarf sem unnið þannig hverjum skóla, þið veitir þetta er alltaf verðlauna skólar og við viljum og eins og tónlistarkennarinn sagði sem að ég hitti á kaffistofunni, hún var rosalega reið af því að það var einhver hérna áðan sem sagði að fólk væri fyrir vonbrigðum, það er reitt, það er ekki orðið fyrir vonbrigðum, það er bara brjálað. Og hún sagði mig þegar ég kynnti mig og ég sagði, komdu sæl, ég heiti Árni Leitís og er nýr formaður skóla og frístundaháskóla og sagði bara, ég get ekki kennt í stofunni minni. Ég er búin að kenna hér tónlist, ég er búin að standa frábærlega að því að kenna hérna tónlist í 8 ár og núna get ég ekki kennt vegna þess að húsnæði er ekki viðunandi og ég er svona bara, já, ok. Það er komið að því að við tökum í hendina á þessu góða tónlistarkennara og við finnum leiðir til þess að það frábæra starf sem þarna fer fram haldi áfram. Það verður ekki auðveld ákvörðun og mér langar til að segja það og við þurfum þess vegna að mynda breiðfylkingu. Það verða aldrei allir ánægðir. Við verðum að taka eina sviðsmynd. Það er einhverjir sem að munu alltaf vilja einhverja aðra. Þannig að við þurfum að hafa hugrekki til þess að taka ákvörðuna og fara síðan í vinnu framöndan. Og ég bara fagna þessari umræðu og mér finnst hún hafa verið bæði uppbyggileg og góð og ég tel að máli sig í góðum farvegi héðan í frá. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Árni Leitís hefur lokið máli sínu og borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir hefur óskað eftir að taka til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn. Eins og félaga mínir í Sjálfstæðisflokknum sem á undan komu hér í ræðustól og auðvitað ýmsir aðrir, að þá hefur það verið tíundað með nokkuð skýrum hætti að staða skóla og íþróttamála í Laugardalnum er óviðunandi. Og vandinn hefur raunar verið þekktur nokkuð lengi og við sáum það í meirihlutasáttmálanum 2018, heilu kjörtímabili síðan, að þá var sérstaklega talað að það ætti að fara í að greina þörf fyrir aðstöðu fyrir börn og unglinga í Laugardalnum. Og það má auðvitað deila það hvort einhverja sérstaka greiningu hafi þurft á stöðunu því að foreldrar og fjölskyldur í dalnum þau þekkja auðvitað vandann og þarfirnar. Í blaðagrein sem fyrrum borgarfulltrúi Katrín Atladóttir skrifaði undir lok liðins kjörtímabils var staða íþróttamála í hverfinu tíunduð með þessum hætti með leyfi forseta. 2 grunnskólar í Laugardal eru án íþróttahús og aðrir 2 eru með of lítil og óheppileg hús. Íþróttafélaginu Laugardal, Ármann og Þróttur eiga ekkert hús fyrir boltagreinar innanhús. Hjá Ármanni, fjölmennustu korfuboltadeild Reykjavíkur, æfa 400 börn. Þau yngstu æfa í íþróttahúsum Langholts og Laugarnesskóla, þau eru á stærð við 1 badmintonvöll. Þessi börn spila mörg í fyrsta skipti á 2 körfur þegar þau taka þátt í mótum. Ármann getur ekki haldið mót til fjáröflunar eins og önnur félög í borginni vegna aðstöðuleysis. Skólaíþróttahúsunum er lokað í sumarbyrjun, líkt á skólunum, svo tímabilið hjá ármannskrökkunum er styttra en hjá börnum í öðrum félögum. Brottfall er mikið þegar börnin vaxa upp úr þessari aðstöðu og þurfa þá að ferðast til æfinga utan hverfis. Aðstöðuleysi Þróttar er líka alvarlegt en blakdeild Þróttar æfir á 10 stöðum á höfuðborgarsvæðinu og erfiðlega hefur gengið að halda úti starfi í handbolta. Tilvitnun lýkur. Nú 4 árum eftir að greiningin sem sérstaklega var tíunduð í meirihlutasáttmálanum 2018 átti að eiga sér stað, þá hafa engar ákvarðanir verið teknar, engar lausnir orðið að veruleika. Íþróttahús sem nýtist Þrótti, Ármanni og skólunum í Laugardalnum skoraði einna hæst í forgangsröðun íþróttamannvirkja í Reykjavík sem unnin var þverpólitískt á síðasta kjörtímabili og var nokkuð flott vinna. En samt sem áður sjáum við lausnirnar ekki ennþá raungerast. Og jú, vissulega þá hefur verið rætt að færa Þrótt inn í Laugardalshöll þegar að þjóðarleikvöngurinn verður að veruleika, en það er ekkert endilega ákjósanlegasta lausnin. Og Þróttarar hafa reyndar bent á það að reynslan hefur sýnt, að minnstakosti hingað til, að barna- og unglingastarf hefur alltaf þurft að víkja úr höllinni fyrir öðrum tekjumyndandi viðburðum sem upp kunna að koma í húsinu. Og af þeim sökum hefur reynst frekar erfitt að halda úti faglegu starfi þegar alltaf helmingur æfingadaga hefur fallið niður í mánuði. Á sama tíma þá hafa grunnskólar og leikskólar hverfisins fyrir löngu síðan náð hámarks afkastagetu. Og þá skiptir engu máli hvort við erum að tala kennsluaðstöðu, starfsmannaaðstöðu, íþróttaaðstöðu, mötuneyti eða annað, þetta er allt saman orðið sprungið. Og foreldrar hafa svolítið risið upp á undanförnu og í blaðagrein sem hér var einmitt nefnd áðan að þá fjallaði eitt foreldri hvernig Laugarnesskóli hafði náð einmitt hámarks afkastagetu árið 2013 og skólinn sendi í kjölfarið frá sér neyðarkall.
Og síðan þá hefur auðvitað orðið mikil íbúafjölgun og húsnæðisuppbygging í hverfinu, þannig að borgaryfirvöldum hefði auðvitað alltaf átt að vera ljóst að vandinn myndi aukast. Hann var ekki að fara að leysast að sjálfu sér. Og núna, nærri áratug síðar, að þá hefur lítið verið gert annað en að birta skýrslur og greiningar og við sjáum engar áþreifanlegar lausnir. Og staðan auðvitað bara sú að Laugardalurinn uppseldur. Hann sprunginn og hann yfirfullur. Við sjáum að leikskólarnir eru uppseldir, skólarnir yfirfullir, íþróttaaðstaðan sprunginn og áfram heldur húsnæðisuppbyggingin en grunnþjónustan ekki til staðar. Og hingað til hefur okkur þótt svolítið skorta lausnir og auðvitað vonum við að þær munu raungerast núna og við erum auðvitað til í þá vinnu og það mun ekki stranda á okkur. Það er ekki nokkur spurning. En núna liggja mitt fyrir tillögur ýmist stækkun þeirra grunnskóla sem fyrir eru í hverfinu eða uppbyggingu á sérstökum unglingaskóla. Og þessar tillögur voru reyndar líka til kynningar á síðasta kjörtímabili og nú borgarfulltrúum gert að taka afstöðu til þessara tillagna en við erum ekki með kostnaðargreiningu á þessum mismunandi kostum eða tímaáætlanir eða annað slíkt og ég veit auðvitað ekki hvernig aðrir kjósa að starfa en við í Sjálfstæðisflokknum erum mjög skýr með það að við tökum ekki ákvarðanir stærðar framkvæmdir í borginni, jafnvel þó það séu mikilvægar og snúa að grunnþjónustu, öðruvísi en að vita hvað þær eiga að kosta, hvernig við ætlum á hvaða tíma við ætlum að framkvæma þær, hvað gerum við skólastarf á meðan, við viljum vera skipulög, við viljum geta framfylgt áætlunum og ég vona að við séum öll sammála það. En það blasir auðvitað við hverjum sem vill kynna sér málin að aðstaðan fyrir skóla og íþróttastarf barna og ungmenna í Laugardal og hefur frekar langan tíma verið óviðunandi. Og það auðvitað fremur svekkjandi að núna heilum 4 árum eftir að það átt að fara á stað í greiningavinnu og fá boltan og hjólinn til að snúast í málinu að þá séum við ekki ennþá með lausnirnar fyrir augunum. En aftur, ég auðvitað vona að það sé að fara að gerast núna og við munum vera reiðubúin að taka þátt í þeirri vinnu eins og ávallt. Og það hefur átt sér mikil uppbygging stað í hverfinu og hún mun halda áfram og það fyrir séð að íbúafjöldin mun aukast, börnum mun fjölga, þannig að við þurfum auðvitað að halda áfram að efla leikskólana, stækka grunnskólana og styrkja íþróttaaðstöðuna. Börnin í Laugardal, þau þurfa þá aðstöðu til skóla og íþróttastarfs sem þeim ber og þau þurfa ekki fleiri stýrihópa eða vinnuhópa eða viljayfirlýsingar. Þau þurfa bara lausnir. Takk. Borgarfulltrúi Hildur Björns hefur lokið máli sínu og borgarstjóri Einar Þorsteinsson hefur óskað eftir að veita andsvar. Forseti, kæra borgarstjórn, aftur koma þessi sjónarmið að byggja íþróttahús fyrir Þrótt. Á sama tíma hefur ríkisstjórnin sem Sjálfstæðisflokkurinn stýrir gegnum fjármálaráðuneytið ákveðið að setja fjármuni í byggingu þjóðarhallar og það planið. Mér langar bara rétt að árétta það að samkvæmt þeim upplýsingum sem ég hef að þá mun ráðstefnu og sýningahaldið færast úr Laugardalshöllinni og þess vegna mun opnast þar aðstaða fyrir börn í Laugardalnum og ungmenni, þannig ef ég skilið það. En mér langar bara að fá á hreint vilja sjálfstæðismenn þjóðaröll. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar og það svarar andsvari borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir. Forseti, Sjálfstæðismenn hafa alltaf stutt uppbyggingu þjóðarhallar. Það sem við höfum hins vegar gagnrýnt, það hafi átt sér stað hér í borginni og mér finnst svolítið leitt að sjá borgarfulltrúa eða borgarstjóra Einar Þorsteinsson tala svolítið eins og eitt útiloki annað í þessum efnum. Það á ekki að flækja aðstöðumál barna og ungmenna í Laugardalnum saman við uppbyggingu þjóðarhallar. Jú, við viljum fara í uppbyggingu þjóðarhallar en við viljum aðstöðu fyrir börnin í Laugardalnum, hvort sem það fyrir skólana, íþróttaaðstöðu í skólunum, fyrir Þrótt og Ármann. Og það sem að foreldrar og íþróttafélögin hafa verið ósátt við að málin hafa verið þvæld saman og aðstöðumál til að mynda Þróttar og Ármanns hafa dregist mjög lengi vegna flækjufótsins í kringum þjóðarhallamálin. Þannig að þetta bara 2 aðskilin mál í mínum huga. Jú, núna borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lengi talað fyrir því að Þróttur og Ármann eigi að fara í Laugardalshöllina og það hefur ekkert verið neitt sérstök stemning fyrir því. Þetta rosalega stórt hús og kannski svolítið flókið í rekstri, þannig að það ekkert ákjósanlegasta eða besta lausnin. En við erum auðvitað til í að sjá hvernig útfærslan á að vera. Borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir hefur lokið við að veita andsvar og veitir þá andsvar að öðru sinni borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Forseti, kæra borgarstjórn, þá langar mig að vita, finnst borgarfulltrúa Hildur Björnsdóttur það fjárhagslega ábyrgt að fara í það að byggja íþróttahús fyrir Þrótt samhliða því að byggja þjóðarhöll
Hvað hún tilbúin að setja mikla peninga í það? Hvenær gerir hún ráð fyrir að slíkt hús eru tilbúið? Gæti verið að það eru tilbúið á sama tíma á Þjóðarhöll? Hvaða aðstöðu hún að tala um? Mér finnst mikilvægt að íbúar í Laugardalnum átti sig á því hvaða skoðun sjálfstæðismenn hafa raunverulega á þessu máli. Af því að á sama tíma og sjálfstæðismenn tala um ábyrga fjármálastjórn, vilja Þjóðarhöll, en þá vilja þeir eitthvað annað svona óskýrt fyrir íbúana í Laugardal. Þannig að mér langar bara að vita þannig að þeir geti gert sér réttmætar væntingar um það fyrir hverju sjálfstæðisflokkurinn að berjast. Hvernig ætlaði það að útfæra þetta? Borgarstjóri Einar Þorsteinsson hefur lokið við að veita andsvara öðru sinni og svara þá andsvari að öðru sinni borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir. Forseti, það liggur fyrir eins og kom fram í máli mínu að unnin var ákveðin forgangsröðun og uppbyggingu íþróttamannvirkja á síðasta kjörtímabili, var mjög góð og þverpólitísk vinna og þar raðaðist aðstaða fyrir Þrótt og Ármann ofarlega og það er ákvörðun sem var tekin að þessi aðstaða hún ætti að byggjast upp hratt og örugglega og við sjáum auðvitað mörg dæmi þess að íþróttaaðstaða í borginni hefur byggst upp hratt. Það má útfæra það hvernig framlög borgarinnar til þjóðarhalla líta út með margvíslegum hætti og það er aðferðir sem að til að mynda borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lagt fram eru ekki eina leiðin í þeim efnum og það eru margir ósáttur við að fjárhagsáætlanir borgarinnar gerir ráð fyrir einhverjum milljörðum á borgarsjóði í þjóðarhöllina þegar það væri jafnvel hægt að útfæra þetta með aðferðum þar sem að greiðslurnar myndu dreifast meira á lengri fjölda ára eða eitthvað slíkt og það er bara einhver umræða sem við þurfum að taka. Það er útfærslu sem að snúa kannski að greiðslu fasteignaskatta eða niðurfellingu þeirra eða eitthvað slíkt. Þannig að þessa umræðu þarf bara að taka en við erum algjörlega skýr með það og höfum alltaf verið að við viljum að börnin og ungmennin þau eru í forgangi og við viljum að uppbygging aðstöðu fyrir börn og ungmenni í Laugardal hvort sem er til íþróttaiðkunar eða í skólastarfi það á að vera í forgangi. Við styðjum sannarlega Þjóðarhöll en það á ekki að þvæla þessum tveimur málum saman. Borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir hefur lokið við að veita andsvara öðru sinni og telst á andsvörum lokið. Næsta mælendaskrá er borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil þakka ýmsum sem hafa talað í þessari umræðu á undan mér og sem hafa komið fram með miklar upplýsingar um þetta mál sem er til umræðu og leið við tekum til það þá langar mig til að setja sumt að því bara í aðeins betra sögulegt samhengi, ekki síst fyrir sitjandi borgarstjóra Einar Þorsteinsson sem vill örugglega kynna sér málin bara með opnum og fordómalausum hætti. Nú, fyrsta lagi er þetta með skólana. Skólarnir, það hefur verið vandamál, árum ef ekki áratugum saman, skortur á íþróttahúsnæði fyrir íþróttir barna og unglinga í Laugardalnum og nágrenni þess. Og einnig hefur leikfimiskenslu verið áfátt vegna aðstöðuleysis og það hefur staðið til, það hefur rætt það áratugi saman að bæta úr þessu. Og þarna getur við talað alla skólana, það eru þessi svokölluðu L-skólar sem við segjum stundum, Laugardalsskólar, sem eru Langholtsskóli, Laugarnesskóli og Laugalækjarskóli. En það hafa líka einnig ákveðin vandamál verið fyrir hendi í Vogaskóla sem tengjast kannski með ákveðnum hætti líka bara menntaskólanum við Sund. Og svo má ekki gleyma Waldorf skólanum sem er þarna mjög nálagt við Sóltún. Þannig að við erum að tala íþróttaaðstöðu og leikfimiaðstöðu fyrir börn í rauninni 5 skólum í þessu hverfi. Og hún hefur ekki verið næg en þarna einmitt í þessu hverfi í Vogabyggð og næsta nágrenni Grensásvegi Vogabyggð er verið að þétta byggð þannig að þar er byrjað að flytja inn og von á auðvitað mörgum börnum og unglingum sem þurfa sína aðstöðu. Nú, auðvitað þessi skólamál verið gerðið þarna lengi og það er ljóst að það þarf betri aðstöðu fyrir þann fjölda sem þarna er og ég held að það bara komið góðar ábendingar varðandi það. Þetta er einhverju leyti reikningsdæmi alltaf hverju sinni hvort að ég að byggja nýja skóla eða stækka þá sem fyrir eru. Ég held að það sé eitthvað svigrúm til að stækka þá sem fyrir eru og það er kannski ákveðið svona reikningsdæmi sem það er bara að skoða út frá fjármunum og líka út frá faglegu skólastarfi. Nú, þegar það kemur að íþróttamálunum
þá hefur það líka verið til umræðu árum saman og ekki fundist nógu góð lausn á því eða nógu góð lausnir á því. Og ég hygg að það sé að hluta til bara vegna þess að áherslur þeirra meirihluta sem hafa verið hér síðustu árin, skólamálin hafa verið í höndum undir forystu Samfylkingarinnar frá árinu 2010 og það hefur auðvitað ýmislegt gott verið gert. Ég dreg ekki dul á það að til dæmis að Skúli Helgason, þegar hann var formaður skóla- og frístundaráðs, kom hann mörgu góðu til leiðar og brann fyrir sinn málaflokk. En það var líka ýmislegt sem við sjálfstæðismenn höfum gagnrýnt, sem við ekki tekist að bæta. Og þessi mál þarna, skólamálin og líka íþróttamálin líka, þetta eru svona einhver eilífðarmál. Nú, Þróttur hafði á sínum tíma aðstöðu við Sævarsund. Það var samið það við Þróttarana að þeir myndu fara þaðan og í Laugardalinn og fá Laugardalshöllina. Ég held að sá samningur hafi verið ákveðin mistök. R-listinn beitti sig fyrir þeim samningi á sínum tíma að þeir yfirgáfu aðstöðuna við Sævarsund og færu í Laugardalinn og þegar þeir fengju svo góðan aðgang að Laugardalshöllinni þá þyrftu þeir ekki neitt nema bara eitt félagsheimili. Og félagsheimili var byggt og það var mjög dýrt og þetta örugglega flottasta félagsheimili í bænum. En þurfti Þróttur virkilega á þessu félagsheimili að halda, hefði ekki verið betra að setja hans meir upp að í þetta og byggja íþróttahús fyrir á strax. Það hefði þetta verið betra. Og þetta varð í rauninni ljóst nokkrum árum eftir að Þróttur flutti í Laugardalinn og síðan hefur Þróttur óskað eftir íþróttahúsi en ekki fengið. Og það hafa margar nefndir verið skipaðar sem hafa haft þetta til skoðunar. En málið hefur alltaf dregist og það alveg skiljanlegt að menn eins og Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi sem koma nýir að málinu, þeir bara segja hver stefna, hvernig þetta, þeir kannski þekki ekki í forsöguna jafnvel og sumir aðrir. En eins og þetta horfið við foreldrum í Laugardal og Þrótti, þá hefur þetta verið þannig að þeir hafa óskað áratugum saman eftir íþróttahúsi, alveg bara frá því nánast félagsheimili þeirra reis. Og þeir fengu vilyrði, ég held að þeir ekki fengið loforðum íþróttahús á sínum tíma að þeir fengu vilyrði. En þeir fengu vilyrði fyrir mikið notkun á Laugardalshöllinni, en það hefur síðan verið gengið á þann rétt og Þrótti verið úthýst þar meira heldur en góðu hófi gegnir og þess vegna náttúrulega er þessi þrýstingur á íþróttahús. En borgin hefur tafið þetta, vonur viti, með því að eins og það gamla stýrihópaaðferðin, það þarf að skipa rýnihóp, það þarf að skipa stýrihóp og þannig tekst að tefja vinnuna og alltaf er ekki rétt að skipa spretthóp núna, er það ekki nýjasta orðið, spretthópur, en það hefur verið skipað hver hópurinn á fætur öðrum sem hefur átt að skila fljótt af sér, það tekur tíma að kalla saman, þetta hefur tafist, þetta hefur farið við kjörtímabil. Í tillögu okkar sjálfstæðismanna sem Birna Hafstein borgarfulltrúi kynnti rétt áðan, þá er vísað í skýrslu sem var tilbúin í febrúar 2018 og menn held að það yrði lokaskýrslan í þessu máli. En það verður ekki, síðan kemur nýtt kjörtímabil og þá er farið í nýja skýrslugerð forgangsröðun mannvirkja og þar held ég reyndar að Þróttur hafi lent efst á blaði, ég man ekki númer í fyrsta öðru sæti ef ég man rétt. Þannig að ég held að það eru það búið að skrifa nægar skýrslur. Ég efast að nokkurt stjórnvald bara norðan Alpafjalla sé stöðugt við að skrifa skýrslur eins og Ráðhús Reykjavíkur núna meirihlutinn lætur að gera. Ég held að þörfin sé alveg ljós. Hins vegar er allt í lagi að það eru alveg og sem sagt tilgangurinn með tillögu okkar sjálfstæðismanna í þessu máli einmitt þetta eins og Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi benti á að leggja áherslu á að þarfir barna og unglinga þarna í dalnum sé í fyrirrúmi. Sko, þjóðarhöll er ekkert ný hugmynd. Þjóðarhöll, ég man ekki eins og hvernig að byrja að tala um þjóðarhöll og þá var einmitt vísað, það var notað til að tefja málið meðal annars að segja þetta færi allt inn í þessa þjóðarhallavinnu. Það hefur verið notað í mörg ár, ég kann nú ekki ártölunni í því, en það hefur verið notað í mörg ár. Og tillögu okkar ætla að draga fram að sjálfsögðu bara það sjálfsagt að hlusta á allar góðar hugmyndir sem koma fram að innvikla þetta í þjóðarhöllina svokölluðu. En ég skil mjög vel að forysta Þróttar og Þróttarforeldrar séu orðnir mjög þreyttir á því að vera alltaf að vísa, það er alltaf verið að býða til starfshópur skil af sér eins og starfshópurinn 2018, síðan forgangsröðun mannvirkja, svo þessi þjóðarhöll, að maður skilur mjög vel foreldrana þegar séu orðnir ringlaðir í þessu
og þeir séu nú farnir að bara trúa því að það sé svona viljandi vera að draga lappirnar. Þannig að ef það er ætlunin að samræma þetta vinnunni þjóðarhöll, þá held ég að þetta þurfa að gerast nokkuð hratt. Og bara eitt dæmi þetta, að sem sagt, þessi tillaga sem er flutt hérna, hún er svona byggð á tillögu sem var flutt fyrir 4 árum af Sjálfstæðisflokknum árið 2018, flutt árið 2018 og þá flutt með pomp og prakt, og meirihluti stakk henni bara í skúffu. Hún var bara svæfð, hún lá óafgreidd í borgarkerfinu í 4 ár. Þannig að bara ef Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi kynnir sér söguna, þá getur hann ekki gert sér hérna upp undrunarsvip yfir því að Sjálfstæðismenn séu með einhverja nýja stefnu. Það hefur verið stefna Sjálfstæðisflokksins í mörg ár að það sé bætt úr þessu aðstöðuleysi í Laugardal og Þróttur eigi þannig að fá sér hús. Nú ef það semst það, ef að þjóðarhallaverkefni er í gang og svona, þá má þetta skoða það, en börnin eiga að vera í fyrirrúmi, því að það voru þeim miklu vonbrigði. Þróttur stóði þeirri trú á sínum tíma að börnin ætti að vera í fyrirrúmi, börnin og unglingarnir, þegar að Þróttur fékk inn í Laugardalshöllinni. Svo liðu bara nokkur ár og þá voru allir búin að gleyma einhverju heiðursmannasamkomulagi og þá var bara að fara að ýta æfingartímum Þróttar út meira en góðu hói gengdi. Svona er þetta nú, og ég held kannski bara svona í stóru myndinni, ég er alveg sammála því að það þarf að spara inn í stóru myndinni, það þarf borgarstjórn Reykjavíkur, hún þarf meira að einbeita sér sinni í kjarnastarfsemi. Mér finnst reksturinn náttúrulega hérna er hræðilegur, ég held að viðurkenni það flestir. Hann hefur farið út víðan völl á undanförnum árum, meðan að tillaga Þróttarhús, hún var bara svæfð og lá hérna sofandi í 4 ár, Þróttar sem hefði kannski kostað milljarð, ég veit ekki. Það var hins vegar alveg mikil áhersla á alveg til peninga til þess að gera upp bragga fyrir 600 milljónir sem ég hef ekki hugmynd hvaða hlutverki á að þjóna. Þetta sýnir bara forgangsröðuna og borgarfulltrúar góðir, ég held að við þurfum bara að átta okkur á því, átta okkur á hvað lögbundna hlutverki hverjum við eigum að þjóna, ekki einhverjum verktökum og braggaforstjórum, heldur börnunum og unglingunum í borginni og skerpa sem sagt á stefnunni í borgarstjórn, hverju borgarstjórn á að sinna og hverju ekki, og þá hlýtur að koma upp úr hattinum að við eigum að leggja meira áherslu á að sinna lögbundinni þjónustu eins og skólamálum betur og skera þá frekar niður í öllum gæluverkefnunum. Þá er borgarfulltrúi Kjartan Magnússon lokið máli sínu og óskað hefur eftir að veita andsvar borgarfulltrúi Alessandra Briem. Forseti, ég vil þakka bara fyrir þessa einstaklega áhugaverðu ræðu. Ég vil reyndar minna á það að því að ýmsum borgarfulltrúum og þeim sem hér talaði einnig hefur verið tíðrætt að ekkert hafi verið gert fyrir íþróttafélögin þarna, en það má nefna að 2 gervigrasvellir voru reistir í Laugardal á Valbjarnarvelli á árinu. Það má líka benda á að það væri mjög óábyrgt fjárhagslega að nýta ekki þau samlegðaráhrif sem verða að því að nýta Laugardalshöll þegar að þjóðarleikvangurinn rís. Það væri ekki nema að við tryðum því ekki að ríkisstjórninni væri alvara með að klára þá viljayfirlýsingu sem var skrifað undir. Okkur er alvara hérna megin, við teljum að við getum treyst í þegar að ríkisstjórnin skrifar undir svona samkomulag við okkur. Ef að fulltrúar Sjálfstæðisflokksins telja sig hafa ykkur upplýsingar að við ættum ekki að treysta á að við fáum Laugardalshöll til afhendingar á þessum ramma sem undir var skrifað, þá væri ég mjög gjarnan til þeirra upplýsingar, og ef að við fáum þá hreint að við munum ekki fá hana á einhverjum sérkælegum tímaramma, þá liggur beinast við að við förum með okkar fjármagn í eitthvað annað, það er bara þannig. En ég myndi vilja fá það á hreint með einhverjum hætti áður en það ekki slíka ákvörðun. Er borgarfulltrúum í alvara með því að útmála það samráð sem farið hefur verið í Laugardalnum við íbúa, foreldra, börn og skólasamfélagið útfærslur á skólamálum og íþróttamálum í hverfinu sem það að drepa málum á dreif og að reyna að draga málið þangað til allir gleyma því, því að ef svo er þá erum við allavega mjög ósammála það í hverju samráð felst og hver tilgangurinn með samráði er, og ég mun þá benda óhikað á það næst þegar umræddir fulltrúar tala að kannski ætti eitthvað mál að fara í frekara samráð, því að þá mun ég segja, bíddu, er það ekki bara að drepa málunum á dreif? En augljóslega eru við þá sammála það að ég er allavega á því að samráð sé gott. Það er búið að safna miklum gögnum í samtölum við íbúa og könnunum og umræðum, og það er jákvætt að þau gögn verið notuð til þess að taka sem besta ákvörðun.
og svo að það sé skýrt þegar, eins og sjá má í skýrslu innri endurskoðunar braggann, þá var enginn í borgarstjórn sem tók ákvörðun það að eyða 100 milljóna í hann. Það er mjög skýrt í skýrslu innri endurskoðunar að vandamálið var að þar var farið fram úr þeim fjárheimildum sem veitt var og það var stóra vandamálið að kjörnum fulltrúum voru ekki veittar upplýsingar það fyrir en eftir að farið var í kostnaðinn og það var stóra vandamálið sem sagt regluverkslega séð. Borgarfulltrúi Alexander Briem hefur lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvar borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Já, forseti, góðir borgarfulltrúar. Sannleikanum verður hver sárreiðastur. Það var greinilega svona, já, það var ekki tekið mikil ánægju þessari ræðu minni sem var ákveðin svona greining á ástandinu hérna aftur í tíman þegar sem ég var að setja hlutina í sögulegt samhengi. Ég er alls ekki að gera lítið úr þeim íþróttamannvirkjum sem hafa verið reist í Laugardalnum. Ég held ég hafi ekki minnst á þessa velli, ég skoði það á daginn, þeir eru bara fínir. Ég meina, það má ekki gleyma því að Ármannshúsið var reist á sínum tíma fyrir Ármann, það var nú tillaga Sjálfstæðisflokksins og auðvitað hefur ýmislegt verið gert og samráð, ég held að við getum verið sammála það að samráð er mjög gott. En samráð, sko það má ekki misnota samráð. Auðvitað viljum við eiga samráð við fólki á tökum ákvarðanir. En það er líka hægt að misnota samráð og láta samráðið standa yfir árum, jafnvel áratugum saman, alltaf undir því yfirskini að það sé eitthvað samráð í gangi þegar er síðan verið að tefja málið. Og ég held að borgarstjórn hafi verið svolítið segum þá framkomu gagnvart Þrótti. Nú var þetta í braggan, sko, það er alltaf gaman að tala hann, sko, að borgarstjórn hafi ekki borið ábyrgð á bragganum. Borgarstjórn ber bara ábyrgð á öllum fjárhæðum borgarinnar. Ef einhver embættismaður okkar eða starfsmaður gerir mistök, þá ber borgarstjórn ábyrgð á því með einhverjum hætti, til dæmis að eftirlitið sé ekki nógu gott. En hins vegar held ég að þetta sé bara algjörlega út í hött að segja að borgarstjórn hafi ekki borið ábyrgð vegna þess að ég man mjög vel eftir því þegar þessi braggi var samþykktur inn fyrst, þá átti hann reyndar að kosta eitthvað rétt undir 100 milljónum. Ég man mjög vel eftir því að það var tekist á þessa framkvæmd á vettvangi borgarráðs, á vettvangi borgarstjórnar. Við Sjálfstæðismenn lögðum til við afgreiðslu fjárhagsáætlunar að það er ekki færslu framkvæmd. Það var ekki kjarnastarfsemi Reykjavíkurborgar að gera upp húsnæði og leigja það síðan út til einhver aðila út í bæ. Við lögðum til ítrekað að þessi framkvæmdir er felld út því að auðvitað fylgir svo áhætta hverju einustu framkvæmd að hún fari fram úr áætlun og uppgerð á gömlum húsum gerða yfirleitt. Þannig að það er fráleitt að halda því fram að borgarstjórn beri enga ábyrgð á þessu bragga klúðri. Borgarfulltrúi Kjartan Magnússon hefur lokið við að veita andsvar og þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Alexander Briem. Já, forseti, ég kýs að þakka ekki andsvarið að þessu sinni. Það er alveg ljóst að ég sagði aldrei að borgarstjórn bæri ekki á endanum ábyrgð á því sem gerðist í bragganum. Það er hins vegar líka alveg ljóst að það er mjög rangt og óheiðarlegt að halda því fram að af því að borgarstjórn hafi séð sér fært að setja 600 milljónir krónur í braggann, þá hljótum við geta sett 600 milljónir í eitthvað annað. Það var aldrei tekin ákvörðun það í borgarstjórn að setja 600 milljónir í braggann. Það veit borgarfulltrúinn ósköp vel. Vandamálið með braggann var framúrkeyrsla umfram það fjármagn sem var veitt til hans. Það er alveg skýrt og það kemur mjög vel fram í skýrslu innri endurskoðunar málið. Og svo tel ég að í ræðu borgarfulltrúans hafi komið augljóslega fram viss vanþóknun á þeirri góðu uppbyggingu sem hefur verið farið í Laugardalnum. Borgarfulltrúi Alexander Briem hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svarar þá andsvari öðru sinni borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég held nú að engin borgarfulltrúi nema þá kannski sértala undir mér hefur sýnt vanþóknun á ákveðnum mannvirkjum og dálítið ég ætla nú ekki að gera borgarfulltrúum upp slíkar skoðanir og fráleitt að hann skuli gera öðrum borgarfulltrúum upp þær skoðanir að þeir hafi vanþóknun á mannvirkjum sem íþróttamannvirkjum í Laugardalnum. Það er alltaf bara hlægilegt. Ég ætla nú samt að þakka andsvarið vegna þess að þrátt fyrir ég sé ekki alltaf sáttur við það sem er sagt við mig þegar mér er andmælt þá kann ég nú alltaf að meta skoðanaskipti, þannig ég vil nú þakka andsvarið samt sko. Og þetta með 600 milljónir í braggann, ég fylgdist bara nokkuð vel með því mál á sínu tíma því þetta mál var komið í gang meðan ég satt hér í borgarstjórn fyrir skiptið og fylgdist síðan með því eftir það. Sko framúrkeyrslan úr 82 milljónum í 600 milljónir, hún gerðist ekkert á einum degi. Embættismennir okkar voru ekkert bara ákveða 500 milljónir rúmlega eindæmi. Ég veit að það var fylgst með þessu, ég veit að það bárust fréttur þetta. Það kom í blöðum, kostnaðaráætlun hækkaði og auðvitað kannski þetta var komið, það hefur verið að borgin geta loksað sig út þegar fréttin var komin í 200-300 milljónir en það var ekki gert
og bara mjög merkilegt að borgarfulltrúinn skuli bara standa þeirri trú að það sé hægt að fríspila sig frá okkur svona fáránlegu klúðri með að segja að borgarstjórn ber ekki ábyrgð á því heldur ykkur embættismenn og starfsmenn. Ef að þeir hafa gert mistök, þá það auðvitað klúður borgarstjórnar að vera ekki með nógu gott eftirlitskerfi í gangi, að eftirlitskerfi sem afhjúpi ekki framúrkeyrslu úr 82 milljónum í 600 milljónir eða minnstakosti stoppi það eitthvað staðar á þeirri leið. Borgarfulltrúi Kjartan Magnússon hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni og telst á andsvörum lokið. Næsta mælendaskrá er borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, á dauða mínum átti ég von á frekar en að vera hér að ræða braggamálið. En það er ágætt. Það er alveg rétt að það er mikilvægt að þekkja söguna og ég tel mér nú þekkja þessi mál ágætlega. Fyrst að Kjartan Magnússon borgarfulltrúi bendir á það. Ég skil stöðuna sem að Þróttur í bara mjög vel. Ég er sjálfur alveg upp í íþróttafélagi sem faðir minn fór með formennsku í áratugi, sem var lítið félag og þurfti að berjast með hörku fyrir aðstöðunni. Þannig að ég tengi bara mjög sterkt við aðstöðuleysið. Mér finnst hins vegar myndin vera að skýrast. Sjálfstæðisflokkurinn hér í borgarstjórn vill frekar að byggt verði íþróttahús fyrir Þrótt, forgangsraða því framar, heldur en að byggja þjóðarhöll. Það felur þá væntanlega í sér að rifta samkomulaginu við ríkisstjórnina byggingu þjóðarhallar og fresta þá uppbyggingu aðstöðu fyrir þessi sérsambönd, handboltan og körfuboltan, sem eru í þeirri stöðu að fá ekki að leika landsleiki í Laugardalshöll vegna alþjóðlegra krafna. Þessi stefnubreyting Sjálfstæðisflokksins kemur bara verulega óvart og ég vil fyrir mitt leyti og fyrir þennan meirihluta hér lýsa því yfir að við höldum okkur fast við þá áætlun að byggja upp íþróttaaðstöðuna í Laugardal með byggingu þjóðarhallar og leysa þannig úr vandræðum barna og unglinga í Laugardalnum og byggja upp glæsilega aðstöðu fyrir landsliðin okkar og fyrir þá sem og þau sem keppa í þessum innanhús íþróttagreinum á alþjóðlegu stigi. Borgarstjóri Einar Þorsteinsson hefur lokið máli sínu og hafa 2 borgarfulltrúar óskað eftir að veita andsvar. Borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, þetta var nú fremur döpur ræða hjá borgarstjóra Einari Þorsteinsinni og kannski ekki beint í anda þeirra stjórnmála sem hann hefur þóst boða hingað til en það kom mjög skýrt fram í máli þeirra borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokks sem að töluðu þjóðarhöll að Sjálfstæðisflokkurinn styður uppbyggingu þjóðarhallar og hefur alltaf gert en það sem við höfum bent á er að það er óréttlátt og óeðlilegt að þvæla málefnum þjóðarhallar saman við aðstöðumál barna og ungmenna í Laugardal. Og áðan spurði sami borgarfulltrúi hvers konar uppbyggingu við sjáum fyrir okkur fyrir Þrótt og Ármann og ég nefndi það og það er sjálfsagt ég átta mig á að hér er mikið af nýju fólki og maður gleymi því stundum að það voru ekki allir hérna á síðasta kjörtímabili að við fórum í þessa forgangsröðuna vinnu við uppbyggingu íþróttamannvirkja og hún var þverpólitísk og gríðarlega góð og það eitt af verkefnunum sem að raðaðist raunar númer 2 var knattspyrnufélagið Þróttur og glímufélagið Ármann, verkefni fyrir þau og það verkefni hjá þeim sem var til umfjöllunar og raðaðist þarna í annað sæti var og nú er ég að vísa með leyfi forseta í skýrsluna fyrir liggur grein að gerð og hugmyndir íþróttahús fyrir knattspyrnufélagið Þrótt og glímufélagið Ármann á bifreiðastæðum vestan Gervigrasvallar í Laugardal. Í húsnæðinu yrði æfinga og keppnisaðstaða fyrir handbolta, blak og körfubolta. Í húsinu gæti einnig farið fram íþróttakennsla á vegum Laugarnes og Laugalækjarskóla og fleiri skóla. Einnig var hægt að koma fyrir aðstöðu fyrir frístundaheimili. Þróttur hefur lagt fram tillögur að gervigras verði sett á æfingavöll félagsins. IBR hefur lagt fram minnisblað hvernig nýting Laugardals hallar gæti orðið ef þetta hús rís. Og þetta er það sem raðaðist í annarsæti og þetta er tillagan sem við höfum stutt, svo það sé skýrt. Það er áætlað að þetta kosti 2,5 milljarð. Mér er svolítið brugðið að heyra líka borgarstjóra Einar Þorsteinsson tala eins og það sé óábyrg fjármálastjórn að reisa íþróttahús fyrir börn og ungmenni í Laugardal. Það er bara hluta þeirri grunnþjónustu sem okkur ber að veita. Við fáum hér skattgreiðslur á ári hverju frá íbúum borgarinnar og okkur ber að forgangsraða hvernig er best að verja þeim og við teljum þetta skynsamlegt verkefni.
Þá er borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir lokið við að veita andsvar og svara andsvari borgarstjóra Einar Þorsteinsson. Forseti, kæra borgarstjórn, það er þá á hreinu. Þið viljið gera bæði í Sjálfstæðisflokknum, verja 2,5 milljarði í þetta íþróttahús fyrir Þrótt og öllum þeim fjármunum sem þjóðarhöllin mun kosta og forgangsraða þá frekar íþróttahúsinu fyrir Þrótt. Þetta er bara áhugaverð niðurstaða. Það er mikilvægt að fá þetta skýrt fram. Ég get ekki skilið borgarfulltrúan öðruvísi en að þetta sé skoðunin. Borgarstjóri Einar Þorsteinsson hefur lokið við að veita andsvar og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir. Aftur, þetta eru 2 aðskilin mál og það er mjög sérkennilegt að fjalla alltaf eins og eitt eigi að vera í forgangi fram yfir annað. Alveg eins og við tölum ekki að við ætlum að forgangsraða leikskólaplásum í einu hverfi umfram einhver önnur. Þetta eru allt saman verkefni sem við erum í samhliða. En við erum hins vegar þreytt alveg eins og íbúar Laugardals og íþróttafélögin á því að aðstöðumálin í Laugardalnum sé alltaf að bíða og alltaf á bið vegna umræðu uppbyggingu þjóðarhallar. Við höfum líka bent á það að það eru margar leiðir til að fjármagna þjóðarhöll og það hefur kannski ekkert átt sér stað, það er ekkert alveg búið að klára samningana við ríkið hvernig skiptingin á að vera. Borgin hefur talað svolítið eins og það að koma ein stór summa strax í upphafi en það eru aðrar leiðir til að fjármagna þjóðarhöll og ýmsar hugmyndir verið uppi sem mætti alveg ræða. Þannig að eins og ég segi það er ekki ein leið eða ein lausn alltaf að settu marki. Borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni. Óska eftir að veita andsvar er Líf Magnúsdóttir. Ágæti forseti, ég er á svipuðum nótum og Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi. Mér finnst ansi pínlegt að við séum að ræða þjóðarhöll þegar við erum að ræða framtíð skólahúsnæðis í Laugardalnum. Og það er ólíku saman að jafna og ef að borgin hefur sett sér þau markmið að einbeita sér að uppbyggingu íþróttastarfs barna og ungmenna og ef við tökum fókusin af þessari þjóðarhöll og setjum hann þangað að þá á enginn eftir að leika vel í þessari þjóðarhöll nema við höfum einmitt innviðina fyrir börn og ungmenni sem umræðir hér. Þannig að ég held að þessi umræða þjóðarhöll sé komin til skurð og við skulum halda okkur við umræðnið. Andsvörum telst á lokið. Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir hefur lokið við svara andsvari. Næsta mælendaskrá er borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, ég er með bókun sem ég ætla að lesa sem að dregur saman svona okkar sjónarmið í umræddu máli eftir að hafa hlustað á foreldra og þar sem talað stöðuna eins og hún er nú og hvernig þær lausnir sem hafa verið kynntar verða að taka mið af stöðu barnanna. Til dæmis eins og ef að safnskóli verði lausnin að þá verðum við að skoða það að hverfin eru ekki samliggjandi og það yrði þá langt fyrir sum börn að nálgast þann skóla og þegar leitað að lausnum að börn eru þá í einhverju sem ekki hugsað sem langtíma lausn og eru svona millistaða þá flosnar ýmislegt starf upp sem auðvitað ekki gott. En hér er bókunin. Vandamálið ekki staðbundið eða tímabundið og mun koma upp aftur annar staðar. Skólahverfin í borginni hafa sífellt verið að breytast og þróast í gegnum tíðina og munu halda því áfram. Svona aðstæður mega ekki koma óvart eða koma aftan að skipulags- og borgaryfirvöldum. Það er erfitt að stjórna því hvert fólk ákveður að flytja með börnin sín á hverjum tíma en að geta lesið í þróunina og verið tilbúið með viðbrögð þegar vandinn fer að rísa er vel hægt vinna í upphafi út frá tímabilum í áratugum, ekki kjörtímabilum. Það þarf að skipuleggja og byggja þannig að skólar séu sveigjanlegri gagnvart stærðarsveiflum í árgöngum, hafa vökult auga með hreyfingu og þróun í íbúasamsetningu og fjölda og hefja strax undirbúningsstarf til mögulegs viðbragðs ef virðist stefna í óefni. Mikilvægt er að huga því að vernda þá staðbundna menningu í barnastarfi sem undir sem og í menningararfi í formi byggingarlistar í hverfinu. Ekki undir neinum kringumstæðum hægt að fara í lausnir sem ganga gegn sjálfsæðum hagsmunum eða réttindum barnanna, öryggi þeirra eða sem bitna á menntun þeirra. Ekki heldur hægt að ganga þvert gegn óskum forráðamanna barna. Þetta er beinlínis skylda að hafa snörp vinnubrögð í svona aðstæðum. Takk fyrir.
Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið við máli sínu og óskar eftir að taka til máls hefur borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmarsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, hér er mikið talað raddir foreldra og íbúa, ungs fólks og ég get sannarlega ekki talist ungt fólk en allavega íbúi í Laugardal og búin að vera íbúi þar í yfir 20 ár, frábært hverfi, algjörlega einstakt að búa þarna og að ala upp börn. Og mér finnst frábært í rauninni líka að við séum fyrst að hefja þannan funda og tala börn frá á fyrstu árunum, svona áður en þau fara í grunnskóla og förum síðan að tala grunnskóla og íþróttir í Laugardal. Sýnir að þetta er eitt okkar stærsta verkefni, það er að ala upp börn og tryggja aðstæða þeirra sé góð. Og það er engin skortur á því að foreldrar í Laugardal séu orðnir langeyir eftir framkvæmdum og viðbyggingum við skóla og svona. Það hefur þó eitt og annað jákvætt gerst á þessum árum sem að ég hef búið þarna og það má nefna til dæmis safnfrístundina í dalnum sem er dásaleg og mætti kannski vinna meira með og fleira slíkt. Ég held að þessi niðurstaða sem að við verðum að komast að núna og borgarfulltrúi Árelía Eydís Guðmundsdóttir fór yfir hérna áðan að þau ætluðu að fara yfir á fundi á fimmtudaginn. Ég held að það sé bara gríðarlega mikilvægt að við fáum bara þessa niðurstöðu. Við erum auðvitað íbúar Laugardalsins á með alls konar skoðanir og mér sýnist að fullorðna fólki sé svolítið sammála en ég umgengst svo heppin og umgangast heilmikið af unglingum sem eru margir mjög spenntir fyrir safnskóla og ég vona að þeirra raddir komist þarna líka til skila. En ég treysti skólafrístundaráði fullkomlega til þess að taka þessa ákvörðun og mun bara stiga hana sama hver hún verður því ég held að það sé mest aðkallandi núna sé að fá niðurstöðu þannig að við vitum hvert framhaldið er. Þetta eru frábæri skólar í Laugardalnum. Mér finnst eiginlega ekki hægt annað en að koma upp og segja það. Nú hef ég reyndar ekki átt barn í Laugalækjarskóla, en bæði Laugarnes og Langholt og báðir algjörlega til fyrirmyndar og þekkir reyndar fullt af unglingum í Laugalækjarskóla sem að kunna þar vel líka við sig. Þau hafa verið með framúrskarandi verkefni varðandi kvikmyndagerð og ýmis frumkvöðlar varðandi unglingakennslu. Ef þið hafa ekki kynnt ykkur sprellifixi í Langó þá mæli ég með því. Það er algjörlega, það er óskiljanlegt fyrir okkur foreldra en börnin blómstra í þessu. Og þegar þau komið upp í menntaskóla þá eru þau bara fremst í öllu félagsstarfi og af því þau eru þjálfuð í að koma fram og taka ákvarðanir sjálf og skipuleggja tímann sinn. Algjörlega frábæri skólar. Og leikskólarnir líka. Ég náttúrulega hef oft sagt að börnin mín eru líka að hálfu alin upp í leikskóla og það eru leikskólakennarar sem eiga þar mikinn og stóran heiður af því hvað börnin í dalnum eru frábær. Og þess vegna skil ég vel að fólkið flykkist í dalinn og í hverfinu mínu sem er 104, þar hefur bara hreinlega orðið einhvers konar umbreyting á síðustu árum og bara frábært og það verður auðvitað, þá verðum við að tryggja að innviðirnir fylgi með. En það var kannski eitthvað sem við sáum ekki alveg fyrir, það er stundum svona, það er eins og kom einhver svona vendipunktur oft þegar svona margir mikið yngra fólki byrjar að flytja í eldri húsin að þá svona flytja fleiri eldri í burtu og fleira yngra fólk kemur. Það er einhver svona vendipunktur sem ég held að við orðið og við fögnum því og ég skil vel að fólk vilja búa í Laugardalnum. Eitt af því sem er svo frábært við Laugardalinn er að þar er svo mikið íþróttastarf. Þetta er auðvitað vagga íþrótta á Íslandi og það er ekki bara það að þarna sé grænt svæði og maður getur notið þess að ganga eða hlaupa sem aldraður íbúi eða farið í þessi úti lyftingatæki sem eru reyndar líka alveg frábær. En það er hægt að æfa fyrir börnin okkar, þau geta æft yfir 20 íþróttir, þau geta gengið yfir 20 íþróttir og æft þær. Það er auðvitað ótrúlega lífsgæði og eigandi 4 börn, þá hafa börnin mín prófað margar íþróttir og enst í sumum og öðrum ekki eins og gengur
Og ég get nú ekki sagt að Samfylkingin ein beri ábyrgð því að það hafi farið fyrir þessum málaflokk eins og kom hér fram áður því að það eru margir flokkar sem hafa farið fyrir íþróttamálunum og það er meðal Eva Einarsdóttir sem var í besta flokknum sem var hérna mjög ötul og dugleg í þessu öllu saman þegar fljótlega eftir hrun þegar Þróttur og Ármann fluttist þarna í Laugardalinn. Mér sagt að þeir hafi valið sér hvernig hús þau vildu í upphafi, að þeir vildu félagsheimili, en þar eru þetta aðstæðinni fyrir ýmsar æfingar, taekwondo og ýmislegt sem ég kann ekki alveg að nefna. En hins vegar þá Þróttur auðvitað með þessar 3 greinar, meðan Ármann með 10, en Þróttur með fótboltann, handboltann og blakið, og handboltinn og körfuboltinn sem hjá Ármanni sem náttúrulega bara gríðarlega vinsæll. Þetta eru greinar sem að þurfa að hafa aðgengilegt hús alltaf og krakkarnir verða að vita hvar þau geta æft og vita að við viljum hlúa því að þau geti æft alltaf. En það algjörlega komin tími á þetta. Hins vegar þá hefur mér fundist samhljómur hér í borgarstjórn það að þetta sé forgangsröðunin og eins og hér hefur komið fram að þá bæði uppbygging skólana efsta forgangsröðun hjá okkur og í fjárfestingaáætlun og sama með uppbygginguna í Laugardalnum. Það hefur verið samhljómur það hér í borgarstjórn að þetta sé það sem að liggur mest á og það hefur alltaf komið fram þessi, auðvitað ef við ættum óendanlega mikið af peningum þá myndum við vilja byggja sérstakt hús fyrir Þrótt. Þess vegna bara sérstakt hús fyrir Ármann, því ég hugsa að Ármann myndi kunna vel við það að vera með sérstakt hús. Nú eru þau að fá þarna stærra og nýtt hverfi sem að Þróttur og Ármann ætla að sinna, sem nýja Vogahverfið. Þjóðarhöllin, ef að ríkið væri til í að byggja það, þá væri það þetta algjörlega frábært. En fyrir okkur sem erum að reyna að vera ábyrg fyrir fjármálum borgarinnar, að þá hefur þetta alltaf staðið þannig í þeirri forgangsröðun sem að hér hefur verið samþykkt að við séum að byggja upp fyrir inniboltagreinar, handbolta, körfubolta og blak og fleiri í Laugardalnum. Þessar vinsælu greinar, en það alltaf nýtt við þessi að það þurfi líka þessa þjóðarhöll og hvernig það komið saman. Og það hefur verið í þeim samþykktum sem að við höfum verið að samþykkja hér á síðasta kjörtímabili, þannig að það kemur nokkuð óvart að fólk kannist ekki við það. En ég hveta bara borgarfulltrúa til þess að lesa yfir og skoða það sem samþykkt hefur verið hér og í borgarráði og ég vona að því mér finnst engin ástæða til þess að hér sé einhver pólitískt ósamkomulag það að byggja upp fyrir íþróttir í Laugardal og ég held að við viljum öll fara vel með fé og ef að þetta getur farið svona og farið vel þá það auðvitað besta lausnin. Borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmarsdóttir hefur lokið máli sínu og borgarfulltrúi Skúli Helgason hefur óskað eftir að taka til máls. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Aðeins að bæta í þessa umræðu sem þétt og góð. Við erum að vinna hér með Laugardalinn, mjög vinsælt hverfi eins og vel hefur verið rakið í þessari umræðu. Það stendur yfir þétting á Kirkjusandinum eins og menn þekkja og sömulegis þétting í nýja hverfinu í Vogabyggðinni. En við erum líka að horfa á það að Laugardalurinn bara eins og Heiða Björg Hilmarsdóttir borgarfulltrúi fór vel yfir mjög gróið, öflugt og vinsælt hverfi. Þannig að það líka kannski stærsti skýringaþátturinn á undanförnum árum hefur bara verið einfaldlega svo að barnafjölskyldur og ungt fólk að flytja í auknum mæli inn í þau hús sem eru í hverfinu. Aðeins að fara yfir það svona sér dregin upp skýri mynd af því hver þessi uppbygging í leikskóla hlutanum í Laugardalnum. Við erum nýbúin að opna nýjan leikskóla á vegum Brákarborgar leikskólans við Kleppsveg. Hann opnaði núna í lok ágúst og býsna stór og öflugur og í glæsilegu húsnæði, 120 pláss þar. Nýr leikskóli í Vogabyggðinni mitt opnar í desember, reynda tekin til starfa tímabundið upp í staðarhverfi í Grafarvogi en opnar sem sagt í fullum herklæðum, ef svo má segja, með opinn faðm fyrir 100 börn í desember.
Leikskólinn Laugasól mun stækka á næsta ári 50 pláss. Nýri leikskóli við Kirkjusand í smíðum og á áætlun í lok næsta árs með pláss fyrir 60 börn. Leikskólinn Hof í hjarta Laugardalsins stækkar með nýri viðbyggingu sem hefur verklok 2024. Við erum nýlega búin að bæta við verkefni sem stækkun leikskólans Steinahlíðar sem við Suðurlandsbraut og vonumst eftir að geta tekið fyrri áfanga þeirrar stækkunar í notkun á seinni hluta næsta árs. Og það gæti verið í kringum 100 pláss sem þar myndu bætast við. Þannig að allt í allt erum við að tala yfir 400, líklega nær 500 nýjum leikskólaplássum í Laugardal á allra næstu misserum. Því til viðbótar eru síðan leikskólar í nágrenninu, í Ármúlanum. Þar stækkar Múlaborg 60 pláss núna í október og í Safamýri loksins að komast á ferðina verkefni sem hefur verið strand út af kærumárum milli verktaka undanfarna mánuði. Þau voru leidd til lykta borgin í hag á þessu hausti eða fyrir örfáum vikum síðan, þannig að við vonumst eftir því að sú framkvæmd komist á fulla ferð. Svo það grunnskólarnir, við höfum hér rætt þessar 3 sviðsmyndir, þær voru opinberaðar í nóvember síðastlinnum þegar að starfshópur skilaði af sér þessum 3 sviðsmyndum og eins og Árelía Eydís Guðmundsdóttir, borgarfulltrúi og formaður skóla- og frístundaráðs rakti mjög vel hér áðan, þá erum við að nálgast endapunkt í því ákvarðanatökuferli á næstu 2 vikum eins og hér kom fram. Og þessir 3 skólar í Laugardalnum, Laugarnesskóli, Langholtsskóli og Laugalækjarskóli, voru einmitt meðal þeirra 6 sem að röðust hæst í forgangsröðun sem fór fram fyrr á þessu ári, þar sem við vorum að skoða allar þessar hugmyndir sem hafa verið lagðar fram og kynntar undanfarin ár á viðbyggingum við skóla í borginni. Ansi stór listi yfir 20 verkefni sem þar voru undir og Laugardalsskólarnir röðuðu sér sem sagt í 3 sæti af þessum 6 efstu. Þannig að það alveg á hreinu. Það skýrt umboð til þess að fara í stækkun á grunnskólanum í Laugardal og eina sem eftir stendur þessi ákvörðun hvaða sviðsmynd verður fyrir valinu. Varðandi uppbygging á íþróttaaðstöðunni, þá erum við sömuleiðis með mjög sterkt og skýrt umboð undir. Það var farið í merka vinnu við að forgangsraða sambærilegum lista yfir tæplega 20 hugmyndir að stækkun eða nýjum íþróttamannvirkjum hér á árinu 2020 og þar lenti uppbygging íþróttaaðstöðu í Laugardalnum einmitt í öðru sæti og uppbygging gervigrasvalla á sama stað í 3. sæti. Þannig að þessi 2 verkefni eru einfallega á fullri ferð og meir en það skýrt fjármagn inn í fjárfestingar áætlunum fyrir hvoru tveggja og reyndar almennu liður varðandi stækkun grunnskólana en það sem hefur gert síðan við samþykktum síðustu fjárfestinga áætlun þessi forgangsröðun, þannig að þar erum við með sjóð til að leita í. Og eins og með þekkja þá knúði borgarstjóri á það að ríkið talaði kýrskýrt í vor það hvort að það væri vilji til samstarfs við borgina að reisa þjóðarhöll í Laugardalnum og yfirlýsingin var undirrituð 3. maí. Felur í sér, og mikilvægt að það komi fram, ég hef ekki heyrt neitt ræða það í umræðunni fram að þessu hér í dag, að breytingin sem verður við það að fá nýja þjóðarhöll og endurbætta Laugardalshöll þessi að við munum hafa aðgang að 6 völlum í staðinn fyrir 2 velli í dag í þessum 2 höllum saman og það auðvitað algjör bylting í gjörbættri aðstöðu fyrir börn og ungmenni. Hárrétt sem hér hefur verið sagt fram að fortíðin hefur verið með þeim hætti og sporin hræða vissulega að starfsemi íþróttafélagana og skólana hefur stundum verið víkjandi en aðstöðumunurinn með því að þrefalda fjölda vallana í þessum höllum þetta gríðarlegur. En engu að síður, algjörlega hárrétt að það þarf að geirinegla þetta niður í afnotasamningum hallirnar sem að þurfa að verða afurð í þeirri vinnu sem farin af stað góðu heilli í samstarfi ríkis og borgar nýja þjóðarhöll og við erum að horfa á það að núna á allra næstu vikum endurbætt Laugardalshöll verður hún tekin í notkun. Það hefur verið alveg skýr fyrirvari af hálfu borgarinnar varðandi þátttöku í þjóðarhallaverkefninu að þörfum bæði Þróttar og Ármanns og skólana í hverjunu verði mætt að fullu. Þannig að félögin og skólarnir munu alltaf hafa aðgang að annarkvort endurbættri Laugardalshöll eða þjóðarhöll eða hvoru tveggja og það verði sem sagt tryggt með afnotasamningum af báðum mannvirkjum. Ég segi það hér
Ég tel að við höfum að treysta því að ríki standi við sinn hlut, standi við viljayfirlýsinguna frá 3. maí, þrátt fyrir að vissulega þurfi ríkið rétt eins og við og önnur sveitarfélög að taka ýmsar sársaukafullar ákvarðanir sparnað, hagræðingu og niðurskurð á komandi mánuðum. Þetta verkefni snýst auðvitað bara pólitíska forgangsröðun, uppbygging íþróttaaðstöðu í Laugardal og uppbygging skólamannvirkja í dalnum algjörlega knýjandi forgangsmál sem að ekki má bíða og við erum með frátekið fjármagn, við erum með skýrar tillögur, við erum með einbeittan vilja til þess að hefjast handa sem fyrst, helst í góðu samstarfi við ríkið hvað varðar íþróttaaðstöðuna á grundvelli viljayfirlýsingarinnar frá því í vor, en varðandi skólana þá ekki eftir neinu að bíða. Þá er borgarfulltrúi Skúli Helgason lokið máli sínu og borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson óska eftir að veita andsvar. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Í máli borgarfulltrúans Skúla Helgasonar, alveg eins og í máli borgarfulltrúans Árelíu Guðmundsdóttur og svo Heiðu Hilmarsdóttur, var verið að færa sögulega skýringar á því hvers vegna svona margir að flytja inn í hverfið og sem sagt að varpa þá mynd að það sé ekki út af þéttingu byggðar. Heldur að það sé eigi sér stað einhver svona náttúruleg breyting. Að þessu tilefni vil ég spyrja við hvaða gögn styðst sú fullyrðing? Forseti ágæta borgarstjórn, ég reyndar hélt nú báðum spilunum á lofti, það að segja að þetta væri náttúruleg fjölgun en líka að það væri þétting byggðar og nefndi sem dæmi bæði Kirkjusandinn og Vogabyggðina. Þannig að við erum að vinna með hvort tveggja og þetta auðvitað til í fjölmörgum gögnum sem að hægt að draga fram hér. Ég ekki með þau á mér en húsnæðisáætlun borgarinnar, leikskóla uppbyggingar áætlun og margt fleira til merkis þetta. Borgarfulltrúi Skúli Helgason hefur lokið við að svara andsvari og veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég hérna með greiningu á sögulegri þróun á þessu máli með tilliti til Laugarnesskóla. Hvernig stendur á því að skólastjórnendum þar óskuðu eftir viðbrögðin hjá borginni 2013 strax? Hvernig stendur á því að hún gerði það ennfremur með ákalli 2016? Og hvernig stendur á því að vinnuhópur sem skilaði forsögn vorið 2017 taldi að það væri vandamál sem hér þyrfti mögulega að leysa? En borgin var þeirrar skoðunar að fjölskyldufólk myndi ekki kaupa dýrar íbúðir sem að stöfu af þéttingu byggðar. Svo það sama sem að gerist árið 2019 að umhverfis- og skipulagssvið Reykjavíkurborgar óskaði þá eftir því að fyrri forsögn frá 2017 yrði endurskoðuð út á hraðri fjölgun. Með við þessi gögn má ætla að þétting byggðar hafi leikið þá þegar hlutverk, eða mögulega stórt, að þeim vanda sem að til dæmis Laugarnesskóli hefur átt við að etja. Þess vegna spyr ég aftur borgarfulltrúann Skúla Helgason, hvaða heimildir eru fyrir því, hver sé ástæðan fyrir því að það sé orðin svona miklu fleiri nemendur, til dæmis í Laugarnesskóla, en það sem að skólinn þolir? Borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni og þá svara andsvari öðru sinni borgarfulltrúi Skúli Helgason. Já, forseti ágæta borgarstjórn, ég held að við verðum bara að horfast í augu við það að við erum í stækkandi samfélagi. Það óvenju mikil fjölgun í Reykjavíkurborg undanfarin misseri síðustu 2 árum með það sem að svona alla jafna hefur verið. Og menn hafa verið að draga það fram að þetta séu 11.000 nýjir borgarbúar á einungis 5 árum sem miklu meira en við höfum séð á undanförnum áratugum. Skýringarnar eru bara mismunandi. Þétting byggðar einn skýringaþátturinn. Önnur skýring bara náttúruleg fjölgun í hverfum eins og Laugardal. Þriðji skýringaþátturinn síðan meiri aðflutningur bæði úr öðrum sveitarfélögum en sannarlega líka erlendis frá. Og síðan erum við að horfa á fjölgun fæðinga undanfarin 2 ár og svo framvegis. Þetta eru nokkrir þeir þættir sem að mynda þessa heildarmynd.
skiptir kannski ekki öllu máli hvaðan gott kemur ef svo má segja, en aðalmálið að við séum að bregðast við, séum að stækka skólan okkar, séum að fjölga leikskólaplássum, séum að byggja og tryggja það að hér verði nægilegt húsnæðisframboð á viðráðanlegu verði fyrir alla íbúa borgarinnar, hvort sem að þeir hafa verið hér lengi eða skemmri tíma. Borgarfulltrúi Skúli Helgason hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni og telst á andsvörum lokið. Næsta mælendaskrá er borgarfulltrúi Birkir Ingi Björnsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil bara þakka fyrir þessa góðu umræðu sem hefur átt hérna Laugardalinn. Þetta er auðvitað frábært svæði og ég held að við höfum öll mjög bara sterkar tengingar við Laugardalinn. Það sem ég vildi kannski koma inn á hérna er að ég vil einmitt taka kannski upp hanskan fyrir þéttingu byggðar og einmitt segja að það er vegna þéttingar byggðar sem að þetta svæði og Laugardalurinn er vinsæll. Það er ekki þau vandræði sem eru þarna vegna fjölgunar er einmitt mikið til komin vegna aðflutnings frá fólki sem flytur inn í hverfið, frekar en þéttingu byggðar. Í rauninni hefur hún verið talsvert lítil í rauninni í stóra samhenginu. Ef við horfum til dæmis á Kirkjusandsreitin, í deiliskipulaginu sem var samþykkt árið 2016, þá voru 300 íbúðir sem voru heimilar á öllu svæðinu. Nú er enda verið að fjölga þeim upp í að þær verði alltaf 500. Í rauninni eru samt ekki kannski nema 150 íbúðir á því svæði sem hafa þegar risið. Á sama tíma hefur íbúum á hverfinu frá 2016 fjölgað kannski 2-3.000, 2.500. 150 íbúðir eru ekki það er ekki orsökin fyrir þéttingin 150 íbúðir er ekki orsökin sem veldur þessari miklu fólksfjölgun í hverfinu. Þannig að þetta er vinsælt hverfi vegna þéttingabyggðar og þeirra tækifæra sem verða til í umhverfinu þegar við þéttum byggð. Og ég held að íbúar hverfisins sem hafa verið að flytja þannig sjáu einmitt þau tækifæri sem fylgja því að búa miðsvæðis, búa í þéttu og lifandi borgarumhverfi og þess vegna er þetta vinsælt hverfi. Ég verið að blikka á mig eða? Já. Það sem mig langaði líka að koma inn á er kannski í stóra samhenginu og einmitt í umræðu þéttingu byggðar er að ég held að Laugardalurinn eigi mikið inni. Þetta og við eigum að hugsa stórt í þessu samhengi þá innviðuppbyggingu sem við áætlum í Laugardalnum. Þarna eru stór svæði eins og til dæmis Múlahverfið, Suðurlandsbrautin sem mun náttúrulega gjörbreytast með borgarlínu. Það er mikil uppbygging væntanleg í Múlahverfinu, það eru orkureiturinn með fjölda íbúða. Þetta verða fullt af fólki sem mun, þótt að til ekki í Laugardalnum sem slíkum eða sé í öðrum borgarhluta, að þá mun allt þetta fólk sem þarna mun búa leita mikið í Laugardalinn. Hvort sem að það verður þjónustu, dægradvalar í þessum frábæra garði sem þar er, íþróttir og jafnvel skólar. Og ég held að það sé bara mjög mikilvægt að við horfum stórt og vítt í þetta samhengi og höfum trú á þéttingu byggðar. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Birkir Ingi Björnsson hefur lokið máli sínu. Borgarfulltrúi Birna Hafsteins hefur óskað eftir að taka til máls. Forseti og ágæta borgarstjórn, þetta er alveg ótrúlega spennandi. Ég bý nefnilega í Laugardal
Þannig að en mig langar fyrst til að þakka borgarfulltrúa Árelíu Eydísi Guðmundsdóttur fyrir að boða til fundar núna í vikunni með meirihluta og minnihluta í skóla- og frístundaráði og í íbúaráði Laugardals. Þar sem verður farið yfir þessar 3 sviðsmyndir, mér finnst það alveg til fyrirmyndar og ég mun í það minnsta mæta og leggja mig þar fram. En eins og ég benti á í byrjun, ég bý í Laugardal og ég á 3 börn sem eru í Langholtsskóla og stunda íþróttir, Þrótti og Ármanni og hafa gert árabil. Þau fara í önnur hverfi með félögum sínum að keppa og hafa á því orð stundum hversu heppin börnin í þeim hverfum eru að búa við svo góða aðstöðu. Engin öfund, heldur bara önnur börn eru aðeins heppnari en við, sem alveg glatað. En sko, ég í samskiptum, daglegum samskiptum með fólk í þessum hverfum, fjölskyldur, börn og ungmenni, skóla, kennara, skólastjórnendur, íþróttaþjálfara og alla, og þetta auðvitað búið að vera umræðuefni, þetta ófremdar ástand, búið að vera umræðuefni til margra ára í öllum garðpartíum og veislum, ég veit ekki hvað við að tala ef þetta kemst einhvern tímann í lag. En sko, borgin hefur dregið fjölskyldur í þessum hverfum og asnaeyrum til margra ára, felur sig nú á bak við uppbyggingu þjóðarhallar og spyr svo okkur sjálfstæðismenn hvernig við eigum eiginlega að fara að þessu öllu saman og hvernig eigi að gera þetta og græja sem auðvitað svolítið fyndið. En í grunninn snýst þetta auðvitað forgangsröðun og sanngirni. Forgangsröðun í þá barna og ungmenna. Og það hreinlega ósanngjarnt að börn og ungmenni í Laugardal haldi áfram að vera afgangsstærð í einhverjum þvælingi þjóðarhöll sem bara allt annað mál heldur þeirra íþróttaiðkun í þeirra hverfi og þetta þarf að aftengja og við þurfum að sjá til þess að börnin í Laugardal fái sömu þjónustu og önnur börn í þessari borg. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Birta Hafstein hefur lokið máli sínu, ég leiðrétti rangt nafn áðan og óska hefur eftir til að taka máls borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég ætla hér aðeins að koma inn á, eða bara bregðast við rauninni því sem kom fram hjá borgarfulltrúum Samfylkingarinnar og Einari Þorsteinsinni, sitjandi borgarstjóra. Hann talaði nú þannig eins og hann var búinn að kynna sér þessa sögu og talaði svolítið frá svona hátt frá sjónarhóli mann sem var búinn að kynna sér málin og ég ætla ekki að gera lítið úr því, hann hafi gert það. En minn svona aðalpunktur í ráðan var að koma því á framfæri þetta mál á sér sögu og áralanga ef ekki áratugulanga sögu og þess vegna verður maður svolítið undrandi að það er ekki brugðist vel við þegar við sjálfstæðismenn flytjum þessa tillögu Þróttarhúsið sem við gerðum á fundi menningar, íþrótta og tómstundarráðs í gær og það má segja að þetta sé hálfgerður endurflutningur á tillögu sem er búin að liggja hérna óhreyfð í mörg ár. Meirihluti vildi ekki vita af henni, hann bara sagði hana. Og síðan koma borgarfulltrúar Samfylkingarinnar hér upp og tala það og svona gefið skinn sko að Sjálfstæðisflokkurinn sýni ekki ábyrgð með því að fjalla þetta mál með þessum hætti hér í dag. Það þurfa að bregðast þessu með ábyrgð og það þurfa að ræða við ríkis og framvegis. Og mann rekur í rogastans því að eins og allir vita þá var þetta Þróttarhús var eitt af kosningamálunum í vor og þá fór borgarstjóri, þá fór Dagur B. Eggertsson borgarstjóri mjög mikinn hér í fjölmiðlum varðandi þetta mál, gaf kosningalofvörð það, alveg bara heilatt lofvörð það að ef málið ekki leyst, það var í mars sem hann sagði það, ef málið ekki leyst mjög fljótlega og ríkið gæfi bindandi lofvörð, þá myndi Reykjavíkurborg bara byggja hús fyrir Þrótt og Ármann. Og þetta bara dokumentur á ýmsum stöðum, til
til dæmis í fréttaskýringu í Kjarnanum frá 31. mars sem Kjarni verður nú seint sakaður að vera ósanngjarn gagnvart Samfylkingunni og það fyrirsögn með leyfi forseta: ríkið hefur mánuð til að leggja fram fé í Þjóðarhöll, annars byggir borgin íþróttahús og bílastæði. Það er ekki tími til að fara yfir öll ummæli á fundinum, en allt sem gerist á þessum fundi var tekið upp og þá sagði borgarstjórinn að slaki yrði gefinn fram að birtingu nýrrar fjármálaáætlunar fyrir ríkisstjórnarinnar fyrir árin 2023-2028 og svo segir borgarstjóri Norðrétt með leyfi forseta samkvæmt fréttaskýringunni: ég segi að ef það verði ekki peningar í þetta þar, þá meina þau ekkert með þessu. Þannig að fyrir 1. maí þarf þetta að liggja fyrir. Annars legg ég tillögu fyrir borgarráð 5. maí. Og þetta átti að vera konkrét tillaga, hún kom ekki. Var þetta eitthvað sem borgarstjóri misti út úr sér á kosningafundi hita leiksins? Ég veit það ekki. En 31. mars í fréttaskýringunni þá er hann inntur eftir þessum ummælum sínum og þá segir Dagur B. Eggertsson í samtali við Kjarnan að ekkert hafi breyst af hans hálfu. Allt standi sem sagt var á íbúafundinum og hann muni leita skýringu á stöðunni frá ríkisstjórninni. Þannig að ef Þjóðarhöllin var ekki að fara strax í byggingu og þetta átti að skýrast fyrir kosningar, þá teldi borgin ekki hægt að bíða með úrbætur og aðstöðu í Laugardalnum. Og núna sem sagt, og þá kemur Einar Þorsteinsson borgarstjóri upp og skammar og finnur að því að Sjálfstæðisflokkurinn skuli minna á sína gömlu tillögu og ef ekkur, ég meina, og gefur í skyn að Sjálfstæðisflokkurinn sé óábyrgur í þessu máli, en ég segi ef ekkur er óábyrgur í þessu máli, það er þá væntanlega pólitíkur sem notar þetta í kosningabaráttu, gefur loforð og svíkur það síðan. Það birtust greinar fyrir kosningar þar sem borgarstjóri beinlinni sakaður um að svíkja þetta loforð, en þannig að ég myndi segja að hans framkoma borgarstjórans væri óábyrg, ef svo má segja, gefa loforð og standa síðan ekki við það. En Framsóknarflokkurinn hlýtur að líka vel runni sá málflutningu borgarstjóra, því að Framsóknarflokkurinn kýs síðan að ganga til meirihlutasamstarfs við borgarstjóri sem hefur gefið þessa loforð. Það var ekkert í þessari umræddu fjármálaáætlun og borgarstjóri Dagur B. Eggertsson borgarstjóri ætlaði þá að standa við þessa dagsetningu og kannski er Sjálfstæðisflokkurinn Albanía í þessu tilviki, kannski er Einar Þorsteinsson að skamma Albaníu þegar hann vildi vera að skamma Kína, en ef hann er að leita að óábyrgu stjórnmálaafli í þessu máli, þá ætti hann að fara til Samfylkingarinnar og þar ætti að vera heimatökin. Þá er borgarfulltrúi Kjartan Magnússon lokið máli sínu og borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmarsdóttir óska eftir að veita andsvar. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég þakka borgarfulltrúa Kjartani Magnússoni fyrir að rifja upp hversu vel og borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur barist fyrir því að fá íþróttahús í Laugardalinn. Hann hefur sannarlega ekki látið sitt eftir liggja við það og ég held að það hefði mörgu leyti verið honum að þakka. Við fengum þetta vilyrði frá ríkinu þannig að það kom á hreint að ríkið ætlaði að fara í þessa vinnu. Ég held að verði nú seint sagt að Samfylkingin stjórni Framsóknarflokknum eða Sjálfstæðisflokknum eða Vinstri grænum við ríkisstjórnarborðið. En þetta var engu að síður ákvörðun þeirra þar og við hér í meirihlutanum hér á þeim tíma vorum sannarlega tilbúin til þess að standa þessar uppbyggingu og gera það vel. Þannig að það hefur ekkert breyst sem að hefur verið sagt eða ákveðið í þessum málum, hvorki fyrir kosningar eða nokkuð tímann í rauninni á síðasta kjörtímabili. Benda borgarfulltrúanum á að 29. liður borgarráðs 5. maí, þar er þetta samþykkt og ég get ekki séð annað en að Sjálfstæðisflokkurinn hafi samþykkt það. Lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Forseti, góði borgarfulltrúar, þegar að bara fréttir af þessum umrædda fundi íbúa í Laugardalnum með borgarstjóra lesin, það kemur alveg ljóst, það er alveg ljóst að það var ekki staðið við það. Þar talaði borgarstjóri alveg að það er að liggja fyrir alveg konkrétt loforð frá ríkinu. Hann gæfi ríkinu 1 mánuð ef að sú tímasetning stæðist ekki, þá myndi borgin fara í þetta mál. Og það sem meira er, hann sagði, og því var slegið upp í fréttum á sínum tíma, að borgin væri búin að taka frá 2 milljarða
Borgin reyndar var í mjög slæmum rastri þá eins og núna, en borgarstjóri sagði samt að það væri búið að taka frá 2 milljarða frá borginni til þess að fara í þetta verkefni ef ríkið gaf ekki svar innan mánaðar. Nú sá tími liðinn og það er alveg rétt að var haldinn borgarráðsfundur 5. maí og síðan gerir borgin viljayfirlýsingu við ríkið um þjóðarhöllina og þar sem engin konkrét loforð eru gefin, fjármögnun ekki tryggð, rekstrarform óljóst, mjög óljós tímarammi. Þannig að það er alveg ljóst að þessu máli þá hefur meirihlutin ekki þarfir barna og unglinga í Laugardal í forgrunni, en það er það sem Sjálfstæðisflokkurinn hefur viljað gera. Það er það sem Sjálfstæðisflokkurinn hafði á sínum tíma þegar Sjálfstæðisflokkurinn kom með tillöguna Ármannshúsið á sínum tíma og líka Þróttarhúsið 2018 og eins og við hefum sagt nú minnum við á tillögu okkar eða endurflytjum hana og vonum að sjálfsögðu þetta verða að veruleika. Það er ekki fast í hendi þess að þjóðarhöllina tímasetningar og ef það klikkar þá áður þetta að setja hagsmuni barna og unglinga í Laugardalnum í forgrunn og fara í Þróttarhúsið. Borgarfulltrúi Kjartan Magnússon hefur lokið við að veita andsvar og veitir það andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir. Forseti ágætu borgarfulltrúar, Reykjavíkurborg lítur á það sem bindandi loforð ef að forsætisráðherra og ráðherra málaflokksins sem ræðir undirrita viljayfirlýsingu ásamt borgarstjóra. Mögulega er Sjálfstæðisflokkurinn eitthvað sári yfir að hafa ekki fyrir búin í þá undirritun, ég þekki það ekki, en þarna eru allavega fulltrúar 2 stjórnmálaflokka sem skipa ríkisstjórn Íslands sem að hafa ákveðið að fara í þetta verkefni. Reykjavíkurborg sagði alltaf að það væri kostur ef við gætum samþætt þetta, en skilyrði til þess var að íþróttunar fyrir börnin, andstæða fyrir íþróttu barnanna, yrði ákjósanleg, betri heldur en hún er í dag. Og fyrir því voru ákveðnar kröfur sem að þarna þykja að vera uppfylltar. Við sögðum að það eru 2 milljarðar teknir frá. Þessi 2 milljarðar er í fjárfestingaáætlun og eins og borgarfulltrúinn getur kynnt sér þá stendur það skýrt og greinilega. Þannig að það er ekki hægt að segja að börnin í Laugardal verði eftir hvað það varðar, en vissulega hefði ég viljað sjá þetta gerast fyrr. Og þar er mikið til, líka hægt að benda á ríkið sem að einhvern veginn hefur ekki kannski fram að þessu gefið okkur þetta viðlyrði. Við getum auðvitað sagt að þetta sé ekki málefni Reykjavíkurborgar að byggja upp þjóðarhöll, en það var ákveðið í sameiningu hér í borgarstjórn að hafa þetta, að reyna að gera þetta saman af því það veri betri forgangsröðun á notkun fjár og við bara þurfum öll að kannast við það. En allavega 2 milljarðar er í fjárfestingaáætlun, 100 milljónir á þessu ári fara í það að byggja upp húsnæði fyrir börn í íþróttum í Laugardal. Borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir hefur lokið við að veita andsvara öðru sinni og það svara andsvara öðru sinni borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Forseti góði borgarfulltrúar, ég þakka Heiðu Björgu Hilmisdóttir borgarfulltrúa fyrir andsvarið. Ekki skal efast góðan vilja í hennar máli og í rauninni held ég að það sé hægt að segja það sem eins og við sögðum hérna áðan, þetta á ekki að vera eitthvað stórkostlegt pólitískt þrætuepli. Ég held að flestir flokkar séu sammála hér í þessu máli. Þess vegna eiga menn ekki að taka það óstinnt upp þegar að Sjálfstæðisflokkurinn enn einu sinni kemur með þetta mál hingað inn í borgarstjórn, flytur aftur tillögu máli, minnstu kosti annað sinn ef ekki í þriðja sinn. Ég held að menn eigi bara að taka því vel, því að endanum verður eitthvað tillaga samþykkt og býst við að flestir flokkar fallist á þá tillögu. En lærdómurinn hjá Samfylkingunni ætti að vera sá að nota ekki mál með svona óábyrgum hætti fyrir kosningar. Það voru engin fyrirvarar í þessu loforði sem borgarstjóri gaf þarna á fundunum í Laugarnesskóla í byrjun mars. Þá bara sett hann ríkinu úrslitakosti, bara hann gaf ríkinu mánuð, ef ekki þá er borgin tilbúin með peninga. Þessu var slegið upp í fjölmiðlum og áttu auðvitað að ná í atkvæði í Laugardalnum. Og þannig að borgarfulltrúar þess flokks og annar flokka ætti ekki að saka Sjálfstæðisflokkinn að vera óábyrgur í málinu þegar hann verður fram með slíkum hætti fyrir kosningar. Gefur kosningalofar án skilyrða sem hann með þess að sveik fyrir kosningar því að þetta kom ekki frá ríkinu sem borgin krafðist en síðan strax eftir kosningar þá er þessu vísað inn einhverju vinnum í ríkinu og allt í lagi að vísa á ríkið, ríkið vísa stundum okkur og við vísum stundum yfir ríkið. En þegar að borgarstjóri gaf foreldrum í Laugardal
þetta kosningalofvörð, þá var ekki tangið í pilsvaldi ríkisins. Þá bara fekk ríkið 1 mánuð til að svara, sem það svaraði ekki, og þá ætlaði borgin að gera þetta sjálf. Borgarfulltrúi Kjartan Magnússon hefur lokið við að svara andsvara öðru sinni og telst á andsvörum lokið. Næsta mælendaskrá er borgarfulltrúi Einar Sveinbjörn Guðmundsson. Nei. Ah. Verið til, já. Já, þá borgarfulltrúi fær heimild til þess að stuttu athugasemd. Bara stutta athugasemd mín, bara að fólk kynni sér gögnin í málinu. Viljayfirlýsingin var löngu fyrir kosningar, fjármagnið liggur fyrir, það hefur ekkert breyst í orðin borgarstjóra, en það er ekkert í þessu máli sem hefur verið eitthvað sérstaklega jákvætt eða frábært fyrir Samfylkingunni í Laugardal, alls ekki. Alls ekki, og ef að Samfylkingin ætlaði sér að ná í atkvæði, þá hefur hún auðvitað bara lofað eins og Sjálfstæðisflokkurinn að byggja bæði þjóðarhöll og íþróttahús, en við bara myndum ekki koma þannig fram að því það er ekki ábyrgt. Borgarfulltrúi hefur lokið við að veita stutta athugasemd. Forseti minnir fólk á að biðja orðið en ekki tala þegar fólk að tala í mikrofónu eða pontu. Næsta mælendaskrá er borgarfulltrúi Einar Sveinbjörn Guðmundsson. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég ætla að lesa bókun Flokk fólksins við þennan lið. Málið velkist og fátt er að frétta. Allir eru orðnir þreyttir. Vilji stjórnar foreldrafélaga er skýr og það er að velja sviðsmynd 1 sem er að byggja við hvert skóla fyrir sig og vernda þannig skólagerð þeirra, skólahverfin og hverfa menningu. Það sárvantar upplýsingar frá skóla og frístundasviði SFS. Það vantar einnig tímalínu, framkvæmda og forgangsröðun, kostnað, rekstrarkostnað, hvernig á að bæta íþróttaaðstöðu og fleira. Í gær 19. september átti að vera stóri dagurinn, þá var stefnt að tillögu SFS til borgarstjóra, nú er 20. september. Í stuttu máli hefur borgin komið illa fram við þessa íbúa þessa hverfis og þar með talið börnin. Laugalækjarskóli er eini grunnskólinn í borginni með 7. til 10. bekk. Nemendum Laugarnesskóla hefur fjölgað 167 frá árinu 2008 og stefnir í fjölgun 115 út áratuginn. Ástandið er slæmt. Húsnæðisskortur hefur verið ríkjandi frá árinu 2013. Íþróttahúsið er barn síns tíma, nú eru 7 færanlegar stofur og eiga 2 að bætast við. Allt annað er löngu sprungið, mötuneyti, smíða og myndmennta og tónmennta aðstaða sem og aðstaða fyrir kennara og starfsfólk. Skólahljómsveitinni hefur verið úthýst, hljóðvist er erfið og loftræstingu vantar í gamla skólahúsið. Úttekt á rakaskemmdum stendur yfir og frístund er langt í burtu. Borgarfulltrúi Einar Sveinbjörn Guðmundsson hefur lokið máli sínu og lokar nú þessum umræðulið borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég vil þakka fyrir umræðuna. Hún fór allt í einu að snúast mjög mikið þjóðarhöll og íþróttahús í Laugardalnum, svona pólitískt. Það sem ég vil hins vegar leggja áherslu á í mínu máli hér núna er að þetta varðar mjög mikið menntamál, aðstöðu starfsfólks í sérstaklega 2 skólum. Í Laugarnesskóla og í Langholtsskóla. Þar sem sérstaklega eins og í Laugarnesskóla borgaryfirvöld hafa í raun og veru að mínu mati brugðist sínum grunnskildum. Og ein ástæðan fyrir því að ég hafði áhuga að fara í borgarmálin
var að ég vildi sjá breytta forgangsröðun í staðan fyrir að það séu byggð torg eða hitt og þetta og alls konar hönnunarsamkeppnir haldar hitt og þetta sem ekkert annað en gæluverkefni, að þá myndi borgin fara að fókusera á sín grunnverkefni og sínu skylduverkefni. Þetta mál nefnilega áhugavert að þessu leyti að skriffinnskan í borginni lýsir sér mjög vel og að alltaf farið í nýja og nýja nefnd, nýjan og nýjan hóp og málin ekki leyst. Eins og Sigríður Heiðar sagði hérna skólastjóri í Laugarnesskóla í viðtali við Vísi 28. ágúst síðastliðinn. Mér finnst það svolítið sérstakt með leyfi forseta, sagði hún Sigríður. Það verið að kostnaðargreina og áhættumeta þessar 3 sviðsmyndir núna, en sú vinna átti að fara fram strax af lokinni skólastjóravinnunni fyrir 1,5 ári síðan. En það fyrst verið að gera það núna. Og svo þarf að taka ákvörðun það hvaða sviðsmynd verður ofan á. Þetta búið að taka alveg ótrúlega langan tíma. Þannig, og tilvitnun lýkur. Það væri hægt að taka hérna fleiri ummæli, en þar kemur alveg skýrt fram að hennar mati að það sé samhengi milli þéttingabyggðar og þess vanda sem að hverfið í. Það nefnilega ekki endalaust hægt að slá ryki í augum almennings. Fyrr eða síðan verður fólk að átta sig á að það eru verkin sem tala en ekki bara blaðrið. Það á heildina litið ágætt hvernig núverandi formaður skóla- og frístundaráðs hefur lagt áherslu á þennan málaflokk og mikill vilji hjá henni, Árelíu Eydís, að ákvörðun sé tekin. Í því samhengi vil ég aðeins útskýra hvers vegna mun langtímalausnin alltaf taka svona langan tíma, þannig að það verði ekki hægt að klára það fyrir kjörtímabilið. Það vegna þess, alveg eins og til dæmis Skúli Helgason borgarfulltrúi minntist á varðandi Safamýrina, að flókið að breyta skipulagi, flókið að halda útboð, vegna þess að endalaus ágreiningsefni geta komið upp. Og eins og sérfræðingur sagði á fundi í skóla- og frístundaráði í gær og vísaði þá í reynslu af mörgum verkefnum, þá mun þetta taka að minnstu kosti 5 til 7 ár, sama hvaða leið valin. Þetta þýðir það að mér finnst vera mjög mikilvægt, allavega fyrir mig persónulega sem stjórnmálamann, að ég geti talað hreint út og sagt bara við fólk, þetta staðan, það margt jákvætt í tilverunni, en þetta eru vandamálin og ég sem stjórnmálamaður vil gjarnan finna leið til þess að leysa þau. Ekki að tala í frösum sem merki ekki neitt. Þess vegna held ég að í þessu máli sé mikilvægt að fundinir séu ferlar til þess að tryggja þessa grunnþjónustu í Laugardalnum og þá ég fyrst og fremst að vísa í skólastarfið. Íþróttastarfið sem mikið hefur verið rætt hérna skiptir auðvitað líka máli, en það ekki í boði að hafa húsnæði sem að þolir vistmikið en svo eru yfir 100 til 200 nemendur fleiri í skólanum. Og ég vil taka undir það sem að kollega mínir í Sjálfstæðisflokknum hafa sagt, líka varðandi íþróttamálin, að hagsmunir barna og unglinga eiga að vera í forgangi. Og svona að lokum að mínar áherslur í þessu máli lúta fyrst og fremst að skólastarfinu. Ekki hafa fleiri hvatt sér hljóðs og telst á umræðum lokið. Forseti hefur ákveðið að gera 10 mínútna fundarhlé.
Fundi er framhaldið. Forseta langar stundum að berja svolítið oft í þessa bjöllu, bara svona, smá tónlistagjörning. En fundi er framhaldið og til upplýsinga vegna dagskrár að þá getur upplýst borgarstjórn að við munum síðan taka matarhlé eftir næsta mál. En nú erum við komin á málið 3 á dagskrá borgarstjórnar í dag og umræða bruðl og sóun hafa átt sér stað eða hvort bruðl og sóun hafa átt sér stað í stafrænni umbreytingu Reykjavíkurborgar að beiðni borgarfulltrúa Flokks fólksins. Og fyrirmælandi er Einar Sveinn Guðmundsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Nú eru liðin tæp 2 ár frá því að borgarstjórn samþykkti að fjárfesta 10 milljörðum króna í stafræna umbreytingu á 3 ára tímabili. Nú er upphæðin komin í 13 milljarða króna og á þessu kjörtímabili á að auka fjármagn enn frekar í málaflokkin. Stafræn umbreyting er sannarlega mikilvægt framfaraskref á tímum 4. iðnbyltingarinnar. Það er alls ekki deilt. Heldur hvernig sýslað hefur verið með þetta mikla fjármagn af lausung og jafnvel leikaraskap að mati borgarfulltrúa Flokks fólksins. Afurðir þar að fyrirtæki sem ætlað er að fari á samkeppnismarkað bæði innanlands sem utan. Allt þetta má sjá reifað í háfleygum lýsingum í nýútkominni ársskýrslu þjónustu og nýsköpunarsviðs fyrir árið 2021. Skýrslan er í raun ótrúleg lesning þar sem hún snýst ekki hvað síst markmið sviðsins að ná einhvers konar heimsfrægð á sviði stafrænna umbreytinga. Ítrekað er því lýst hvernig stafræn vegferð borgarinnar sé einsdæmi, engri annari lík, svo ég vitni með leyfi forseta, eins og segir í áskýrslunni. Svona hástemmda lýsingar á væntanlegri heimsfræð Reykjavíkurborgar hafa líka komið fram í fyrri áskýrslum sviðsins. Það er með hreinum ólíkindum að lýsingar sem þessar hafi ekki ennþá vakið upp spurningar í hugum borgarfulltrúa meirihlutans hvort að þarna hafi ef til vill án þess að fyrir lægju fullnægjandi kröfur bæði nútíma, skilvirkni og árangursstjórnun. Forgangsröðun verkefna var strax í upphafi kolröng. Byrja var á margra mánaða tilrauna og uppgötunarferlum í svokölluðu gróðurhúsi sem virtist vera til þess eins að starfsfólks gæti öðlast skemmtilega upplifun og haft gaman í stað þess að leggja upp með að eitthvað komi út úr því borgarbúum til góða. Hugmyndar af verkefnum spruttu fram sem hvorki voru brýn né nauðsynleg og var miklum tíma eitt í að búa til allskyns mælaborð, kosningaapp með lista yfir kjörstaði, viðburða og sorphirðudagatöl sem þá þegar voru til í einfaldari mynd á vefnum og var einnig lögð mikil vinna í gerð sundgesta yfirlits svo fátt eitt sé nefnt. Hvenær hefur sundlaugargestur til dæmis komið að lokuðum dyrum sundlaugar í Reykjavík vegna þess að laugin var full? Þetta segir allt sem segja þarf það forgangsröðun sem í gangi hefur verið á þjónustu og nýsköpunarsviði undanfarin ár. Þær lausnir sem sárlega var beðið eftir voru aftar á forgangslista og þegar þær loksins birtust komu ótal vandræði í ljós. Má þar nefna skjalakerfið Hlöðuna í því sambandi sem komið var alveg út í skurð og þurfti að kaupa til utanaðkomandi sérfræðinga til þess að greina vandan svo hægt væri að halda áfram með verkefnið. Einnig má minnast á nýjan vef Reykjavíkurborgar sem enn hefur ekki tekist að koma í fulla virkni, meðal annars vegna þess að það virðist hafa gleymst að gera ráð fyrir öllum þeim gögnum sem þar þurfti að vera, vegna þess að notenda upplifun átti að vera svo einföld og snjöll. Enn sést ekki til stafrænna lausnar umhverfis og skipulagsráð sem létta myndi stórlega á umsóknum byggingarleyfi með tilheyrandi teikningum. Það má jafnvel koma fram að teikningarskönnun í öðrum sveitafélögum er sums staðar mun lengra komin en hér í Reykjavík. Flokkur fólksins vill horfa á árangur sem gagnast borgarbúum en ekki bara starfsfólki sviðsins sjálfs. Það þarf að efla stafræna þjónustu fyrir leikskóla borgarinnar. Þar hefur ekkert stafrænt gerst í mörg ár og þurfa foreldrar og starfsfólk leikskóla enn að eyða miklum tíma í að handskrifa fjölda umsóknareyðublaga þegar er að ræða til dæmis flutning barna á milli leikskóla.
Skortur á heildarrafvæðingu umsóknarferla hefur gert þann vanda sem leikskóla borgarinnar hafa glímt við undanfarið enn verri. Forseti, ágæta borgarstjórn. Borgarfulltrúi Flokks fólksins kallar eftir opinskarri og hreinskiptinni umræðu í borgarstjórn þessa stafrænu vegferð sem virðist hafa skort bæði aga og aðhald meirihlutans á síðasta kjörtímabili. Á þriðja ár hefur verið reynt að benda á bruðlið, ranga forgangsröðun, sérkennilega ofur áherslu á flotta ásýnd sviðsins sjálfs og ímyndaða heimsfræð handan við hornið, samanber tilvist alþjóða deildar eða skrifstofu sem undir skrifstofu borgarstjóra, undir skrifstofu sviðsstjóra. Flokkur fólksins hefur verið með fjölmargar fyrirspurnir, lagt fram tillögu til að sporna gegn sóun og almennt reynt að sinna hlutverki sínu í minni hluta af mikilli kostgæfni. Allt of mörg stafræn verkefni hafa verið illa skilgreind og mörg eru enn ýmist í þróunar, uppgötvunar eða tilraunafösum. Önnur verkefni hafa dagað uppi eftir að búið var að setja í þau umtalsverðar fjárhæðir og tíma. Byrja hefði átt fyrir 3 árum að forgangsraða efst á lista lausnum til að einfalda umsóknarferli, skóla- og frístundasviði og velferðarsviði í stað verkefna og lausna sem ekki eru brýn eða liðka sérstaklega fyrir beinni þjónustu við borgarbúa. Reykjavíkurborg hefði átt að fara strax í náið samstarf við Stafrænt Ísland og önnur sveitarfélög í stað þess að fara sínar eigin leiðir og skauta þannig fram hjá þeim samlegðar áhrifum og hagræðingu sem fólgin í samvinnu allra sveitarfélaga á landinu ásamt ríkinu. Það virðist þó fyrst núna aðeins farið að örla á þeim skilningi hjá borginni að samstarfið önnur sveitarfélög sé það eina rétta eins og borgarfulltrúi Flokks fólksins hefur ítrekað verið að benda á undanfarin 2 ár. Í raun þarf að eiga sér stað ítarleg könnun á því hverju öll þessi aðkeypta erlenda ráðgjöf sviðsins hefur raunverulega skilað í formi hagræðingar og tilbúinna lausna. Fulltrúi Flokks fólksins hefur átt samtöl þetta mál við enni endurskoðun og hvatt hann og skrifstofu hans til að gera úttekt á þjónustu og nýsköpunarsviði. Eftir því sem að borgarfulltrúum kemst næst mun það verða gert á næsta ári. Ákveðin hluti þess sem hefur verið í gangi hjá sviðinu fyrir löngu komin úr böndunum að mati borgarfulltrúa Flokks fólksins. Til dæmis hinn mikla þensla sviðsins og svo gríðarlega áhersla að ætla að sigra hinn stafræna heim og erlendi grundu sem eitthvað sem breytir engu fyrir borgarbúa. Þarna í raunum hreina ímyndun að ræða. Það eru margar borgir komnar mun lengra í stafrænni umbreytingu heldur en Reykjavíkurborg. Það má til dæmis benda á, með leyfi forseta, að þegar farsæll forstjóri Landspítalans, Björn Soeka, tók við á sínum tíma stöðu forstjóra Karolinska sjúkrahússins í Svíþjóð, að það fyrsta sem hann gerði þar var að einfalda allt skipulag, fækka skrifstofum og millistjórnendum. Árangurinn lét ekki á sér standa eins og flestir þekkja. Þjónustu- og nýsköpunarsvið Reykjavíkurborgar hefur undanfarin ár hins vegar kerfisbundið farið þveröfuga leið. Sviðið stækkar og stækkar með hverju árinu með tilherrandi fjölgun millistjórnenda og aukins flækjustigs í umsýslu og heildarstjórnun sviðsins. Á þjónustu- og nýsköpunarsviði að finna 6 skrifstofur fyrir utan skrifstofu sviðsstjóra, skrifstofu þjónustu og umbreytinga, skrifstofu upplýsinga og skjalastýringar, skrifstofa gagnaþjónustu, skrifstofa stafrænna Reykjavíkur, skrifstofa upplýsingatækni þjónustu og ekki má gleyma alþjóðamálefnum sviðsins sem að finna undir skrifstofu sviðsstjórans ásamt mun fleiri einingur sem þar eru einnig staðsettar. Sviðið í raun orðið eins og ríki í ríkinu innan borgarinnar. Hver munurinn á stafrænni Reykjavík og öllum hinum skrifstofunum sem hafa annarkvort orðið upplýsingar eða þjónusta í nafninu? Starfsemi allra þessa skrifstofa mætti flokka undir tvö orð, upplýsingatækni og þjónusta. Upplýsingar eru gögn sem meðal annars eru stafræn. Í raunum væri hægt að fækka öllum þessum skrifstofum allavega helming með tilherrandi einföldum og sparnaði. Áherslan í stafrænni umbreytingu þarf að vera á stafrænar lausnir sem gagnast borgarbúum beint. Það eru þeir sem borga alla þessa meðferð með umræðu þessi mál í borgarstjórn með borgarfulltrúi Flokks fólksins sína verkefninu aðhald og fylgjast með ráðstöfum fjármunum af gaumgæfni. Vissulega er komið nýr meirihluti og sett hefur verið á laggirnar sérstakt ráð sem halda á utan málaflokkinn
Flokkur fólksins óskar og vonar að við bætist liðstyrkur í þessu máli. Hér að ræða útsvarspenninga borgarbúa víðar, brýnþarfa fjármagn til að bæta þjónustu flesti vita. Kallar eftir gagnrýni hugsun og aðhaldur nýju meirihluta borgarstjórnar og hennu nýja stafræna ráði. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Tekur þá næst til máls Kristinn Jón Ólafsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og háttvirtu borgarbúar. Fjárfesting í stafrænni þjónustu, umbreytingu, í grunninn óumflýjanleg fjárfesting í þeim hraða heimi sem við búum í. Að ræða fjárfestingu til framtíðar í betri þjónustu fyrir íbúa og fjárfestingu fyrir umhverfið. Ef við höldum áfram að gera hlutina eins og við höfum alltaf gert, þá endum við í sama vítahringnum og verðum áfram að karpa leikskólaeinrundun, götusópun og Reykjavíkurflugvöll árið 2030. Ég veit ekki með ykkur en ég hef ekki beint áhuga á því og eftir því sem best veit þá eru margir íbúar dauðþreyttir að hlusta á sömu orðræðuna aftur og aftur og aftur. Sóunin og kostnaðurinn bæði fjárhagslega og í tíma sem felur í sér töluvert meiri til framtíðar heldur en núverandi fjárfesting í að fikra okkur áfram í 8 nýjum lausnum. Nýja stafræna ráðið fer með málaflokk stafræna umbreytinga og þjónustu ásamt lýðræðis- og gagnsæismálum og opinberu og samfélagslegri nýsköpun sem ég brenn persónulega sjálfur mikið fyrir. Stafrænt ráð hefur eftirlit með rekstri, þjónustu og nýsköpunarsviðs sem vinnur þvert á önnur svið og skrifstofu borgarinnar. Hér mikilvæga miðstýringu á stafrænum umbreytingaverkefnum að ræða til þess að stuðla heildrænni nálgun, samhæfri þjónustu sem uppfyllir þarfir íbúa og framsækin hugsunarhátt sem eflir menninguna innan borgarinnar þvert yfir. Því þegar öll á botni hvolft þá snýst nýsköpun, þróun og stafræn umbreyting í grunninn fólkið, umbreytingu á áratuga úreldum ferlum og uppbyggingu nýrra menningar í takt við þær samfélagsbreytingar sem eru í gangi. Tæknin kemur svo í kjölfarið þegar þörf á. Reykjavíkurborg og á að vera leiðandi hérlendis í stafræn umbreyting og nýsköpun. Eftir langan tíma af tækniskuld erum við að taka við á þessum málum af festu og fagmennsku. Þau þróunarverkefni sem við tökum áfram hafa áhrif víðar hérlendis. Með leyfi forseta svokölluð spin-off áhrif. Við sjáum það til dæmis með ábendingagáttinni og rafrænu fjárhagsaðstoðinni sem önnur sveitarfélög hafa tekið upp. Eða með innleiðingu rafskúrna í borgarlandinu þar sem við erum leiðandi í mótun viðmiða þá starfsemi í landi sveitarfélagana eða jafnvel strætóskýlum alls höfuðborgarsvæðisins þar sem eru veittar rauntíma upplýsingar komunastu vagna sem byggja á hugmynda og hönnunarvinnu frá borginni. Mikilvægt að við höldum áfram að stuðla þessi þekkingar uppbyggingu og yfirfærslu milli sveitarfélags og ríkis þó með því markmið að efla samstarfið strax í upphafi verkefna. Stafrænt Ísland og samband íslenskar sveitarfélag eru góð dæmi samstarfsverkefni þar. Og jú, einnig í samstarfi við aðra framsýnaborgir og alþjóðasamfélagið. Hreinlega því við vitum ekki allt. Og við viljum líka bara vera með leyfi forseta næs. Gefa á okkur til annara, til samfélagsins. Takið vel eftir. Ef þið hefðum ekki fikrað okkur áfram í þróun fyrirgreindra verkefna og margra annara, leyftu okkur að fara í uppgötunarfasa, veitti þau þolinmótt fjármagn, þjálfa upp starfsfólkið, prófa okkur áfram, koma innviðunum í stand, gefa okkur tíma til þess að ræða við hagaðila, greint þarfir, gögn og sársaukapunkta hjá íbúum, umbreytt ferlum, gert mistök, lært af þeim, þróað, umbreytt aftur, þorað að halda áfram, þá væru þessar lausnir ekki til. Hvar værum við þá? Hreinlega með óskilvirkari, verri og kostnaðarsamari ferla og þjónustu tengt þessum málaflokkum. Það að fara vel með skattfé íbúa? Hér raun mjög varfærna og hagkvæma nálgun að ræða sem mun skynsamlegri en flestar aðrar innkaup- og útboðsleiðir sem í boði, enda sparar hún tíma og kemur í veg fyrir kostnaðarsöm mistök. Þessi aðferðafræði í raun og veru takt við það sem borgarfulltrúar Flokks hafa sjálf talað fyrir líkt og í grein Kolbrúnar Baldursdóttur með leyfi forseta hugleiðingar sorphirðu.
sem birtist í Morgunblaðinu 4. september. Þar leggur hún til að prófa að einkavæða sorphirðuna með því að bjóða út sorphirðu í einu póstnúmeri og meta árangurinn til þess að kanna kosti og galla þess verklags. Af hverju vilja borgarfulltrúar Flokks fólksins, með leyfi forseta, leyfa fumkennda tilraunastarfsemi líkt og kemur fram í greinargerð þeirra þegar einkavæðingu sorps er að ræða en ekki stafræna umbreytingu borgarinnar. Mikil tækifæri felast í nýsköpun og prófunum og nýjum lausnum innan borgarinnar. Ef þú horfir með nýsköpunarglerum á innkaup og útboðsmál, þá getur það skila miklu virði í betri stýringu fjármagns, nýrri þekkingu, framsýnulausnum, eflingu vistkerfis nýsköpunar hér á landi. Við þurfum í auknum mæli að leita nýja ferla sem leiða til skapandi lausna. Til dæmis lausna með útboð líkt á Amsterdam og Dublin hafa tileinkað sér. Það er stað þess að við skilgreinum þörf og mögulega lausn innan og sjá okkur, þá skilgreinum við áskorunum sem þarf að leysa og köllum eftir lausnum við henni. Við höfum pröfukert álíka ferli hjá borginni sem heppnast enga vel á síðasta kjörtímabili og skilað okkur lausnum fyrir rafræna fjárhagsaðstoð. Með þeirri nálgun fáum við í auknum mæli skapandi einstaklinga að borðinu með okkur til þess að þróa lausnir sem okkur hefði ekki óra fyrir ef við hefðum ein og sér skilgreint áætlað þörf í síl- og bakherbergjum borgarinnar. Staða stafrænar umbreytinga var kynnt í borgarráði daginn og þar var meðal annars farið yfir lista með yfir 100 verkefnum sem hafa verið uppfærslu, endurnýjun, þróun og innleiðingu á þjónustu- og nýsköpunarsviði yfir síðastliðið 1,5 ár. Hér að ræða eitt stærsta breytingaverkefni Reykjavíkurborgar frá upphafi. Við erum í grunninn að tala umbreytingu á áratuga gömlum og úreltum ferlum þar sem móta það nýtt vinnulag í kringum, samhliða innleiðingu á fjölda nýrra kerfa og lausna. Eitt af mínum ástríðu málum er að stuðla að kannski kem því að því háttvirtur borgarfulltrúi Einar kom inn á áðan, Sveinbjörn Guðmundsson, að það eru mörg verkefni sem er ekki komin í gang, en það er ekki alveg rétt farið með málið, þar sem að til dæmis stafræn innritun í leikskóla, við erum búin að koma því í gang í stafrænaráðinu og líka stafræn innritun í grunnskóla var komið á koppinn fyrir svolítið síðan. Vildi bara koma því að. Eitt af mínum ástríðumálum er að stuðla enn frekari umbóta og nýsköpunarmenningu innan starfsstaða borgarinnar, þannig að raddir allra heyrist og hugmyndir og lausnir komist í ferli. Þannig kynntum við undir lýðræðislega og skapandi hugsun borgarstarfsfólks. Mikilvægt er að starfsfólk borgarinnar fái traust og svigrúm til þess að feta sig áfram í 8 nýju lausnum. Það eru þau sem þekkja aðstæðunar hvað best og geta greint frá hver raunverulega áskorunin er. Þá er enga mikilvægt að gera borgina aðgengilegri, kvikari og sveigjanlegri í takt við samfélagsvistkerfis og tæknibreytingar. Það gerum við meðal annars með því að opna á enn frekara samstarf við háskóla- og frumkvöðlasamfélagið þær áskoranir sem okkur steðja í samfélaginu. Mikil tækifæri felast til dæmis í uppbyggingu þróunarsvæðis í borgarlandinu í vísindagörðum og menntaklasa og hótel Sögu þar sem öflugur og framsýnir aðilar í menntageirunum er að fara að koma saman ásamt háskólasamfélaginu. Ábyrgðin er mikil sem hvílir á okkar herðum hér í borgarstjórn á þessu miklu umróta tímum. Okkar orðræða hér hvíslast inn í kerfið, út í samfélagið, inn á veggi samfélagsmiðla, jafnvel stöku fyrirsagnir í fréttum, inn á borð starfsmanna borgarinnar líka. Veitum aðhald, rýnum til gagns, spyrjum spurninga og pöngunst í kerfinu. Gerum það saman, en gerum það af heiðarleika og með upplýsinda hætti fyrir íbúa. Með leyfi forseta, tölunar sem borgarfulltrúi Flokks fólksins Einar Sveinbjörn Guðmundsson slengir fram sem staðhæfingu án rökstuðnings og án gagna fjárfestingu upp á 13 milljarða. Í stafrænu umbreytingu felur raun og veru sér fjárfestingu upp á 4,5 milljarða fyrir árið 2021 og til 1. ágúst 2022. 4,5 milljarða, ekki 13 milljarða. Skulum fara með rétt mál. Það var meðal annars kynnt í borgar 8. september síðastliðinn. Greinargerð borgarfulltrúa Flokks fólksins er því miður umlukin rangfærslum og erfitt að fara yfir hann allir hér. Sem nýliði í pólitík og borgarstjórn velti ég hreinlega fyrir mér hvers vegna borgarfulltrúar Flokks fólksins hafa ekki sótt sér upplýsingar hjá sviðinu, þjónustu- og nýsköpunarsviði. Gögnin eru sannlega til, eru aðgengileg.
Forseti, ágæta borgarstjórn, mikilvægt er að við hættum aldrei að þora og prófa nýja leiðir. Einungis þá náum við að byggja upp mannúðlega, réttsýna og framsýna velferðarborg fyrir okkur öll. Ef ég geti beðið ykkur kæru borgarfulltrúar einn greiða, þá er það hreinlega að vanda orðræðina og aldrei draga sköpunarkjark starfsfólks borgarinnar sem öll að vilja gera til þess að betrumbæta þjónustuna til íbúa. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og hér að ræða jómfrúrræðu og skoði borgarfulltrúinn til hamingju með það. 2 hafa óskað eftir að veita andsvar og veitir nú andsvar Einar Sveinbjörn Guðmundsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Þetta var falleg ræða, Kristín, og til hamingju með þessa fallegu góðu jómfrúrræðu. En ég verð því miður að bara benda á, ég veit ekki hvað það átt að þið sjálfur. Þetta eru mestu hugsjónir, pælingar og þú talar að breyta hugsunarhætti, rýna. Þetta eru allt svona óhlutstæðir, abstrakt hlutir sem að virðast vera í gangi. Það sem að fulltrúi Flokks fólksins vill fá, og ég held að borgarbúa flestir vilji fá eitthvað konkrétt fyrir þann pening sem að þau eru að leggja inn í stafræna umbreytingu borgarinnar, því að hún hlýtur að eiga beinast að því að auðvelda umsóknarferla og þjónustu og bara samskipti borgarbúa við borgina en ekki starfsmenn sviðsins við háskólasamfélögin, hvort sem það er hérna á Íslandi eða út um heiminn. Þetta er svo það sem að, og líka við höfum skoðað öll gögn við höfum lesið allar áskýrslur og öll gögn frá þóninu undanfarin ár. Þannig að það er enginn að tala hér eitthvað út í loftið, auðvitað getur eitthvað komið fram, eitthvað sem að kannski og það er á báða vegu, skilurðu. En bara málið er það að þetta er bara sama ræðan eins og þið lesið í áskýrslunni. Þetta eru hugsjónir, þetta eru pælingar, þetta er ítrun, það er að íta við og pönkast í, breyta ferlum. Ég var í fyrradag að skipta leikskóla fyrir son minn, rúmlega 2,5 ára gamlan, og ég þurfti að fylla út handskrifuð 5 blöð ásamt starfsmanni leikskólans. Stafræn umbreytingin, öll hugsjónavinnan og pælingarnar og ítrunin og pönkið og skemmtilegheitin, þau hafa ekki náð að skila tilbúnum lausnum og það er vandamálið. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar, svara þá andsvari borgarfulltrúinn Kristín Jón Ólafsson. Gjörðu svo vel. Já, ég lærði því ég var ungur að í kirkjunni á heimsku, hvernig var þetta aftur? Á Sandi byggði heimskumaður hús, er það ekki? Akkurat. Það er nauðsynlegt að kafa í menningun og ferlana áður en við förum að byggja eitthvað ofan á það. Annars gengur ekki dæmið upp. Og líka ég bara vitna í kynningu sem fór fram 8. september í borgarráði. Það var farið fjölda verkefna, yfir 100 verkefna sem kom inn á hann yfir síðastlega 1,5 ár. Og ég get alveg nefnt nokkuð þeirra hér ef að borgarfulltrúi Einar Sveinbjörn Guðmundsson vil endilega heyra listan. Þá er það gagnavinnslustöð, það er fjarfundabúnaður, það er upplýsingastjórnunarkerfi, samræmd nemendaskráning, stafræn innritun í grunnskóla sem borgarfulltrúin kom inn á áðan að væri ekkert búið að gerast í skólamálum. Allavega, það er byrjað í leikskólamálum líka. Kort fyrir grenndagáma, uppljóstrunargátt, málaborð, þjónustuvers, gagnvirkt innkaupakerfi, mælaborð, frístundastyrk, búnaðarkaup, rannsóknarstyrki, þjónusta keypt af sprotafyrirtækjum sem voru nýtt í velferðarmálum á COVID-tímum. Þetta eru fjöldi verkefna sem er búið að fara í. Og ég skil ekki út af hverju að þetta hefur farið fram hjá borgarfulltrúum Flokks fólksins. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar við svari og veitir þá andsvar öðru sinni Einar Sveinbjörn Guðmundsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, skemmtileg lesning þessi listi, ég hef heyrt þessa upplesningu áður. Þarna koma fram rannsóknarstyrkir og heimskumaður byggir hús á Sandi og allt þetta. Ég veit ekki alveg hvaða líkingu þú ert að kalla fram þarna, en þú talar rannsóknir á menningu og veit ekki hvað og hvað.
farið inn á leikskólan að rannsaka þá menningu sem stendur á bakvið það að ég þurfa að handskrifa 5 A4 eyðublöð til að skipta leikskóla fyrir son minn. Hversu mikla rannsóknarvinnu þarf að fara í til að breyta þeim pappír og koma honum inn í rafræna skráningakerfi? Málið það að þetta nefnilega, ef þetta var í einkafyrirtæki, þá getur menn verið að leika sér árum saman. Þetta var í Google eða Facebook sem var endalaust fjármagn til að pæla og spekulera og hafa gaman, en þetta er fjármagn Reykjavíkurborgar, útsvarspeningar borgarbúa sem hérna er verið að vinna með, sem eiga beinlínis að komast eins fljótt og hægt í tilbúna lausnir fyrir borgarbúa. En það er verið að tala rannsóknarstyrki, háskólasamfélög, hugsjónir, eins og ég sagði áðan, allt pönkið og hugmyndavinnan og þetta og jari. Það er bara, ég veit ekki hvort að fólk átti sig á því að það eru bara margir komnir miklu lengra. Það eru margir sem hafa allt aðra nálgun heldur en þetta sem er búið í gangi á þjónustu- og nýsköpunarsviði undanfarin ár. Og það er líka má minnast á það, þetta er ekki bara hér einn borgarfulltrúi Flokks fólksins sem er að sífellt að kvarta og kveina. Við erum að tala samtök iðnaðarins, við erum að tala nánast hugbúnaðargeirann sem leggur sig á Íslandi. Það hafi verið blaðaskrif og umfjallar þetta. Kannski að þú hafir ekki lesið það að fylgst með fréttum undanfarin ár og lesið þú kannski áttaði á skoðunum samtaka iðnaðarins, á hvaða skoðun aðrir hafa á þessari vegferð borgarinnar sem að virðist bara fyrirgefðu byggjast mest á hugsjónavinnu. Það er ljótt að segja það, en bara froðusnakki sem að er abstrakt, óhlutbundin hlutur sem að nýtist ekki mörgum. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar, óska þá eftir að veita andsvar öðru sinni. Kristinn Jón Ólafsson, gjörðu svo vel. Já, ég veit ekki alveg hvar ég á að byrja, en mér finnst ekki vera skilningur á því að þegar það þarf að fara í nýja vegferð og rýna í rauninni það sem er fyrir, þá þarf alls konar vinna að fara í gang og greining. Og vísunin í heimskur maður byggði hús á sandi byggir á því að við þurfum að rýna grunninn áður en við þurfum að setja inn eitthvað ný kerfi, ferlanir og allt það sem er unnið, það endar ekkit endilega sem er rafrænt. Við þurfum að vera í notendasamráði með fólki til að átta okkur á því hver þörfin er. Og maður gleður mig líka bara að segja frá því að við ýttum og vöru á öðrum fundi stafræna ráðsins gagnsár og aðgengilegra innritunarferli í leikskóla, þarft og mikilvægt forgangsverkefni. Nú erum við búin að halda 3 fundi, þessu ýttum við strax og vör. Verkefni byggir á mikilvægt á stafræna innritun grunnskóla sem eins og áður sagði komið á koppinn, og síðan er líka að koma inn á sem einhvern veginn verklag og hvernig aðrir gera hlutina. Þá þætti mér áhugavert að vita hvað er það sem aðrir gera öðruvísi sem við ættum líka verið að gera. Af því það er oft nefnt Stafrænt Ísland, leggur í dag mikla áherslu til dæmis á aðferðafræði sem þeir hafi rauninni gagnrýnt. Og það gerir stafrænt teymi líka hjá sambandi íslenska sveitarfélaga. Þeir eru að beita nákvæmlega sömu aðferðafræði. Þannig ég skil ekki þá gagnrýni sem hefur komið fram og jú, ég hef fylgst með í fjölmiðlum. Þannig þetta áherslu að vita hvernig viljið að við gerum hlutina, hvernig viljið að við vinnum öðruvísi af því við erum að vinna nákvæmlega sömu aðferðafræði og Stafrænt Ísland og líka samband íslenska sveitarfélaga, stafræna teymi þar. Þannig að það er gott að heyra það. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur þá lokið við að veita andsvar öðru sinni og forseti vill minna á það að það er ekki við hæfi að spyrja spurninga þegar að viðkomandi á ekki fleiri svandsvör eftir og getur ekki svarað fyrir sig. En hér eru við mörg ný, þannig að bara forseti minnir á það. Forseti minnir einnig á það við byrjum öll andsvar á að tala til forseta og síðan borgarfulltrúa og minnir einnig á að við notum ekki þú og ég eða þú og þið, heldur tölum við til borgarfulltrúa annarkvort undir borgarfulltrúar eða undir fullu nafni. En þetta er nú verkefni sem við erum öll í saman og munum hægt og rólega fá þetta í bodyminnið eins og sagt er. Fleiri hafa óskað eftir að veita andsvar við ræðu Kristins Jóns Ólafssonar. Björn Gíslason, gjörðu svo vel. Já, forseti, ágæta borgarstjórn.
Ég ætla nú að byrja að óska Kristni Ólafssyni til hamingju með jómfrúðaræðuna. Ég var nú ekki búinn að gera mig grein fyrir því að þetta var jómfrúðaræðan og yfirleitt fer maður nú ekki í andsvör við jómfrúðaræður. Og ég ætla að vera bara mjög kurteis núna. Þannig að ég ætla að spyrja hann það. Það hefur verið svona smá, var á síðasta kjörtímabili. Þetta var mikið áhyggjumál hjá nýsköpunarfyrirtækjum að borgin var að soga til sín sérfræðinga og þar sem ég er nú í stafræna ráðinu með Kristni, borgarfulltrúa Ólafssyni, að þá finnst mér nú eðlilegt að athuga það hvort að við getum ekki farið meira út í það að fara í útboð og stafræna Ísland náttúrulega er nánast eingöngu í því og mér finnst þetta aldrei athyglisvert því að þetta er ennþá mikið áhyggjumál hjá þessum nýsköpunarfyrirtækjum hversu borgin soga mikið til sína sérfræðingum. Og ég held að við ættum svona, ég vil svona kannski bara fá þína skoðun á því. Takk. Borgarfulltrúinn hefur þá lokið við að veita andsvar. Óskar frummælandinn eftir, mun það veita andsvar Kristinn Jón Ólafsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, takk fyrir spurninguna, borgarfulltrúi Björn Gíslason. Ég get í rauninni verið sammála því að við eigum að nýta það hugvit sem er til í samfélaginu og leita út á við eftir þeirra aðstoð, sérstaklega þegar þekkingin liggur annars staðar. Og til þess að benda líka á, þá er í rauninni, ég er með fyrir fram með tölur með leyfi forseta, varðandi inn- og útvistun hjá þjónustu- og nýsköpunarsviði. 2021 heildarfjárfesting upp á 2,5 milljarða og þar er invistunin 600 milljónir. Þannig við erum að leita út á við. 2022 áætluð heildarfjárfesting er upp á 4,2 milljarða og miðað við stöðuna í júlí þá erum við komin í investun upp á 660 milljónir króna. Þannig að það er enn ein rangfærslan sem er búin að vera í umræðinu út á við og ég hef heyrt það áður að þarna er verið að leita út á við líka eftir aðstoð við að þróa nýjar lausnir. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúinn svarað andsvari, hinn borgarfulltrúinn bara góður. Þá höldum við áfram á mælendaskrá og næst á mælendaskrá er Sara Björg Sigurðardóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, rætt stafræna umbreytingu borgarinnar að beiðni borgarfulltrúa Flokks fólksins, Einari Sveinbirni Guðmundsyni. Ég nefnilega var svo heppin að fá innrenda rafnætt síðasta barnið mitt í grunnskóla, þannig að ég bara tók á 4 mínútum skólan, frístund, mat, hvernig ég ætti að sækja barnið. Í Völu appinu fekk ég líka upplýsingar með síðasta barninu. COVID-upplýsingar, ég gat fengið skilaboð, ég gat fengið alls konar tilkynnt veikind og annað. Þannig að ég fekk að upplifa allavega 2 stóra breytingar með við hin börnin mín sem ég á. Ég ætla hins vegar að liggja stafrænni umbreytingu Reykjavíkurborgar við brúar og spyr hvaða brú sjáu þið fyrir ykkur? Öresundbrúna milli Kaupmannahafnar og Malmö, Borgarfjarðarbrúna, nú eða hjólabrúna við Ósa Elliðaá. Öll bíðum við spennt að fara yfir brúna, fara milli 2 heima. Til að hægt sé að hleypa vegfarendum yfir brúna þarf hún stöndugar undirstöður. Brúagólfið er lokahnykkur inn á framkvæmdinni en það þarf sterkar og góðar undirstöður. Borgarfulltrúi Flokks fólksins hefur í lengri tíma kallað eftir brúagólfinu. Hefði viljað fá það ekki seinna en strax. Það vill nefnilega svo til að brún myndi ekki endast lengi ef ekki hefði verið vandað til verka í byggingu undirstaðnanna. Greiningavinna,
farsar og tilraunir eru einmitt undirstöður brúarinnar. Vinna unnin af fagfólki og sérfræðingum á gólfinu sem hafa þekkingu á fjölbreyttri þjónustu borgarinnar. Hvar liggja tækifærin? Hvar sparast tíminn? Hvar náum við mesti skilvirkni? Einföldustu ferlarnir verða til fyrst en flóknustu koma síðast enda taka þeir lengstan tíma. Tengingarnar þurfa að vera til staðar. Það hljómar einfalt að gera umsóknarvef með góðu viðmóti fyrir ýmis umsóknarferli en hann er einmitt bara brúagólfið. Hann stendur ekki nema búið sig að byggja undirstöður undir flæði umsókna og meðhöndlun þeirra. Forseti, ágæta borgarstjórn, jafnvel þó við sjáum ekki mikið af brúagólfinu í dag þá eru undirstöðurnar vel á veg komnar. Ein og ein fjöl er komin í brúagólfið fyrir mismunandi þjónustur en enn er verk að vinna. Við erum á réttri leið. Ég myndi ekki vilja fara yfir brú sem ekki hefur traustar undirstöður og því treysti ég starfsfólki borgarinnar til þess að forgangsraða stafrænum verkefnum. Þannig að undirstöðurnar verði sterkar svo við getum byggt brú sem mun færa okkur á milli tveggja heima til langrar framtíðar. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og óskað hefur eftir að veita andsvar Einar Sveinbjörn Guðmundsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Nú er ég ekki mikið inn í brúarsmíðu sjálfur persónlega en skemmtileg samlíking einhvað síður. Sko það sem má líka koma fram í þessu öllu saman er það að sko þjónustu- og nýsköpunarsvið er búin að presentera allt sem að Kristín var að segja að háttvirtur borgarfulltrúi Kristinn Jón var að koma fram með áðan eru þessir frasar, þessar hugsjónir og það hljóma eins og að það hafi bara aldrei verið til neitt rafrænt ferli fyrir leikskólabarn. Það þurfa að finna þetta allt upp á nýtt. Sko staðreyndin er svo að rafræn þjónusta við borgarbúa hérna í Reykjavík, hún er ekkert frábrugðin annarri opinberri þjónustu. Hvort sem það er í Reykjavík, Sandgerði, Kuala Lumpur eða Stokkólm eða hvar í heiminu sem er, það er verið að þjónusta fólk, það eru allir að innræta börn í leikskóla, í skóla, í frístund vantarlega hérna allan í Skandinavíu. Hvernig stendur á því að það þurfa að finna upp og þróa einhverja nýja ferla hjá Reykjavíkurborg? Eru Reykvíkingar einhvern veginn með allt annað hegðunarmódel heldur en allir aðrir íbúar í öðrum borgum, bæjarfélögum, sveitafélögum? Sko ég bara fyrirgefði, þó ég sletti þetta bara meikar engan sens. Þetta er eins og talað um að uppgöta hið augljósa. Það að innrita rafrænt, ég þekki Völunar reyndar vel líka og rafrænt Reykjavík og allt þetta er búið að vera í mörg ár, það er staðið til að endurnýja og breyta lengi, en ég var að tala leikskóla, breytingar og fleira, þar sem enn er verið að notast við handskrifaðan pappír. Hvaða uppgötanir á ferlum þurfa að eiga sér stað til þess að hægt sé að koma A4 haka við blað inn í rafrænt form. Hversu margar tilraunasmiðjur, hugmyndahópar, rýniteymi, gróðurhús eins og bara starfandi á sviðunni í mörg ár. Hversu mikla rannsóknarvinnu þarf í að uppgöta þetta? Mér ætti gaman að vita hvað hefur þjónustu- og nýsköpunarsvið skapað sem ekki var til áður rafrænt. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Svara þá andsvari Sara Björg Sigurðardóttir. Gjörðu svo vel. Borgarfulltrúi Einar Sveinbjörn Guðmundsson talar í frösum og segir það skorta hugsjónir. Ég er bara ekki sammála borgarfulltrúa Einari Sveinbjörni Guðmundssoni. Mér finnst nefnilega, ég er búin að fá að njóta góðs af því eins og ég kom inn á í ræðu minni. Hvernig umbreyting þjónustu borgarinnar hefur átt sér stað fyrir mitt líf. Bæði með innskráningu inn í grunnskólan og svo líka í gegnum Völuappið. Það er bara tvennt. Og það eru fleiri ferlar sem hafa litið dagsins ljós eins og borgarfulltrúi Kristinn kom inn á áðan. Þannig að talandi frasa og hugsjónir, ég er bara ekki sammála. Takk.
Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Borgarfulltrúi Einar Sveinbjörn Guðmundsson hefur tækifæri til að svara en að öðru leyti búið með andsvörin sín undir þessu máli. Þannig að þú óskar eftir að svara það ekki. Já, gjör svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, við erum komnir í frasakeppni. Ég veit ekki hvort að ég hef nú talið að brúarsmíðin hefði nú unnið alla frasakeppnir hingað til, en ég var bara að segja eins og að ég ekki að móti stafrænni umbreytingu nema síður sé. Ég vil bara fara að sjá tilbúna lausnir og mér finnst bara fáránlegt að borgin sé að eyða milljörðum eða allan að 100 milljóna í að uppgöta hluti sem nú þegar eru til annar staðar, allt í kringum okkur. Takk fyrir. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og þá hefur óskað til að taka til máls Kjartan Magnússon, gjör svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil þakka Flokki fólksins fyrir að setja þetta mál á dagskrá. Ég vil þakka Einari S. Guðmundsssyni fyrir hans jómfrúrræðu og Kristni Jón Ólafssyni líka. Og fínt að ræða þetta mál og ég vil að segja bara, þarna held ég að marga borgarfulltrúa, þar á meðal mig, skorti innsæi og þekkingu svona frekar djúpt í þennan málaflokk. Og ég held að það sé mikil gæfa fyrir borgarstjórn að meðal okkar situr maður eins og borgarfulltrúi Einar S. Guðmundsson sem hefur mikla þekkingu á þessum málum og tilbúinn að rýna þetta og fjalla þau með gagnrýnum hætti. Sú gagnrýni sem ég heyrði frá honum, ég tel að hún eigi rétt á sér. Ég held að þetta sé góð greining á ástandinu og það sem kannski var mikilvægast í ræðunni, það voru viðvaranir hans til okkar og til bara alls borgarkerfisins hvað auðvelt að falla í gryfjur í þessum skemmtilega og spennandi málaflokki en líka vandasama og dýra málaflokki. Það þarf ekki að segja að þá sögu oftar í borgarstjórna út af fjármálinu. Það þarf að rýna allt upp á nýtt og beita sparnaði eins og hægt er. Og ég verð að segja, þegar ég fæ kynningu á þessum málum, stafrænu umbreytingamálum, ég verð að segja að það kemur kannski ekki mikið framlag frá mér af því að þeir sem er að kynna þetta fyrir mér, þeir vita miklu meir þetta heldur en ég sjálfur. En þannig hefur það líka stundum verið í fortíðinni að borgarstjórn, eða Reykjavíkurborg, eyðir miklu fé í tæknimál, örugglega með tæknivæddari sveitarfélögum í heimi. Ýmislegt gott hefur verið gert í þessum tæknimálum, en ég held að líka miklu fé hafi verið sólundað. Og ég veit alveg að stundum hefur peningum verið sólundað í einhverja tæknilausnir sem síðan virki ekki eða úrildast mjög fljótt og það hefur aldrei verið síðan fjallað það. Það er bara umfjöllun til drottni sínum. Snjallkortaverkefnið, svo kallaða, er kannski frægast. Þá var 100 milljóna eitt, ég geti trúað að ég veit ekki hvort þetta verkefni var nokkuð tímann gert upp í heild, en einhvern tímann þegar ég reyndi að reikna það út bara eftir frekar ófullkomnum gögnum, þá taldist mér svo til að upphæðir hefðu farið í þetta sem hefðu numið milljarði, kannski tæplega milljarði króna að núvirði. Þá var mikið talað í frösum. Reykjavíkurborg ætlaði að finna upp greiðslukort með örgjörva og vera fyrst með það. Þetta áttu uppfinning og það voru eitthvað fyrirtæki fengið til þess og það var mikið ógagnsæi, það var mjög erfitt fyrir borgarfulltrúa að fá upplýsingar. Þegar maður fekk upplýsingar þá voru þetta menn að tala þetta sem vissu 10 sinnum meira þetta en borgarfulltrúar og það var mjög erfitt að festa hendur á þessu. Enda var pólitísk andstaða ekkert mikil við því að gera þetta, því allir eru sammála að þetta finna upp gott greiðslukerfi. Nú maður heyrði alveg gagnrýni frá sínum tíma frá mönnum, til dæmis sem vinnu hjá greiðslukortafyrirtækjunum og þeir sögðu við okkur hvernig ætlar Reykjavíkurborg, lítið sveitarfélag á Íslandi, að keppa við 1000 manna þróunardeildir Visa og Mastercard sem er að reyna að finna upp það sama. Bara það er mjög ólíklegt að Reykjavíkurborg verði finni, eða þeir sem er að vinna með Reykjavíkurborg að finna þetta upp á undan og komið sér í gagnið. Og þetta endaði því miður ekki vel, en var kannski aldrei almennilega gert upp og skattgreiðendur greiddu reikninginn. Það er þetta mörg svona dæmi, einhvern tíma var tölvupóstforrit tekið upp og við borgarfulltrúar og þingað þess að taka upp líka sem virkaði bara ekki mjög vel en
að því að mér virkaði bara mjög illa, en að því að það var búið að henda peningum í það, þá tók nokkur ár að losna við það sko aftur. Og svona, það er hægt að finna mörg dæmi þetta sem betur verið flest smá, en allt þetta held ég að við ættum að hafa í huga þegar að við erum að fara út í þessa miklu stafrænu umbreytingu sem sjálfur sér allir eru sammála. Við viljum gera þjónustuna stafrænni og þjalli fyrir kunnan og ódýrari, en við verðum að hafa þetta í huga. Það þarf að beita miklu kostnaðarhaldi og eins og í þessu tilviki. Það eru sveitarfélög út allan heim með aðila á sínum vegum að finna þetta upp og ég kom nú nálægt á tímabili sveitarstjórnarmálum í Evrópu og þá sá ég að meðal annars það eru miðlanir í gangi. Það er mjög algengt til dæmis í Frakklandi að menn miðla tæknilegum lausnum sínum milli og leggja örugglega minni áherslu á en hér að finna upp lausnirnar, heldur reyna bara að fylgjast vel með hvað er að gerast hjá öðrum. Og svo akkur ákveðnum tímapunkti þá er lausnin orðin útbreidd og þjál, laus við barnasjúkdómana og orðin miklu ódýrari en hún var og oft er það kannski stórborgir sem eru í farabroddi, en svo þegar eins og ég segi, þegar viðkomandi tæknilaust er laus við barnasjúkdómana, hún er orðin ódýrari að því fleiri notana og þykir hafa reynst vel, þá koma litlu borgirnar, þá koma litlu 100-200 manna borgirnar og hoppa á vagnin, stökkva á brautina sem stóru borgirnar kannski ruddu og ekki kannski bara stóra borgir heldur bara stór fyrirtæki. Það er þessi góð nýting fjármuna. Nú þessi mál voru rædd á fundi borgarráðs daginn og þá myndum við Sjálfstæðismenn á að þessi tala eru ótrúlega 10 milljarðar króna í stafræna umbreytingu á 3 ára tímabili. Nú það var vitnað í rannsókn McKinsey sem sýndi að stafræn umbreyting mistekst í að minnsta 70% tilvika. Helstu ástæður þess eru taldar skortur á aga til þess að skilgreina og stíga réttu skrefin í upphafi þessara byltingar og ekki síður að halda fókus á meðan á ferlinu stendur. Ég held að þurfum að standa okkur mjög vel ef allir þessi peningar að nýtast vel og sannast sagna, þá held ég að það væri hægt að ná miklum árangri í stafrænni umbreytingu sem við erum sammála þurfa eiga sér stað ef að peningum væri varið með aðeins öðrum hætti heldur en mér heyrist vera vilji til í þessu verkefni. Ég vil alls ekki vera að tala niður en í þessu verkefni eins og öðrum eigum við að leita að hagkvæmustu lausnunum. Og á þessum borgarráðsfundum daginn þá lögðum við borgarráðsfundur Sjálfstæðisflokksins til að það yrði ráðist í stafræna umbreytingu við skráningu á máltíðum starfsmanna Reykjavíkurborgar í Ráðhúsinu á Höfðatorgi. Árum saman þá hefur verið hérna bara búnaður sem minnst kosti fyrir mörgum árum í fyrra starfi mínu þá virkaði hann, maður setti bara kortið sitt upp að skannanum og lesaranum, hann las og svo bara dregið sjálfkrafa af reikningi þar sem maður skuldaði. Nú það kom mér óvart í sumar að sjá að þessi búnaður er ennþá í ólagi og mér skilst hann hafi ekki verið lagður millitíðinni, hann er sett bilaður árum saman þessi stafræni búnaður og í staðinn þá þarf fólk að slá inn kennitöluna sín í hvert skipti og eða jafnvel að skrifa á blað sem eru til þessi mötuneytinu. Þetta er auðvitað pirrandi, þetta skapar biðraðir, það eru mikla biðraðir í mötunum okkar, sérstaklega á Höfðatorgi og mig rak svolítið sér rogastans að sjá að þessir einföldu lesarar væru ennþá í ólagi eftir 4 ár eða fleiri ár, ég veit ekki hvað þetta er mörg ár, það verður kannski ákveðið borgarstjóri getið öfla upplýsingar það og upplýst okkur það seinna. En þetta fannst mér svona að vera ákveðin prófsteinn og þegar ég kom þannig í fyrsta sinn og var að hélt að kortið virkaði, þá náttúrulega hlógu þeir starfsmenn, sem stóðu fyrir aftan mig, þeir hlógu hæðnislega og sögðu þetta er stafræna umbyltingin, þetta skannarnir virki ekki einu sinni. En það er kannski til marks um kerfið að við leggjum þetta fram á síðasta fundi eða næstsíðasta fundi borgarráðs, þessa tillögu að það er bara gert við þetta. Og ég hefði haldið að það væri bara borgarstjóri myndi bara hringi í tæknideildina og biðja að bara skipta skonnum útir og ónýtir eða bara laga þetta samdag og setja einn eftir. Nei, síðan sé ég í fundargerð borgarráðs, ég kannast ekki að hafa verið sagt á fundinum, en ég sé í fundargerð borgarráðs að málið er afgreitt með þeim hætti, það er vísað til meðferðar stafræns ráðs. Nú er eitt að ég man ekkert eftir eða minn kollegi borgarráð, við munum ekki eftir að málið hafi verið afgreitt með þessum hætti en sennilega hefur okkur yfir sér stað.
En við rauninni samþykktum það ekki og mér finnst ótrúlegt að svona einföldu tæknilegu máli að borgarráð, það er sem sagt sett fram í borgarráði, borgarráð vísar því síðan til meðferðar stafræns ráðs að rauninni bara einföldu atriði sem snýst viðgerð á 2 tækjum, kannski nýjum hugbúnaði. Því er einhvern veginn vísað milli ráða borgarinnar. Einfalt atriði sem ætti að vera hægt að leysa á einu degi eða einni viku kannski. En við skulum vona að þetta komist í lag og það verið gaman að vita hvort að þetta sé komið til meðferðar stafræns ráðs og hvort að stafrænt ráð muni skipa stýrihóp eða rýnihóp eða jafnvel spretthóp í því skyni að laga þetta ágæta atriði. Þakkum borgarfulltrúanum fyrir sem hefur lokið máli sínu. Forseti vill minna á okkur öll að halda okkur við umrætt efni á meðan mun forseti búa til einhverja skemmtilega vísu upp úr rýnuhóp og stýrihóp og spretthópum eða ýmsu öðru. En einn hefur óskað eftir að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúa. Forseti ætlar að fá að klára. Einn hefur óskað eftir að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans Kjartans Magnússonar og það er borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Getið tekið málsendilinu fundarskap? Já, viltu ekki taka andsvari fyrst? Nei, takk, ég þakka fyrir. Gjörðu svo vel. Takk forseti, það held ég að venja þegar menn óska eftir að taka til liðs undir málum fundarskap að þeir fái strax orðið og ég skildi forsendan þannig að hann var að gera athugasemd við það að ég hef farið út fyrir efnið. Ég tel ekkert í ræðu minni hafa farið út fyrir efnið, ekki fyrir en forsendin fór að tala einhverja vísur eftir ræðu minni, en öll ræða mín, hún var undir þessu efnisatriði. Þetta er allt sem ég ræddi, líka skannin í mötuneytinu, þetta er allt undir stafrænni umbreytingu. Takk fyrir það og þá hefur borgarstjóri tækifæri þess að þetta andsvar. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka fyrir brýningu borgarfulltrúa Kjartans Magnússonar varðandi skannana í mötuneytinu. Hann spyr mig hvort að ég viti hvenær þessi skanni bilaði. Á máli borgarfulltrúans mátti heyra að þetta hefði þá verið bilað í langan tíma, hugsanlega áður en ég kom að málum hér í borginni. Þannig að ég get ekki svarað því. Ég hef tekið eftir þessu að þetta er bilað og það er bagalegt og þessu var vísað í borgarráði til stafræna ráðsins til meðferðar þar. En ég er að hugsa að gleðja borgarfulltrúan með því að hringja bara í sviðsstjóra þjónustu- og nýsköpunarsviðs og spyrja hann hvernig staðan á þessu máli er og mun koma þessum svörum þá til hans varðandi það. Ég hef hins vegar svona velti fyrir mér hvort að biðröðin í mötuneytinu sé við skannan eða hvort hún er kannski í salatinu. Af því ég teki eftir því að margir er að setja bæði kál og agúrkur og papriku og jafnvel hnetur og ýmislegt í salati og það tekur óratíma. Og ég velti fyrir mig hvort það væri kannski hægt að auka skilvirknina við salatið án þess þó að gera lítið úr því mikilvæga verkefni að laga skannana í mötuneyti borgarinnar. Borgarstjóri hefur lokið máli sínu. Forseti mun reyna að vera sneggri í mötuneytinu næst. Borgarfulltrúi Kjartan Magnússon óskar eftir að svara andsvari. Gjörðu svo vel. Forseti góð borgarfulltrúi, ég vil þakka borgarstjóra fyrir gott andsvar og þetta er einmitt eitthvað sem ég vil sjá í staðinn fyrir að málum sé vísað hingað og þangað frá einu ráðinu til annars. Þá sé bara maður sem komið sér síni vilja til þess að bara hringja símtalið og taka á málinu. Svona eiga sýslumenn að vera. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og eitt símtal. Þá höldum við áfram undir þessum lið og næst á mælendaskrá er Alexandra Briem. Gjörðu svo vel.
forseti, góða borgarstjórn og ágætu áheyrendur. Mér langar að byrja á því að óska Einari Sveinbirni Guðmundsinni og Kristni Jóni Ólafsinni innilega til hamingju með jómfrúðaræður sínar. Þær voru bara báðar ágætar. Mér þykir þó leitt að heyra á ræðu frummælanda að ekki hafi komist betur til skila hvað stafræna umbreytingin snýst eða hvers vegna við erum yfirleitt að fara í hana. Svo lesa má úr greinargerð sem fylgir þessum dagskrárlið, þá eru hugmyndir Flokks fólksins það hvert verkefnið í raun á nokkrum villigötum. Nú á dögunum var mjög greinargóð kynning í borgarráði á þeim fjöldamörgu verkefnum sem þjónustu- og nýsköpunarsvið að vinna eða búið að vinna eða með á prjónunum. Sérstaklega þeim sem eru hluti af stafrænu umbreytingunni. Ég bara hvet borgarfulltrúan og aðra borgarfulltrúa til að kynna sér þau gögn. Þetta var í alvöru bara mjög löng upptalning sem ég ætla ekki að nota á ræðutímann minn í að fara algjörlega yfir, kæmist ekki neitt annað, en það eru þarna mjög mörg verkefni sem bæði snúa notendum, sem snúa gagnaðinnviðum eða vinnslu, en fyrst og fremst snýst verkefnið endurhönnun á sjálfri þjónustunni. Það snýst nefnilega alls ekki að finna bara eitthvað eitt forrit eða færa núverandi þjónustu á stafrænt form óbreytt. Það sem þetta stafræn þjónustu umbreyting. Til dæmis stafrænt Ísland, það mikilvæg þjónustugátt og alveg rétt að við getum kannski tengst henni betur, en sú gátt kemur ekki í staðinn fyrir þá vinnu sem hér verið að vinna og það öllum ljóst sem hafa kynnt sér þau gögn sem lögð hafa verið fram eða hlustað á umræðuna að stafrænt Ísland hefur einmitt beitt svipaðri hugmyndafræði við sinn undirbúning og við. Það þýðir að við erum ekki bara að setja upp einhverja vefsíðu þar sem sömu verkefni eru leyst nákvæmlega eins og áður en bara í gegnum tölvu. Heldur við að taka hvern verkferil og greina hann. Hvaða þjónustu verið að veita, hver afurðin? Hvaða skref eru farin í dag? Þetta að fækka þeim, sameina, raða upp á annan hátt þannig að þau gangi hraðar, ábyrgð sé skýrari, eða þannig að biðtímum sé fækkað eða þá að þeir sé að gera samtímis? Hægt að sjálfvirkni væða eitthvað hluta? Hægt að koma í veg fyrir að fólk þurfa að koma í hús með pappír trekk og trekk? Þetta að fækka ferðum sem fólk þarf að fara? Það snýst að bæta þjónustuna. Vissulega með því að nota tæknina þar sem það hægt. En fyrst og fremst með því að greina þjónustuna ofan í þaula, finna flöskuhálsana og eyða þeim. Það út í hött að halda því fram að borgin sé með þessu að gerast hugbúnaðarfyrirtæki. Þvert á móti þá margt af því sem viðkemur beinum tæknilausnum úthýst eða aðkeypt. Mér minnir að 80% af þessari fjárfestingu sé aðkeypt eða boðin út eftir því hvað skynsamlegt hverju sinni. Það sem við erum að halda eftir innanhús yfirsýn, hönnun á því hvað sem okkur vantar, hönnun á bara, vörunni, og þekking á því að innleiða afurðina á hverjum starfstað fyrir sig og svona kjarnaþekking svo við getum viðhaldið henni og haldið áfram með hana. Það það sem við höldum eftir innanhús. Við kaupum sér lausnir, en við þurfum að miða innleiðinguna við okkar ferla, við reglurnar sem í gildi á Íslandi og í Reykjavík, okkar fjölda á skólum og plássum, hvernig við getum stytt þessa ferla og einfaldað, gert umsóknarferli fljótlegra, gagnsærra og betra og meðfram því gert það rafrænt. Markmiðið ekki að taka ferli sem í dag á pappír og gera annað nákvæmlega eins sem á PDF. Það ekki verkefnið. Það stafræn umbreyting ársins 2000. En það í rauninni bara ímyndun að segja að við séum að reyna að finna upp allt frá grunni og kaupum ekki inn þekkingu. Við kaupum inn þekkingu og lausnir, við bjóðum út, við förum í samstarf við aðila sem eru framúrskarandi á hverju sviði, hverju sinni eftir því sem best í hvaða verkefni. Og ég hvet borgarfulltrúa til að kynna sér það og leita upplýsinga hjá þjónustu- og nýsköpunarsviði ef að þeim finnst þetta óskýrt. Það nefnilega að mínu viti til mikils að vinna að við séum öll með sama skilning á því í hverju þessi umbreyting felst. Við séum ekki að tala í kross. Alveg sérstaklega það mikilvægt að passa orðræðuna. Það má þetta gagnrýna forgangsröðun borgarstjórnar meirihlutans. Við teljum að með því að bæta þjónustuferla og nýta tæknina betur séum að búa til sparnaðinn í framtíðina, bæði í tíma og fé, og það muni borga sig margfalt. Og ef einhver hér ósammála eða telur að það sé ekki jafn mikið forgangsatriði og að gera eitthvað annað, að sú umbreyting megi bíða eða gerast hægar eða með öðrum hætti, þá það bara fínt. Við getum rætt þær pólitískt þær áherslur. En ég hvet borgarfulltrúa til að tala ekki með þeim hætti að það skiljist eins og vegið sé af starfsheiðri, fagmennsku eða heiðarleika starfsfólks og embættismanna. Við hljótum öll að geta verið sammála það að við getum ekki boðið starfsfólki sveitarfélagsins upp á að sitja undir slíkum ummælum í borgarstjórn þar sem þau geta ekki borið hönd yfir höfuð sér. Fyrst að við komin í gangi umræða áðan skannan, þá eru mínar upplýsingar á þann hátt að það sé ekki bilaður skanni heldur að það sé hugbúnaðarvandi með hann og það í rauninni bara viss forgangsröðun að við erum að fókusera á annað.
Það væri í rauninni bara pínu óábyrgt að láta það ganga til dæmis fyrir leikskólaeinritunarkerfinu eða hlöðunni eða bara ótal öðrum verkefnum sem í gangi. Það eru nokkrir liðir sem ég ætla að nefna núna sem voru í greinargerðinni. Ég hef ekki tíma til að fara yfir það allt. En viðbótarhúsnæði sem var leigt, það var greitt með styrk frá Bloomberg Philanthropies. Það voru ráðnir 2 lögfræðingar til stuðnings, þróunar og innkaupa á lausnum og nýjum upplýsingakerfum í stafrænni vegferð. Tilheyrandi launakostnaður þannig að þeim greitt eftir kjarasamningum. Röðun þeirra í stöðu og starfi grunnflokk framkvæmda verkefnastofu starfsmats, að meta grunnþörfur til starfa með samræmdum hætti fyrir samband íslenskra sveitarfélaga sem og Reykjavíkurborg. Svo persónu álag kjarasamningum, ég nenni ekki að fara út í það allt saman, það bara liggur fyrir, þetta var svar lagt fram áður undir svipaðri fyrirspurn. Hlunnindi til starfsmanna sviðsins eins og það listað upp eru sömu og hjá öðrum starfsmönnum borgarinnar samkvæmt reglum mannauðs- og starfsumhverfissviðs, samgöngustyrkur, sundkort, bókasafns- og menningarkort, heilsuræktarstyrkur. Rafskútur þurfi starfsmaður að ferðast í erindagjörðum fyrir borgina þá það fyrirfram ákveðið á stofnun og starfsmanni hvaða háttur á greiðslu ferðakostnaðar skal viðhafður hverju sinni. Nokkrar leiðir færar, skilgreindir í kjarasamningum. Þetta verður lagt fram áður líka, þetta verður út í smáatriði. Þjónustu- og nýsköpunarsvið og forvera þess hafa fengið ráðgjöf frá ýmsum erlendum og innlendum aðilum gegnum tíðina. Þetta eru ýmis fyrirtæki, ég kann ekki við að nefna einstök fyrirtæki á einkamarkaði og nafn í ræðu í borgarstjórn, en stór fyrirtæki sem að byggja algjörlega á óhlutbundnum mati og víðtækum rannsóknum og prófunum. Erlend fyrirtæki sem eru bara mjög gagnreynd, sem hafa verið til þjónustu fyrir stórar stofnanir íslenska ríkisins, ráðuneyti og önnur sveitarfélög, leiðandi fyrirtæki í upplýsingaþjónustu, stærstu lífeyrissjóði, fjármálastofnanir. Ársskýrsla þjónustu- og nýsköpunarsviðs rosaleg lesning. Hún gefur bara mjög skýra mynd af þessu 130.000 manna samfélagi sem við erum, öllum takmörkum og tækifærum. Og það eru skref sem við höfum tekið sem hafa vakið eftirtekt. Við höfum fengið eftirtekt og styrki utan frá einhver fólki sem finnst við vera að gera merkilega hluti hérna. Við hljótum að mega taka það til greina og hrósa fyrir það sem vel gert. Gróðurhúsið var til áður en stafræna vegferðin hófst hjá Reykjavíkurborg. Það aðgerð til að raungera þjónustustefnu borgarinnar og komið í gang á sínum tíma sem þjálfun starfsmanna borgarinnar í hönnunarhugsun. Og svo var þessari aðferð beitt sem stafrænt Ísland og stafrænt þróunarteymi Sambands íslenskra sveitarfélaga leggur áherslu á við notum. Þannig að það á ekki enginn að velkjast í vafa þessa aðferðafræði. Þannig að, skulum sjá, ég að gleyma einhverju. Við höfum nú þegar séð mikinn og öflugan árangur í þessari stafrænu vegferð. Það þá í stafrænu umsóknarferli fyrir fjárhagsstuðning til framfærslu, umsóknarkerfi fyrir grunnskóla, nú umsóknarkerfi fyrir leikskóla komið mjög langt og við vonumst til að það verði komið í gang fyrir næsta vor. Eins og við höfum farið yfir líka ítarlega áður, þá skiptir það máli að undirbúa góða gagnainnviði áður en við förum í önnur og veigamikil skref. Og það skiptir máli að nota þetta tækifæri til að betrumbæta þjónustuna heildrænt. Ekki bara að halda áfram að gera nákvæmlega sama hlutin nema tölvutæku formi. Þessi þjónustuumbreyting þetta mikilvægasta sem við erum að gera í innviðum borgarinnar. Og það til að veita þjónustu betur, hraðar, gegnsæjar og þannig að tími og fé nýtist betur. En ég þakka fyrir umræðuna og þakka bara fyrir að vekja máls á þessu mikilvæga málaflokki. Og vona að við getum átt bara jákvætt samstarf um þetta í framtíðinni. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Mun þá taka til máls Anna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og borgarbúar, það sem ég ætla að nefna aðeins í þessari umræðu að þetta ný vegferð eða nýleg og stór og það oft svona ný hugtök sem við heyrum í þessu ferli. Og það sem ég vildi leggja áherslu á að við séum alltaf að fara yfir það sem við erum að senda frá okkur og það sem birtist á heimasíðu Reykjavíkurborgar og það hvernig við tölum hlutina. Þannig að þetta sé allt mjög skýrt og á mannamáli af því að þau sem hafa unnið í þessu lengi og að vinna í þessu lengi, þau skilja alveg mjög vel hugtök eins og bara
gróðurhús og eldiprentun og saltfiskurinn sem að tók mig mjög langan tíma að vita að innra fundarkerfi Reykjavíkurborgar, alltaf mætt í vinnuna og þetta inn á saltfisknum og nei, ég vegan, takk samt. Svo líka, en hlaðan, hún að koma, en það nýtt skjalastýringakerfi, en það alls konar svona hugtök sem við getum orðið svo föst í sem að þau sem að þekkja best til vita þetta bara, já, hlaðan, saltfiskurinn. En þegar þú ert heima og ert að heyra allt þetta, þá viltu þetta vita hvað fjármagnið að fara í og það sé bara alveg skýrt og ekki þetta, svo ég sletti á ensku, þetta, með leyfi forseta, þetta jargon sem að bara fullt af fólki skilur ekkert, þannig að auðvitað ertu smá bara að býta hvað í gangi þarna. Þannig að það það sem ég vildi leggja áherslu á bara í þessu samtali. Þetta auðvitað bara mjög stór umræða sem að við bara gott að taka. Já, þannig að þetta það sem ég ætla að leggja áherslu á. Eldiprentun, það víst það að koma upp já, fækka prenturum, þannig að sé samt hægt að prenta mörgum starfsstöðum. Ég ekki með þetta allt á hreinu. En ég get auðvitað kynnt mér þetta allt á heimasíðu borgarinnar og sett mig inn í þetta og ég hef vel tæki og tól til þess. En þetta þarf að vera allt svona mjög aðgengilegt og aðgengilegu tungumáli. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Lýkur þá þessari umræðu Einar Sveinbjörn Guðmundsson, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, þetta bara ágætis umræða, það svo margt, ég veit ekki hvað að byrja í rauninni, Það svo margt, þetta svo sé einhver misskilningur á báða bóa í rauninni. Það sem að flokkur fólksins hefur verið að benda á ekki eins og hróp eins aðila úr eyðimörkinni. Það bara þannig, eins og ég minntist á áðan í andsvari, að það eru bara stór samtök og stór hagsmunasamtök og fleiri sem hafa verið að gagnrýna þessa vegferð líka. Það sem að ég vil kannski minnast á líka það að þessi hugsjónavinna, þetta rosalega fallegt og allir þessi áskýrslur og hugsjónirnar og háskólasamfélagið og pælingarnar og ítalirnar og rannsóknirnar notenda alveg ofan í kjölinn. Eins, þetta eins og að vera uppgöta hið augljósa. Málið eins og ég sagði áðan bara einfallega það að þjónusta við Reykvíkinga, hvort hún sé rafræn eða öðru formi, hún í grunninn ekkert öðruvísi heldur þjónusta við fólk í öðrum sveitarfélögum, öðrum löndum nálægt okkur. Þess vegna finnst fulltrúa Flokks fólksins allt og mikil áhersla verið lögð á það, bæði tíma og fjármagni verið eitt í tilgangslausa rannsóknarvinnu til að grafa vinnuna. Það verið að tala bara eins og hér hafi aldrei verið neitt, hér hafi borgarstarfsmenn bara hafa enginn kunnað að veita þjónustu hér áður. Hér þurfi bara umbylta öllu, það þarf að finna, hér hafi bara allir verið bara á villigötum með þjónustu. Það bara ekki þannig og það bara, það verið að þessi þjónusta, rafræna þjónusta, hún til allt í kringum okkur. Það þarf ekkert að fara mjög djúpt ofan í einhverja menningarrýni inn í leikskóla innritun hjá leikskólabörnum eða foreldrum sem að koma að innrita börnin sína eða færa þau til eða hvernig sem það Það þarf ekkert að leggjast í mikla rannsóknarvinnu við það þjónustuferli. Það liggur mjög skýrt fyrir. Auðvitað þetta stórt verkefni og allt þetta, en ég held að þetta ekki eins og að vera sig að senda mann til tunglsins í fyrsta sinn. Það þarf ekki að uppgöta og þróa og prófa og þetta hefur aldrei verið gert áður, það ekki þannig. Hérna verið að vinna af stafrænni umbreytingu á þjónustu sem hefur verið til staðar áratugum saman. Auðvitað þarf að laga allskyns núansa af kannski ákveðnu þjónustuferli sem hafi verið í gangi lengi, en það ekki eins og það þurfir hreinlega bara að finna algjörlega upp nýtt hjól, ferkanta hjól. Það ekki þannig og það bara þetta málið með þjónustu og nýsköpunarsvið að það búið að eyða allt of miklum tíma og fjármagni í rannsóknarvinnu, pælingar og uppgötanir á hlutum sem að fyrir löngu búið að finna upp. Og ég bara myndi vilja spyrja þeirra spurningara enn og aftur, hvað hefur þjónustu og nýsköpunarsvið skapað rafrænt sem ekki hefur verið til áður í heiminum? Samlíking
Háttvirts borgarfulltrúa Kristins Jóns hérna áðan með að fulltrúi Flokks fólksins hafi óskað eftir því að farið yrði í skoðun á sorphirðu umsýslu í ákveðnu hverfi til þess að hafa ykkur viðmið og bera það sama við alla þessa, mér leyfir að segja, glórulausu rannsóknarvinnu sem að virðist stundum ekki skila neinu. Það er bara þannig. Ég meina það er sko, þessi samanburður hann er því miður, ég bara skil hann ekki. Það eru allir með því að auðvitað þarf að skoða hluti og allt þetta. Það gera það allir, allstaðar. En þetta samanburður við þetta sem er búið í gangi á þessu sviði allt og lengi, hann er bara ekki marktækur. Stafrænt Ísland, jú, ríkið, það byggir á allt öðru annarri hugmyndafræði í rauninni. Það er til dæmis það að það er verið að vinna með verktökum. Þá er þetta þannig að það er bara tekin ákveðin þjónustu verkefni sem þarf að leysa og það er bara fengið verktæki í máli til að vinna með þeirri stofnun eða þeirri stofnun sem umræðir í það skiptið. Ég efast að verktakarnir sem að vinna þessa vinnu sé að eyða jafn miklum tíma og fjármagni í alla þessar pælingar, háskólasamfélögin, erlendis, ferðir, hingað og þangað, Bloomberg og ég veit ekki hvað og hvað. Sko, staðreyndin er líka svo, ég hef lesið það í blöðum og þið eflaust mörg líka að í viðtali við stjórnendur sviðisins á sínum tíma, þá var talað þeir rækju sviðið eins og einkafyrirtæki. Staðreyndin er bara einfaldlega svo að ef þjónustu- og nýsköpunarsvið væri raunverulega einkafyrirtæki, þá væri það því miður fyrir löngu komið á hausinn. Takk fyrir. Við þakkum borgarfulltrúanum fyrir. Þá er umræðu mál 3 lokið og við gerum matarhlé í 20 mínútur. Og klukkan er núna 10 mínútur í, við hittumst hér 10 mínútur yfir. Allir í salatið.
Fundi í borgarstjórn Reykjavíkur framhaldið eftir matarhlé klukkan 19:20. Fjórða mál á dagskrá þá tekið fyrir og það tillaga borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands að tryggja jöfn tækifæri barna til þátttöku í frístundastarfi. Sanna Magdalena Mörtudóttir tekur til máls. Forseti, borgarbúar og allir sem að fylgjast með. Í dag ætla ég að fjalla frístundaþátttöku barna, hvernig við getum tryggt jafnari tækifæri, en fyrst þurfum við að ræða ójöfnuðinn sem til staðar í samfélaginu okkar. Hér á landi þá það þannig að börn eiga í meiri hættu á að búa við fátækt með við fullorðið fólk. Hærra hlutfall barna býr á lágtekjuheimilum með við landsmenn í heild. Það þannig að 13,1% barna búa heimilum sem eru undir lágtekjumörkum með við 8,9% landsmanna. Þetta fjalla í nýjustu félagsvísum Hagstofunnar sem fer yfir síðasta árið. Og ég með þarna súlur sem að gefa til kynna hver staða barna með við fullorðna hér á landi. Þar kemur einnig fram að hlutfall barna sem skorti efnisleg gæði var 4,2%, samanborið við 3,7% allra landsmanna. Það munur á þessum tölum eftir í hvar börn búa. Staðan verri utan höfuðborgarsvæðisins, en þegar við skoðum stöðuna hér á höfuðborgarsvæðinu, þá voru 12,2% barna undir lágtekjumörkum. Það gera 6.407 börn á höfuðborgarsvæðinu sem búa heimilum undir lágtekjumörkum. Við vitum að stór hluti þeirra býr í Reykjavík og þessar efnahagslegu hindranir koma fram mjög snemma í lífi þeirra barna og eru oft á tíðum óyfirstíganlegar. En hvað eru lágtekjumörk? Lágtekjumörk það ákveðin tala sem við notum til að skoða ráðstöfunartekjur heimilsins, fjölda á heimili og hver sé undir ákveðnum tekjumörkum. Og að vera í þeirri stöðu eykur verulega líkurnar á fátækt og skorti á efnislegum gæðum. Yngri börn eru almennt líklegri til að búa heimilum undir lágtekjumörkum. Börn einstæðra foreldra eru mun líklegri til að búa heimilum undir þessum mörkum og búa við skort á efnislegum gæðum. Og við vitum að þá einnig við börn öryrkja. Efnahagsleg staða á heimilinu hefur áhrif á það hvað börn geta gert og geta ekki gert. Sem barn í fátækt þá lærir þú snemma hvað í boði fyrir þig, eða réttara sagt hvað ekki í boði. Eins og kemur fram í skýrslu UNICEF, réttindi barna á Íslandi, barnmiðugreining á efnislegum skorti, sem var birt árið 2021, þá hátt hlutfall barna sem skortir tómstundastarf. Og þar kemur fram að skortur barna tómstundaiðkun sé meira á Íslandi en í meiri hluta annarra Evrópuríkja og þá var átt við í íþróttum, tónlist og öðru barna- og ungmennastarfi. Og með leyfi forseta þá les ég setningar sem varpa skýrari ljós á stöðuna. Á milli áranna 2009 og 2014 varð veruleg aukning á hlutfalli barna á aldrinum 6–15 ára sem bjuggu á heimilum þar sem eitthvert barn tók ekki þátt í íþróttum, tónlist eða öðru barna- eða ungmennastarfi eða úr 8,1% í 23,4%. Árið 2018 hafði hlutfallið lækkað í 16,9% og var enn langt frá því að hafa gengið tilbaka með við stöðuna 2009. Mestur skortur var á barnmörgum heimilum, á heimilum þar sem atvinnuþátttaka foreldra mældist lág og meðal barna sem bjuggu í leiguhúsnæði. Svo virðist sem skortur á tómstundum hafi að einhverju marki fest sig í sessi á tímabilinu. Tilvitnun lýkur. Þarna getur borgin auðvitað komið inn á heilmörgum sviðum og við eigum að gera það og UNICEF hvetur stjórnvöld til aðgerða.
Börn hafa ekki tekjur, hafa enga tekjur og ættu þess vegna ekki að greiða gjöld. Ef við lítum til gjaldskrár borgarinnar í þessu samhengi þá í einhverjum tilfellum gert ráð fyrir ólíkri stöðu foreldra, til að mynda veittur afsláttur til einstæðra foreldra og öryrkja í leikskólum borgarinnar, en þegar barnið byrjar í grunnskóla þá þurfa foreldrarnir að greiða fullt gjald og meira til 12.000 krónum aukalega á mánuði fyrir það eitt að barn byrji á nýju skólastigi og í frístund. Það mjög eðlilegt að þetta börn borði í skólanum og fari í frístund að loknum skóladegi, sérstaklega börn einstæðra foreldra. En það ekki eðlilegt að börn og foreldrar beri þá gjaldtöku. Sérstaklega þegar við erum ekki að sækja fjármagn til þeirra sem ætti að greiða til samfélagsins en gera það ekki. Ég sé að tíminn mjög fljótur að líða þegar ég að tala hérna, þannig ég ætla að stikla á stóru. Við erum að veita núna eru 1232 einstæðir foreldrar sem fá afslátt af leikskólagjöldum, samkvæmt nýlegu svari frá skóla- og frístundasviði, en sá afsláttur hann nær ekki inn í önnur skólastig. Við vitum það að efnahagur foreldra getur ráðið úrslitum framgang barna í tómstundastarfi og það oft mikil sorg hjá þeim efnaminni sem eru skilin út undan. Það mikill kostnaður, eins og við vitum, sem að fylgir því ef barn að æfa íþrótt og ég ætla að vitna í grein í fjölmiðli sem fjallaði þetta fyrir ári síðan. Með leyfi forseta stóð: Fyrir skemmstu var foreldrum ungra handboltabarna hjá ónefndu íþróttafélagi send greiðslu ítrykkun þar sem standa þurfti skil á borgun fyrirhugaðra keppnisferðar innanlands 26.000 krónur. Eitt foreldri benti á að oft var engin afgangur á launum foreldra fyrir slíkan auka kostnað. Rukkun var frestað fram með mánaðamót. Eftir stóð spurningun fjárhagslegt jafnræði íslenskra ungmenna kemur að tómstundaiðkun. Tilvitnun lýkur. Það talaði líka í þessu viðtali sem birtist í Fréttablaði að það sé líka mörg dæmi að fólk með ágæt laun, eins og það var orðað, eigi mestu erfiðleikum með að greiða gjöld vegna íþróttaþátttöku og tómstundaiðkunar barna þeirra, ekki síst vegna ferðakostnaðar. Gjaldtakan bitnar á börnum sem fá ekki að taka þátt og það ekki einungis verið að rukka árgjald, það líka keppnisferðir, búningar, allt þetta kostar. Börn eiga þetta rétt að fá að taka þátt í tómstundum samkvæmt barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna, en sá réttur tekinn af þeim sem búa við skort og fátækt. Borgin með styrkjakerfi, en spurningin þar sem staða barna ójöfn vegna þess að við búum í mjög stétt skiptu samfélagi, þá geta ekki öll börn lagt stund á það sem þau vilja eða eftir það sem þau hafa áhuga á og draumar allra barna geta því ekki ræst í því kerfi sem við búum nú við. Við erum með ójöfnuðinn í samfélaginu, það peningaskorturinn sem margar fjölskyldur búa við og gerir áberandi vart við sig á þessu tímabili mánaðarins í kringum 20. Og við vitum að það kostar miklu meira en 50.000 krónur og miklu meira en 75.000 krónur ári ef út í það farið, æfa eitthvað ári, þá þetta styrkjakerfi ekki að virka til þess að öll börn séu jöfn hvað varðar þátttöku í frístundastarfi. Að því að ójöfnir í samfélaginu, hann birtist í öllum keimum samfélagsins. Þau börn sem eiga foreldrar sem að hafa meira fjármagn hafa þetta kost á því að æfa fjölbreyttara frístundastarf. Hér sitt ég dæmi og ég ímynda mér að ég 7 ára gamalt barn, við skulum láta hana heita Amelíu og hún hefur áhuga á að byrja að æfa píanó. Það einu sinni í viku og þetta svona píanófornám fyrir 67 ára og þetta 49.500 krónur. Svo hún í dans 2 í viku, það 38.900 og svo reikna ég út hvað frístundin kostar yfir þann tíma sem hún ekki í öðru skipulögu starfi og með tilliti til styrks að þá væri greiðslan 157.875 krónur á ári. Þarna tek ég fram að ég var alls ekki að velja það dýrasta. Það hefði verið miklu fjölbreyttari námskeið sem að kostuðu miklu meir. Við vitum að foreldrar hafa líka verið að setja frístundastyrkinn upp í frístundaheimili vegna þess að þau hafi ekki efni að setja börn í annað frístundastarf eða annars hefðu þau ekki efni á því að setja börnin í annað frístundastarf og ýmsar fjárhagslegar aðstæður nefndar. Þá komum við að lausnunum. Við sósíalistar, við erum að leggja til að boðið verði upp á gjaldfrjálsa greiðsludreifingu og núna eru stóru íþróttafélögin að gera þetta í alltaf 4 mánuði en það eru mörg aðildafélög af frístundakortinu. Og við leggjum til að boðið verði upp á
dreifa gjöldum gjaldfrjálst í að minnsta kosti 4 hluti við tímabilið sem greitt fyrir og að íþrótta- og frístundasviði verði falið að halda utan það verkefni og leita til aðilda félagana. Við leggjum einnig til að íþrótta- og tómstundasviði verði falið að kortleggja hvað hefur gengið vel í tilraunaverkefninu í Breiðholti, en þar og leggja þá fram tillögur til borgarráðs hvað af því megi yfirfæra á önnur hverfi borgarinnar, en við leggjum til að sú útfærsla nái þá til allra barna 6 til 18 ára, en eins og gert í tilraunaverkefninu að þá svona helst verið að líta til barna í 1. til 2. bekk. Ég hef rosalega margt máli að segja, tímaklukkan segir í sig með 36 sekúndur, þannig ég ætla að biðja orðið aftur. Þetta við verðum að ná til barna allstaðar sem get ekki æft það sem þau vilja eða prófa það sem þau vilja, því að eitt barn í fátækt með kramda drauma einu barni of mikið. Við leggjum einnig til að frístundaheimilin verði gjaldfrjáls frá með 1. janúar 2024, margar ástæður sem liggja þar að baki, og leggjum að sjálfsögðu til gjaldtöku með útsvari á fjármagnstekjur. Ég ætla að segja miklu meira, en þetta svona það helsta. Og ég fæ að koma hingað upp aftur. Takk fyrir. Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið máli sínu. Næstur tekur til máls borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka Sönnu Magdalenu Mörtudóttur borgarfulltrúa fyrir þessa tillögu og deili fullkomlega með henni þessari skoðun að það sé gríðarlega mikilvægt forgangsverkefni okkar allra hér að jafna tækifæri barna til þátttöku í skipulögðu frístundastarfi. Við höfum hér á undanförnum árum verið að fylgja metnaðarfulli frístundastefnu sem hefur verið í gildi frá haustmánuðum 2016. Hér rekið mjög öflugt og faglegt frístundastarf í borginni sem nýtur sívaxandi vinsælda barna og forráðamanna þeirra og umfram allt lítum við svo á okkar skylda sé að gæta sérstaklega að hag þeirra barna sem í viðkvæmri stöðu, til dæmis í hverfum þar sem hlutfall barna af erlendum uppruna hátt og sömuleiðis hátt hlutfall fólks með lægra tekjustig eða menntunarstig. Og þetta birtist meðal annars í verkefninu sem að borgarfulltrúin fór yfir, sem tilraunaverkefnið í Breiðholti, þar sem að frístundastyrkurinn hærri en alla jafna, og ég veit til þess að Sara Björk Sigurðardóttir borgarfulltrúi mun fara vel yfir það mál sérstaklega í sínu innleggi hér á eftir. Ég ætla aðeins að fara svona lið fyrir lið í gegnum þær lausnir sem að sósíalistaflokkurinn að leggja til að ná þessu markmiði. Í fyrsta lagi lagt til að allt frístundastarf frístundaheimilana verði gjaldfrjálst. Við þurfum þá að átta okkur á verðmiðanum á þeirri aðgerð og hann býsna hár. Við erum að tala 550 milljónir á ári til þess að ná þessu marki að frístundastarfi væri gjaldfrjálst. Og það lágmarkstala, það miðað við núverandi aðsókn í frístundina sem við getum gefið okkur að myndi klárlega aukast að mun ef að þjónustan væri alfarið ókeypis. Skulum hafa í huga í þessu sambandi að frístundastarfið í frístundaheimilunum mjög myndarlega niðurgreitt. Borgin að standa undir 85% af kostnaðinum. Þannig að kostnaðarhlutdeild foreldra rétt ríflega 15% í dag. Og ég held við verðum bara að vera heiðarlega og tala hér íslensku, það ekkert svigrúm í fjárhag borgarinnar til þess að setja 500 milljónir í það að gera allt frístundastarf í borginni gjaldfrjálst. Borgarsjóður rekið með halla. Við erum nýkomin út úr heimsfaraldri sem að kostaði okkur mikla fjármuni og þeir voru ekki nema að litlu leyti bættir af ríkinu. Þrátt fyrir svona ákveðin fyrirheit þar og við þurfum að fara í að afla frekari tekna, við þurfum að lækka útgjöld, við þurfum að hagræða og gera ýmislegt sem ekki sérstakt fagnaðarefni. En það hluti af því að vera í stjórnmálum að taka á slíkum hlutum. Menn getur líka spurt sig, var ekki nærtækara að gera leikskólan gjaldfrjálsan og það myndi kosta 3 sinnum meira, það bil 1,5 milljarð á ári. Í öðru lagi ég styð allar hugmyndir réttlátari tekjuskiptingu ríkis og sveitarfélaga og hér varpað upp þessari hugmynd sem að
þeir sem eru með fjármagnstekjur greiði útsvar til sveitarfélagana. Það er mjög jákvætt að þetta er á dagskrá ríkisstjórnarinnar, þetta er í stjórnarsáttmálanum og það hefur verið upplýst á þessu hausti að það sé standi til að leggja fram frumvarp til breytinga á lögum tekjuskatt næsta vor sem að feli meðal annars í sér að þeir sem hafa eingöngu fjármagnstekjur að þeim verði gert að greiða útsvar til sveitarfélagana. En áður en við hrópum húrra yfir því þá er svo sem rétt að rifja það upp að fyrirheit ríkisins breytingar og tekjuskiptingunni hafa nú ekki alltaf gengið eftir. Það var í stjórnarsáttmála ríkisstjórnar sömu flokka á síðasta kjörtímabili að færa gistináttagjaldið til sveitarfélagana en það er ekki ennþá komið eins og með þekkja. Nú í þriðja lagi er í tillögunni lagt til að foreldrar geti nýtt greiðsludreifing á frístundagjöldum. Mér finnst það bara sjálfsagt mál, skoða það og fara í gegnum það vandlega. Í fjórða lagi þetta með tilraunaverkefni í Breiðholti sem að Sara Björg Sigurðardóttir mun fara yfir, að ITR verði falið að kortleggja það verkefni. En niðurstaðan er þessi, við þurfum að passa vel upp á fátækt barna og ég vil vekja athygli á því að það var hér stýrihópur á vegum velferðarsviðs sem að vann mjög merka skýrslu með tillögum hvernig mætti bregðast við sárafátækt barna. Þar var meðal annars lagt til að það verði tekin upp svona sérstakar þjónustugreiðslur til þeirra fjölskyldna sem að þiggja fjárhagsaðstoð, meðal annars einmitt til þess að mæta kostnaði við frístund og mér skilst að það hefur verið svona 3/4 úr þeim hópi sem að hafi nýtt sér einmitt þessar þjónustugreiðslur á þeim tiltölulega stutta tíma sem að liðin er frá því að sú tillaga kom til framkvæmda. Nú síðan bara rétt í lokin, frístundastyrkurinn er auðvitað mikilvægt jöfnunartæki og við erum hér með nýlega samþykkt sem er hluti af fyrstu aðgerðum meirihlutans að hækka frístundastyrkin helming. Það gerist næstu áramót og ég lít svo á að það sé okkar hlutverk bæði að tryggja að sú framkvæmd verði öflug og hún skili sér til foreldra að langmestu leyti, en líka við vöktum það í framhaldinu hvort að við þurfum ekki einmitt að ganga ennþá lengra gagnvart tekjulægstu fjölskyldunum og hækka frístundastyrkin enn meira. Það var hluti af stefnu míns flokks í Samfylkingunni fyrir kosningarnar og við munum vakta það sérstaklega. Hvað getum við gert til þess að sérstaklega auka þáttöku þeirra barna og fjölskyldna sem ekki eru að nýta frístundastyrkin í dag. Það hefur alltaf verið ákveðin hluti hópsins sem að nýtir ekki styrkin af hvaða ástæðum sem það er. Við höfum brugðist við meðal annars í Breiðholtinu eins og með þekkja, en það er ekkit einskorað við eitt hverfi í borginni að menn sé ekki nýta styrkin, en margir hafa bent réttilega á það að það er ekki síst fjölskyldur og börn með annan móðurmál en íslensku sem að kannski svona eru hliðsett að einhverju leyti eða jaðarsett þegar kemur að þessu. Við þurfum að vakta það sérstaklega í þeirri vinnu sem að framundan er. En ég þakka fyrir tillöguna. Margt í henni er bara prýðilegt og ég legg til að henni verði vísað til borgarráðs þar sem hún fái vandaða meðferð. Borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls Sara Björg Sigurðardóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, rættur tillögu sósíalistaflokksins til að tryggja jöfn tækifæri til þátttöku barna í frístundastarfi. Þetta er pínu mitt hjartarsmál líka, Sanna. Þátttaka er góð leið til að tilheyra í samfélaginu fyrir alla þá og sérstaklega börn af erlendum uppruna og foreldra þeirra. Þáttakan styrkir samskipti, myndun félagslegra tengsla við aðra krakka. Börn verða hluta af stærri og fjölbreyttari vinahópi og mynda stærra tengslanett. Við viljum nefnilega öll tilheyra hópi, vera virkir samfélagsþegnar og vaxa í umhverfi sem okkur líður vel í. Þess vegna er svo mikilvægt að öll börn fái tækifæri til þátttöku, óháð uppruna, félagslegri stöðu og tekjum foreldra.
Á árinu 2021 var 991 milljón króna ráðstafað í frístundastyrki barna í borginni á aldrinum 6 til 18 ára. Rúmlega 693 milljónir eða 70% af heildarupphæðinni voru greiddar til 161 félags sem skiptust í frístund, íþróttir, listir og menningarstarfsemi, líkamsrækt og annað. Mesta nýtingin fram að 12 ára aldri en svo línulega dregur úr þátttöku barna og ungmenna til 18 ára aldurs. Þetta þýðir líka að 30% var óráðstafað eða tæpum 300 milljónum króna og það gott til þess að vita að 75% barna í borginni nýta frístundastyrkinn á síðasta ári en það þýðir líka að 25% gera það ekki. Og það eitt hverfi sem sker sig úr þeirri nýtingu og það hverfi mitt, Breiðholt. Í Breiðholti nýttu 40% barna ekki þennan styrk árið 2019. Með við úttekt frístundakortsins árið 2020 voru 500 óvirkir notendur sem að búa að ráðstafa kortinu á. Í kjölfarið var sett af stað 3 ára tilraunaverkefni einmitt til þess að vinna aukinni þátttöku barna og fjölskyldna þeirra, svokallað frístundir í Breiðholti. Verkefnið fjölþætt en til dæmis íþróttaverkefni voru sett af í leikskólunum fyrir 2 til 5 ára gömul börn. Frístundastyrkurinn sem hefur komið fram hérna var hækkaður 30.000 úr 50 í 80.000 fyrir krakka í 1. og 2. bekk og krökkunum gert auðveldara vik að prófa sig áfram milli ólíkra íþróttagreina og mismunandi frístundastarfs án aukagjalds og rúta gengur hverfið til þess að koma börnunum milli staða. Markviss kynning á þessu verkefni sameiginlegt milli þjónustumiðstöðvar Breiðholts og grunnskólanna í íþrótta og frístundaaðili í náinni samvinnu við samtök íbúa af erlendum uppruna. Með það fer í augum að ná til sem flestra, sérstaklega þeirra sem ekki virk. Nýtt starf frístundatengils var til en hann í nánu samstarfi við skólastjóra, kennara og aðra tengilið innan nærsamfélagsins. Hann tekur við ábendingum krakka sem þurfa stuðning, hvatningu og leiðsögn. Á síðasta vetri ræddi hann við 253 börn og ungmenni. 253 ungar sálir sem fengu stuðning, handleiðslu og samtal til þátttöku í tómstund sem þau sýndu áhuga á. Og það helmingur barna sem var ekki virkri árið 2020. Til að ná til breiðari hóps af erlendum uppruna í hverfinu fæddust sendiherrar og brúarsmiðir. En sendiherrarnir eru fulltrúar síns heimalands og brúarsmiðir milli sinna samlanda og þjónustu borgarinnar. Þjónustumiðstöðin í hverfinu heldur utan verkefnið og með þeim búið að skapa vettvang og umgjörð fyrir samstarf við íbúa af erlendum uppruna innan hverfisins, efla aðgang þeirra að upplýsingum og þar með þjónustu og samfélagsþróun innan borgarinnar. Samhliða var settur á laggirnar styrktarsjóður til þess að styðja við verkefnið en sjóðnum ætlað að koma til móts við auka kostnað sem hlýst af þátttöku í viðburðum, kaup og leigu á búnaði og umfram kostnaði sem einmitt getur skapast vegna þátttöku. Einmitt til að tryggja þetta tækifæri sem þú minnist á, Sanna. Á þessum 2 árum hefur sjóðurinn stutt 35 börn og ungmenni til að láta drauma sína rætast og leigja til dæmis hljóðfæri, brúa bil í tónlistanámi, stuðningi æfinga og keppnisferðalög og kaup á íþróttabúnaði. Með 9 íþróttamannvirkjunum í Suðurmjódd losnaði tíma í Austurbergi og það verið að bjóða upp á opna tíma í fjölbreyttum íþróttum sem ekki hefur verið aðgengi að áður í hverfinu. Einmitt til þess að svara ákalli fjölbreyttari íþróttir eins og bandi, badminton, blak og svo var íþróttahópur settur saman fyrir ungmenni sem vilja ekki stunda keppni en vilja stunda skipulagða hreyfingu í öruggu umhverfi. Þannig hefur fjármagnið sem fór árlega út úr hverfinu í gegnum vannýtt frístundakort fengið nýjan tilgang og nýtist til góðra hluta til að efla og styðja þátttöku barna og ungmenna í skipulögðu starfi frístundar. Það nefnilega gott að vera heilbrigð sál í hraustum líkama. Með markvissi vinnu maður og mann, lofa ég ykkur að segja, erum við að ná til breiðari hóps en áður hafði ekki fundið sig. Og það einmitt reynslan úr Breiðholtinu, enda nýting styrksins þar var ekkert á pari við neitt annað hverfi í borginni. Þannig að við getum verið stolt af því og stolt af þessari vinnu og mér langar líka að nefna það hér að þetta rannsóknarverkefni við menntasvið Háskóla Íslands. Þannig að þið fáið
Þegar þessu lýkur þá fáum við hérna niðurstöður svona, já, í þeim tilgangi. Þetta verkefni sem sett var að stað í Breiðholtinu á síðasta kjörtímabili sýnir að öll börn skipta okkur máli. Við erum á réttri leið til að tryggja að ekkert barn verði skilið eftir. Takk. Borgarfulltrúi Sara Björg Sigurðardóttir hefur lokið máli sínu. Næstur tekur til máls borgarfulltrúi Björn Gíslason. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Já, ég þakka nú fyrir þessu umræðu. Þetta er þörf umræða og þetta var mjög gott sem borgarfulltrúi Sara Björg Sigurðardóttir kom hér upp með og upplýst okkur sem að gera sér Breiðholti. Þetta er nú alltaf það sem ég þekki nú aðeins til þessa málaflokks og sem snýr þó að íþróttunum og eins og upp í Árbæ og þetta er svona. Þar er fylgst í því íþróttafélagi fylgst mjög vel með þessu að börn sem eru í viðkvæmri stöðu sem geti verið með og fái alla þá þjónustu eins og aðrir og þess vegna föt og fleira sem þarf til þess að stunda íþróttuna. Og þetta er gert í miklu samstarfi við þjónustumiðstöðina og ég veit ekki en það er bara mjög gott þannig að ég held að þetta er vissulega mjög gott en eins og borgarfulltrúi Skúli Helga kom inn á þetta kostar nú allt sitt ef við ætlum að fara að setja þetta þannig að þetta sé allt saman frítt en nú er frístundastyrkurinn að hækka sem er mjög gott og ég held að náttúrulega allir flokkar voru með þá stefnuskrá sinni fyrir síðustu kosningar og þannig að þetta er bara mjög gott en ég vildi bara koma þessu að þetta er mjög hort til þessa hóps barna sem svona eru í viðkvæmri stöðu hjá íþróttafélögunum og það er eins og ég segi það er enginn rekinn í burtu það er aldrei svoleiðis og en það er alveg rétt það eru krakkar að erlendu bergi brotin sem eru kannski síður eða koma síður á æfingar og það er svona ákveðið, innan gæsalappa vandamál, en það er mikið unnið í því eins og í okkur allavega að íþróttafulltrúin fer í skólana þarna í Árbænum og ræði við börnin og það er oft ágætis niðurstaða sem kemur út úr því og það þarf oft að finna svona kannski svona ákveðin hóp foringja í þeirra hópi til að fá aðra til að koma. Og þannig er það bara en þetta ef við hugsum þetta og erum að tánum yfir þessu þá fáum við þessi börn til að koma. Því þetta er náttúrulega þáttakan er alveg gríðarlega nauðsynleg fyrir þau að vera bara til þess að svona þroskast eðlilega og öðlast félagsfærni og allt sem því viðvíkur. Þannig að ég held að þetta er mjög góð umræða og ég vil bara þakka sósíalistum fyrir þessa umræðu núna. Borgarfulltrúi Björn Gíslason hefur lokið máli sínu, þá hefur Einar Sveinbjörn Guðmundsson óskað eftir að taka til máls borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Flokkur fólksins var stofnaður árið 2016 til að berjast gegn fátækt barna. Sannarlega er ekkert barn fátækt nema því að foreldrar þess eru fátækir og get ekki séð börnum sínu farborða og veitt börnum sínu tækifæri til jafns við önnur börn. Það er í raun fátt jafn ömurlegt eins og það að börn skulu þurfa að líða fyrir fátækt foreldra sinna. Barn sem býr við fátækt eins og allir vita verður oft út undan vegna minni möguleika til þátttöku í tómstundum og öðrum frístundum. Flokkur fólksins hefur alltaf barist fyrir hag barna sem búa við fátækt og vill tryggja gjaldfrjálsar máltíðir fyrir þau og jafnframt að tryggja öllum börnum aðgengi að tómstundastarfi, þar á meðal tónlistar- og íþróttastarfi. Við vitum að sem betur fer geta flestir foreldrar
greitt fyrir skólamáltíðir barna sinna og þannig veitt börnum sínum jöfn tækifæri. Ef fjárhirslur borgarinnar væru sneisa fullar, gætu við svo sannarlega barist fyrir því að ekkert foreldri ætti að þurfa að borga þjónustu fyrir sín börn. En á meðan svo ekki, verðum við að forgangsraða handa þeim börnum sem búa við kröpp kjör. Ójöfnuður hefur aukist á vakt Samfylkingarinnar sem að þó gefur sig út fyrir að vera jafnaðarmannaflokkur. Þess vegna sértækra aðgerða þörf og þeir sem hafa minnst fái þá styrki sem þau þurfa ásamt niðurfellingu nauðsynlegra gjalda vegna sinna barna. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Einar Sveinbjörn Guðmundsson hefur lokið máli sínu. Næsti tekur til máls borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Takk fyrir, forseti. Fátæk börn, þau eru ekkert mikið í því að biðja það sem að þeim langar í, því þau vita að það ekkert hægt að verða við þeirri ósk, þannig að þau læra mjög oft bara að vera ekkert að biðja hlutina. Það oft verið að tala í þessari umræðum börn í viðkvæmri stöðu og við þurfum svona að halda utan þau og passa að þeim verði til dæmis þá ekki vísað úr frístundastarfi og allt það, en þau eru oft til að byrja með ekki í frístundastarfi yfir höfuð. Þannig að það sem við erum að leggja til einmitt að þessar dyr standi opnar þannig að sé engin efnahagsleg hindrun í lífi þessara barna og að byrja á frístundaheimilum. Það sem við þurfum að gera að berjast fyrir því að fá inn þetta fjármagn til þess að við getum gert það að veruleika. Það talaði mikinn kostnað, en hver kostnaðurinn ef að við gerum þetta ekki? Hvað erum við að gera ef við erum alltaf að senda þau skilaboð út í samfélagið að það alltaf ákveðin hópur barna sem að megi ekki taka þátt, sem megi ekki vera með og þau þurfum bara að sætta sig við það að þau eru fátæk og þau megi gera eins og hinn börnin. Það kom fram í umræðinni að það hafi komið einmitt út frá ríkisstjórninni að hún hafi lagt áherslur á útsvar á fjármagnstekjur, vissulega því miður bara útsvar á þau sem hafa einungis fjármagnstekjur en á okkar mati þá ætti þetta að vera á útsvar þannig að það fari á fjármagnstekjur og á því hvort það séu bara fjármagnstekjur eða ekki. Við eigum auðvitað bara að vera að berjast fyrir þessu af því að það ríkt fólk sem býr í samfélaginu og ekki að greiða eina einustu krónu til samfélagsins sem það býr í fyrir alla þessa mikilvæga uppbyggingu sem að fer fram. Það snýst að afnema gjaldtöku af barnafjölskyldum og auðvitað eigum við líka að gera leikskóla gjaldfrjálsa. Við eigum ekki að vera að rukka börn, við eigum ekki að vera að rukka foreldra, við eigum ekki að rukka fyrir þessa grunninnviði sem eiga yfir höfuð ekki að kosta neitt en kosta því við getum ekki eins og rukka ríkasta fólkið í borginni. Það ekki einskorðað við eitt hverfi að börn séu ekki í frístund. Þetta auðvitað í öllum hverfum sem það eru fátæk börn og við verðum þá að passa að okkar aðgerðir nái til allra barna. Af hverju þetta mikilvægt? Yngstu árin í lífi barna eru mikilvæg mótunarskeið og ef við skoðum starfsstefnu Reykjavíkur fyrir frístundamiðstöðvar sem að næri yfir frístundaheimilin að þá leggur hún áherslu á þar fari fram starf sem samþættast aðalnámskrá grunnskóla mjög vel og vinnur að hluta til út frá henni með áherslu á fylgjaforsendum barna sjálfra. Og við vitum að úthald fólks til langra skólagöngu ræðst mjög af lífsfærni fólks, jafnvel umfram greind til að mynda þrautseigju og hæfni til að takast á við höfnun og erfiðleika hvort sem umræðir í námi eða í lífi utan skóla. Og frístundaheimili þau mega vel hljóta viðurkenndan sess í grunnskólagöngunni og þess vegna þurfum við auðvitað að tryggja einmitt að öll börn hafi aðgang að frístundaheimili og gera þau gjaldfrjáls
og auka þannig líkurnar á að þau sem þess óska geti tekið þátt í öðru starfi sömuleiðis. Mér finnst bara mjög mikilvægt að borgarstjórn hér að ræða tekjustofna og hvernig ætlum við að fjármagna allt sem við erum að gera, að við þá sendum frá okkur skilaboð að við heyrum hvað þau eru að segja hinum megin í Alþingi, við tökum bara undir það ef við erum sammála um það og við bara leggjum áherslu á að okkur finnist að útsvar eigi þá að vera lagt á fjármagnstekjur til þess að ríkt fólk sé ekki undanþegið því að greiða til samfélagsins, til þess að ríkt fólk sé líka byggja fyrir uppbyggingu alls þess mikilvæga starf sem fer fram innan skóla- og frístundasviðs og að sjálfsögðu öll önnur verkefni sem þarf að fjármagna. Og það sem við leggjum því fram hér í dag eða í kvöld eru leiðir í átt að því samfélagi sem við viljum sjá þar sem öll börn geta tekið þátt, en það er margt sem þarf að tryggja til þess að það verði að veruleika. Ef við bregðumst ekki við ójöfnuðinum sem til staðar, að þá erum við að halda áfram að ala upp börn sem læra að þau megi ekki taka þátt, ekki skilið að taka þátt. Og ég get sagt ykkur að það viðhorf fylgir manni lengi út í lífið. Ég ætla að enda þetta á vitni grein sem Hervör Alma Árnadóttir og Sofía Hjördís Ólafsdóttir skrifuðu. Greinin heitir Við eigum ekkert hús, reynslu og upplifun barna því að búa við fátækt, og það er verið að tala um svona skörun á milli í rauninni ójöfnuðar og hvernig það birtist á mörgum stigum og hefur áhrif á líf barna. Með leyfi forseta. Tíði flutningar og óöryggi á húsnæðismarkaði takmörkuðu aðgengi margra barnanna að skipulegu tómstundastarfi. Meiri hluti barnanna sótti ekki skipulegt tómstundastarf og átti ekki langa sögu þátttöku í slíku starfi. Sum barnanna höfðu verið í einhverju tómstundastarfi sem hefði þurft að ljúka vegna flutninga, en þá voru ekki peningar til að borga fyrir nýja tómstundaþátttöku. Fjarlægð frá heimili var einnig hindrun þar sem mörg barnanna voru búsett langt frá skipulegu tómstundastarfi í skólahverfi þeirra. Nokkur börn gátu ekki sinnt tómstundastarfi sínu vegna óvissu búsetu næstu mánuði. Við þökkum borgarfulltrúanum fyrir mál sitt og nú hefur umræðu þetta mál verið lokið. Komið við fram málsmeðferðartillaga að vísa málinu til borgarráðs. Og gjör svo vel, þú mátt biðja fundarsköp, já, gjör svo vel. Forseti, takk. Ég ætla að spyrja vísa til borgarráðs, til meðferðar, til úrvinnslu, til umsagnar. Hvað er verið að fara að gera í borgarráði við tillöguna ef ég má fá það hreint? Já, þetta var til meðferðar og borgarráð mun þá vísa með að fá meðal annars umsagnir og fleira, en til meðferðar í borgarráði. Og ég get ekki betur séð en að við séum að verða fullsetin. Takk fyrir það. Þá er ég hér með tillögu í máli borgarfulltrúa sósíalista að tryggja jafn tækifæri barna til þátttöku í frístundastarfi og málsmeðferðartillagan hljómar upp á það að vísa málinu til meðferðar í borgarráði og þeir sem eru samþykkir gefa merki. Og þetta er samþykkt einróma í borgarstjórn. Og þá erum við komin að máli 5, umræða boðaða sölu orku náttúrunnar á rekstri og þjónustudeild götulýsinga að beiðni borgarfulltrúa Vinstri grænna. Til málinu fylgir eftir borgarfulltrúi Stefán Pálsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Upphaf götulýsingar í Reykjavík miðast við árið 1876 þegar að bærinn lét setja upp 7 steinolíuluktir við fjölförnustu götur höfuðstaðarins og fól sérstökum vaktmanni að tendra þær og slökkva eftir því sem þurfa þótti með við skyggni og veður. Segja má að götulýsing hafi verið eitt af fyrstu samfélagslegu verkefnunum í Reykjavík og stofnun orkufyrirtækja bæjarins, fyrst gasstöðvarinnar árið 1910 og síðar rafmagnsveitunar rúmum áratug síðar, var að miklu leyti drifin áfram á kröfunni að fá öflugri og betri lýsingu á göturnar og veitti víst oft ekki af. Rafmagnsveitan og síðar orkuveitan
höfðu það sem sérstakt metnaðarmál að standa sem best að götulýsingu á veitisvæði sínu. Fyrirtækin voru dugleg við að rifja upp þessa sögu sína, benda á þær framfarir sem orðið hefðu á sviði lýsingarmála og vekja athygli á hvers kyns tækninýjungum á sviði götulýsingarfræði. Það er ekkert launungarmál að á seinni árum hefur deild götulýsingar orðið hálfgert olnbogabarn innan Orkuveitu-samsteypunnar. Starfsemi þessi heyrir undir Orku náttúrunnar sem hefur sannast sagna sýnt verkefninu takmarkaðan áhuga. Engu að síður kom þó flestum í opna skjöldu þegar fyrirtæki birti í síðustu viku tilkynningu að búið væri að setja þjónustu og rekstrardeild götulýsingar á sölu. Þessar fréttir hafa mælst afar misjafnlega fyrir, enda hér mikilvæga öryggisþjónustu að ræða sem alls ekki má bregðast. Jafnframt óttast ýmsir að áratuga þekking og reynsla sem safnast hefur upp innan fyrirtækisins kunni að glatast. Rétt er að taka fram fyrir þá áhorfendur sem heima kunna að vera að sjálfir ljósastaurarnir í Reykjavík eru í eigu borgarinnar og verða það áfram. Borgin gerði árið 2010 ótímabundinn þjónustusamning við Orkuveitu Reykjavíkur þjónustu og rekstur kerfisins. Sá samningur var hluti af sparnaðaraðgerðum eftir hrun, þar sem staða Orkuveitunar var alveg sérstaklega alvarleg og ástandið á borgarsjóði svo sem ekki beysið heldur. Við stofnun Orku náttúrunnar árið 2013 fylgdi samningurinn með söludeild Orkuveitunar inn í hið nýja félag. Starfsmenn í götuljósadeildinni heyrðu engu að síður undir fyrirtækið Veitur og keypti ON störf þeirra af systurfyrirtækinu. Hefur þess alla tíð verið rækilega gætt að fjárhagur þessar hluta starfseminnar sé aðskilinn frá annarri starfsemi, þótt einhverja samnýtingu á tækjum og starfsfólki væri að ræða. Götuljósadeildin mun í dag vera með 13 fasta starfsmenn og hafa þeir almennt langa starfsreynslu, þannig munu einhverjir starfsmenn vera komnir yfir 60 og með yfir 40 ára reynslu á þessu sviði. Á árinu 2017 var svo breyting gerð að starfsmenn götuljósadeildar voru færðir frá Veitum til Orku náttúrunnar. Það mun hafa tengst hugmyndum sem að uppi voru á þeim tíma þess efnis að unnt væri að nýta ljósastaurana í bænum til þess að leysa hleðslumál rafbíla í borginni. Þær hugmyndir voru síðar slegnar út af borðinu og fár þá áhugi stjórnenda fyrirtækisins á ljósastauramálum ört minnkandi. Stjórnendur virðast ekki líta á götulýsingarekstur sem kjarnastarfsemi sem mikið rof frá langri sögulegri hefð. Til marks þetta áhugaleysi þá tók Orka náttúrunnar ekki sjálf til varna fyrir kærunefnd útboðsmála á árinu 2020 þegar samtök iðnaðarins kærðu þjónustusamninginn í tengslum við uppsetningu á LED-lýsingu sem samtökin töldu að hefðu átt að fara í útboð. Þannig kom þá alfarið í hlut Reykjavíkurborgar fyrir hönd eigenda að verjast. Það mat okkar í Vinstri-hreyfingunni grænu framboði og við teljum að við mælum fyrir hönd margra út í þessu þjóðfélagi að með þessum sölu áformum sé farið út á háskalega braut. Við teljum að götulýsing sé öryggismál og þjónusta þess eðlis að hún eigi í fyrsta lagi að vera í samfélagslegum rekstri og í öðru lagi verði að vera samfella og stöðuleiki í rekstri hennar. Því miður finnst mér örla á þeirri hugsun hjá ýmsum þeim sem eru í fyrirsvari fyrir stór fyrirtæki og stofnanir sem reka tæknikerfi á Íslandi að mikilvægustu starfsmennirnir séu skrifstofufólkið í sölu- og markaðsmálum, lögfræðideildin, mannauðssviðið og millistjórnendahópurinn, en að störf verkafólksins og iðnaðarmannanna sem reka sjálf kerfin sé fyrirbæri sem auðvelt sé að smætta niður í verklýsingar og útvista til lægstbjóðanda. Og ég held að þetta viðhorf, kerfisbundið vanmat og virðingarleysi í garð starfa þeirra sem halda í raun stoðkerfinum gangandi sé mikil meinsemd og sé að kosta samfélagið mikla fjármuni, meðal annars í formi aukins viðhaldskostnaðar eða útgjalda þegar að kerfin bresta. Gleymum því ekki að eitt helsta einkennismerki Orkuveitu-samsteypunnar og hefur alla tíð verið rótgróinn öryggiskúltúr. Sala Orku náttúrunnar
á deild sem sinnir samfélagslega mikilvægri grunnþjónustu vekur upp margar spurningar. Ein hreinlega sú hvernig það gangi upp að félag í meirihluta eigu borgarinnar setji á sölu deild á sínum vegum áður en búið að fá staðfest að borgin heimili að þjónustusamningurinn flytjist yfir til nýrra kaupenda. Í öðru lagi, hvaða viðmið hefur Orka náttúrunnar hugsað sér að setja varðandi mat á mögulegum kaupendum? Þar einungis horft til þess hvaða hagnað fyrirtæki hafa af sölunni eða til hagsmuna Reykjavíkur og Reykvíkinga? Hvernig eru þeir hagsmunir skilgreindir? Það hefur hvergi komið fram. Kæmi til dæmis til greina að selja núverandi starfsfólki reksturinn þótt þau ættu ekki hæsta boð? Og hver eru áhrifin af þeim skamma tíma sem ætlaður til sölunar, rétt 3 vikur eða til loka septembermánaðar? Hafa aðrar leiðir verið íhugaðar, svo sem að finna starfseminni stað undir hatti Veitna í stað Orku náttúrunnar, sem minnir þá í rauninni á fyrirkomulagið fyrir bílahleðsluævintýri 2017, eða, sem væri kannski góð lausn, að starfsfólk götuljósadeildarinnar verði einfaldlega borgarstarfsmenn. Hefur einhver greining farið fram á þeirri áhættu sem því kann að fylgja fyrir borgina sem verkkaupa að skipta alfarið við einkarekna verktaka varðandi rekstur götulýsingarinnar en ekki starfsmenn fyrirtækis í borgareigu? Í fyrrnefnda tilvikinu reynir nefnilega enn frekar á að nauðsynleg sérfræðiþekking sé fyrir hendi innan borgarinnar. Hún til staðar? Þyrfti hér ekki úttekt frá áhættustýringadeild borgarinnar við áhættugreinum af minna tilefni en þessu? Og þá má einnig spyrja sig hvert sé umboð stjórnar Orku náttúrunnar í þessu máli. Nú ljóst að vísa skal óvenjulegum veigamiklum eða stefnumarkandi ákvörðunum rekstur félagsins til eigenda. Það að hætta að líta á umsjón með götulýsingu sem kjarnastarfsemi, þvert á sögu og fyrri gildi félagsins? Það ekki einmitt veigamikil eða stefnumarkandi ákvörðun? Forseti, í fyrrnefndu máli fyrir kærunefnd útboðsmála töldu lögfræðingar Reykjavíkur í álitsgerð sinni að ekki væri hægt að fela verktökum umsjón með LED-uppsetningunni vegna þess að varnarbúnaður götuljósa væri oft staðsettur innan dreifistöðva. Því væri hér ekki að ræða svokallaðar neysluveitur. Það væri ekki hægt að bjóða verkið út nema breyta gildandi reglum rafmagnsöryggiskröfur af Veitna. Núna í gangi 3 ára verkefni sem að vissulega unnið af krafti en byrjaði þó bara í sumar og enn 2 ár í að ljúki sem gengur einmitt út á að færa götulýsinguna yfir í mæla, gera hana að neysluveitum. Hvernig gengur upp miðað við þessa greinargerð borgarinnar fyrir bara 1,5 ári síðan að selja þessa starfsemi núna til einkaaðila? Í ljósi þess sem hér hefur verið talið upp, teljum við í Vinstri grænum augljóst að málið sé vanreifað af hálfu Orku náttúrunnar, að við þurfum og skuldum Reykvíkingum miklu betri umfjöllun það, til að mynda á þessum vettvangi og bind ég því miklar vonir við umræðuna sem að kann að spinnast hér á eftir. Borgarfulltrúi Stefán Pálsson hefur lokið við að flytja jómfrúaræðu sína og við óskum honum til hamingju með það. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur óskað eftir að taka til máls. Forseti og borgarbúar, ég tek heils hugar undir það sem kemur fram í máli borgarfulltrúa Stefáns Pálssonar. Sérstaklega með að taka ákvarðanir svona mikilvægt öryggismál sem götulýsing í borginni og nú koma skammdegi með börn í umferðinni á leið til skóla og það glabra að ana út í svona afdrifaríkar ákvarðanir og aðgerðir án þess að það eigi sér stað upplýst umræða á þessum vettvangi hér. Sömuleiðis það til stendur að leggja niður störf og kasta verkafólki sem komið yfir 60 út í óvissu og atvinnuleysi eins og til dæmis hefur verið gert þegar útvistunarhnífurinn
hefur verið dregin á fullorðna konur í mötunetum skólana eða í ræstingu stofnana sem eru í þeirri ömurlegri stöðu að eiga mjög takmarkaða möguleika á að eiga greiðan aðgang að ráðningu og hafa endað í þeirri ömurlegri stöðu og þurfa atvinnuleysisbætur sín síðustu ár á vinnumarkaði. Það er einfaldlega ekki boðlegt og þessum vinnubrögðum mótmælum við sósíalistar harðlega og máli hefur ekki farið hátt, þannig að greinilega átti að keyra þetta hratt í gegn. Ég spyr af hverju kemur þetta svona skyndilega fram? Fékk starfsfólki eitthvað að koma að þessari ákvarðanatöku? Eins og þetta blasir við okkur, þá er þetta komið svo langt í burtu frá okkar vettfangi, okkar ákvarðanatöku að þetta bara þykir eðlilegt og að þetta sé að eiga sér stað sem að það er að sjálfsögðu ekki. Ég spyr líka hvernig verður málum háttað með bakvakt ef eitthvað gerist. Er það eitthvað sem verður í höndum einkaaðila að ráða eða hvernig liggur það? Og hér kjarnastarfsemi að ræða og ég hef áhyggjur af því hvað verður einkavætt næst. Það er greinilega mjög auðvelt að koma starfsemi í hendur einkaaðila. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið máli sínu. Borgarstjóri Einar Þorsteinsson óskar eftir að taka til máls. Forseti og borgarstjórn, ég vil byrja að þakka borgarfulltrúa Vinstri grænna Stefáni Pálssyni fyrir að vekja athygli borgarstjórnar á þessu máli. Þetta var nýtt viðfangsefni fyrir mig að kynna mér og ég reyndi nú að setja mig þokkalega inn í þetta fyrir þennan fund. Ég las hins vegar grein borgarfulltrúans daginn sem hét að þeim minnir einkavæðing ljóstýrunar, aðsend grein á vefmiðlana og það var ágætis nafn og ég get fullvissað borgarfulltrúanum það að það stendur hvorki til að einkavæða ljóstýruna né myrkrið. Hér er einfaldlega verið að velta fyrir sér þessari áleitnu spurningu: hvað þarf marga borgarstarfsmenn til þess að skipta ljósaperu? Kópavogur og Garðabær og fleiri sveitarfélög allt land hafa komist að þeirri niðurstöðu að það þurfi ekki að vera borgarstarfsmaður til þess að skipta ljósaperu. Hafnfirðingar hins vegar eru ennþá ekki búin að stíga þetta skref. Kjarnastarfsemi Orku náttúrunnar er á raforkumarkaði og felst í framleiðslu og sölu á rafmagni og heitu vatni og viðhald og þjónusta við götu lýsingakerfi telst hvorki hluti raforkumarkaðar né undirmarkaða hans. Og það er kannski rétt að reyna að setja þetta bara í svona víðara samhengi. Reykjavíkurborg er ekki með rafvirki á launum til þess að skipta ljósaperur eða sinna rafmagnsviðhaldi í skólunum eða húsnæði borgarinnar. Þau eru verkur boðin út og þau eru gerir rammasamningar. Borgin býður líka út ýmiss konar aðra þjónustu eins og að moka snjó, slá gras og þrífa götur. Enginn hefur haldið því fram að það sé verið að selja göturnar þótt að einkaaðilar sópi þær eða moki af þeim snjóinn. Ljósastaurarnir sjálfir eru og verða enn í eigu Orkuveitunnar og þannig borgarinnar og þess vegna er ekki verið að einkavæða neina innviði í þeim skilningi. Staðreyndin er sú að þessi rekstur, viðhald ljósastaura, hefur breyst á undanförnum árum. Það er rétt kannski hjá þeir sem þú nefnir að umfangið hefur verið mjög lítið hjá Orku náttúrunnar og fókusinn á þetta verkefni kannski ekki mjög mikill, en er þetta ekki hluti af kjarnastarfsemi fyrirtækisins. Það hafa orðið tæknibreytingar og til staðar eru núna á markaði fyrirtæki á samkeppnismarkaði sem að sérhæfa sig í þessari þjónustu til sveitarfélaga og ýmissa annarra. Og það er rétt sem þú nefnir að úrskurður kærunefndar útboðsmála frá 19. maí 2021 kvað á það að borginni væri ekki stætt að eiga í þessu viðvarandi samningssambandi við ON þessa þjónustu og þá lá fyrir að eina leiðin fram á við væri að bjóða þjónustuna út af hálfu Reykjavíkurborgar. Þannig að það lá fyrir að þegar ON tekur þessa rekstrarlegu ákvörðun fyrir sitt leyti að það þyrfti hvort sem er að breyta fyrirkomulag á rekstri og viðhaldi ljósastaurana. Ég verð að segja að ég held að það er vissulega rétt að það er mjög mikilvægt að gæta því að tryggja að götulýsing í borginni sé örugg og trygg og
það sé ekkert kastað til höndunum með það að tryggja bakvakt og fleira. En ég held að það sé hægt að útfæra slíkt í velgerðum samningum og ég treysti einkaaðilum fullkomlega til þess að sinna viðhaldi og þjónustu við götulýsingakerfið. Og ég vona að þetta hafi varpað ljósi á efnisatriði málsins. Þá hefur borgarstjóri Einar Þorsteinsson lokið máli sinni og borgarfulltrúi Stefán Pálsson óska eftir að veita andsvar. Forseti, ég kann að meta það að borgarstjóri Einar Þorsteinsson hafi tekið sér tíma í að kynna sér rekstur veitukerfa, kannski fengið svona nokkuð skjóta yfirferð því að samanburður við störf einfaldra rafvirkja á ekki við, enda fara menn ekki inn í spennistöðvar nema þeir hafi til þess sérstakar vottanir og í sjálfu sér eins og Reykjavíkurborg benti á í greinargerð sinni fyrir 1,5 ári. Það er mikil oftúlkun á niðurstöðu kærunefndar útboðsmála sem ég nú með hérna að hún hafi verið að skikka menn til einhverjar einkavæðingar. Dómsorði hér gengur algjörlega út á það að borginni hafi ekki tekist að færa fyrir því rök hvers vegna þjónusta við þennan tiltekna hluta væri órjúmanlegur þáttur frá restinni af rekstri kerfisins. Og það er mjög mikilvægt að nefndin tekur rauninni ekki afstöðu til þess, enda segir lögmaður borgarinnar í rökstuðningnum að bara brýnir almannahagsmunir búi að baki áframhaldandi fyrirkomulagi á rekstri, viðhaldi og endurnýjun götulýsingar milli aðila, einkum í ljósi hlutverks varnaraðila, það er borgarinnar, og mikilvægi þjónustunar. Þetta var afstaða Reykjavíkurborgar fyrir 1,5 ári síðan. Það sem var einmitt vísað í þessa sögulegu hefð að uppbygging, rekstur og viðhald götulýsingar sé eitt af lögbundnum verkefnum sveitarfélagsins. Það kemur mér á óvart og það veldur mér vonbrigðum að ef að Reykjavíkurborg ætlar að taka 180 gráðu beygju í þessari afstöðu sinni og fylgja í staðinn afstöðu stjórnenda Orku náttúrunnar án þess að nein pólitísk umræða fari fram á vettvangi bæjarstjórnar, borgarstjórnar. Borgarfulltrúi Stefán Pálsson hefur lokið að veita andsvar og það svarar andsvari borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Já, ég skil það svo að borgin hafi ákveðið að fara ekki lengra með málið, þar að segja fór ekki lengra með úrskurð kærunefndarinnar, hélt til haga þessum sjónarmiðum sem þú nefnir. Það er eitt, en svo er það bara annað að sú afstaða að treysta einkaaðilum fyrir verkefnum eins og þessum. Það eru fjölmörg sveitarfélög sem hafa farið þessa leið. Vegagerðin hefur gert þetta víða út á landi. Ég held að við þurfum ekki að óttast það mjög að einkaaðilar muni valda því að hér verði myrkur í borginni af því að þeir skiptu ekki perurnar eða sinntu ekki viðhaldinu. Svona er leyst með samningum og kröfum sem við gerum. Þær geta verið mjög ítarlegar og ég óttast það ekki. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar og þá veitir andsvar að öðru sinni borgarfulltrúi Stefán Pálsson. Forseti, það voru nú fáir sem að urðu til að svara ræðu minni hérna á áðan og ég vona að það hafi nú ekki verið svona að misskilinni kurteisi þar sem að hér væri að ræða hérna jómfrúræðu. Ég vona að það sé vegna þess að fulltrúar, almennir borgarfulltrúar og fulltrúar í meirihlutanum séu að hugsa sitt. En mér leikur hugur á að vita hvort að borgarstjóri Einar Þorsteinsson telji
ekkert í þessum athugasemdum og allmörgum punktum sem velt var upp í ræðunni vera tilefni til skoðunar og í það minnsta verði athugað hvort að skynsamlegt eða raunsætt sé að ganga frá sölu á þessari deild eins og ekkert hafi í skorist fyrir 30. september næstkomandi. Borgarfulltrúi Stefán Pálsson hefur lokið að veita andsvara öðru sinni og svara þá andsvari öðru sinni borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég verð nú að viðurkenna það að ég hef nú orðið ansi forvitin þetta mál, hef lært eitthvað í dag það. Grunnafstaðan er tiltölulega skýr hjá mér varðandi þessa ákvörðun, en þetta reyndar ekki ákvörðun sem að borgarstjórn tekur, það Orka náttúrunnar sem tekur þessa ákvörðun. Það rétt að kynna sér þetta betur þegar tími gefst til og sjálfsagt að velta þessu fyrir sér. Ég heyriði af þessu máli bara í fjölmiðlum eins og líklega flestir og þetta var birt auglýsing þessi áform ON. Þannig að það sjálfsagt að taka þetta upp og ræða þetta betur og skýra það út fyrir borgarfulltrúum að því að við sýnist svona fæstir vera jafnvel inn í þessu máli og borgarfulltrúi Stefán Pálsson. Borgarstjóri Einar Þorsteinsson hefur verið lokið við að svara andsvari öðru sinni og telst á andsvörum lokið. Næsta mælendaskrá borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil þakka Stefáni Pálssyni borgarfulltrúa fyrir hans jómfrúr ræðu. Það var bara rauninni góð kynning á þessu máli held ég og ýmsir athyglisverðir punktar og ákveðina þarfra spurninga spurt og ég skal ekki segja fyrir niðurstöðuna en ég vissi ekki af þessu rauninni fyrir þetta mál komst í umræðu núna daginn og ég alveg sammála því að þarna bara pólitíska breytingu að ræða og það sjálfsagt að við förum yfir þessar pólitísku yfir slíka breytingar. Það er alltaf ákveðin tilhneiging, getur verið tilhneiging hjá okkar ágætu starfsmönnum, okkar ágætu fyrirtækjum að svona setja, að þeim finnst setja alls konar mál ekki meira í pólitíska umræðu en þeim þykir svona henta hverju sinni. Ég ætla ekki að segja að það hefur verið þannig í þessu máli en það er bara komin sá ný og bara auðvitað götulýsing stórt mál, þetta snertir almannahagsmuni og skiptir mjög miklu máli með allar slíka breytingar að þær séu áhættugreindar, þær séu gerðar með góðum undirbúningi og það sé líka bara ljóst hvaða áhrif þar hafi á starfsmannamál borgarinnar. Stundum hefur verið slíka breytingar gerðar í offorsi og haft jafnvel ófyrirséðar breytingar í för með sér fyrir okkar starfsmenn. Stundum hefur verið vel staðið að þessu og stundum hefur verið ráðist í mikla breytingar í sátt við starfsmenn. Til dæmis með því að láta starfsmannaveltuna vinna með borgin og annað slíkt. En ég hlakka bara, það er bara fínt ef við fáum að kynna okkur veitumál borgarina aðeins betur. Spennandi þessi hugmynd að við þurfum að skoða spennistöðvar og ég vona að mér verið þá allavega tryggður fylgdamaður þegar ég fyrir að skoða spennistöð en að gera við fáum kynning á þessu, ræðum þetta mikilvæga mál og við getum til þess haldið kynningafund 23. september en þá er jafndagur að hausti. Ekki hafa fleiri hvatt sér hljóðst og telst á umræðu lokið. Við göngum til Við göngum til sjötta borgarfulltrúi Stefán Pálsson hefur óskað eftir að taka til máls.
Forseti, á dögunum þá upplifum við hér í borginni ansi alvarlegt óhapp inn í dreifikerfi eins af veitufyrirtækjunum okkar þegar að ókjörin öll af vatni settu í rauninni bara heilt hverfi hérna á annan endan. Þessi ósýnilegu tæknikerfi sem að trufla okkur ekkert dagsdaglega í okkar tilveru á meðan að allt virkar eins og það á að gera, en sem treysta á fagmennsku, á reynslu og að fjöldi fólks bara haldi kerfinu gangandi og það er ekki fyrir en að einhvað fyrir úrskeiðis sem okkur verður oft í rauninni ljóst hversu alvarlega við erum upp á þessi kerfi komin, hvað minnsta frávik getur raskað líf okkar. Götulýsing er dæmi þetta. Það er kerfi sem að við tökum ekki eftir þegar að allt fer að óskum vegna þess að það eru reyndir fagmenn sem að standa þar að baki. Og það er óvarlegt að tala af léttúð eins og þetta sé bara útboðsmál fyrir verktaka að skipta perur. Að reka götulýsingakerfi í nútímalegri stórborg er ekki bara menn að skipta perur, þó svo að það kunni að falla vel að einhverjum gömlum Hafnarfjarðarbröndurum. Það sem ég tók eftir þegar ég hóf störf hér hjá borginni var einmitt þessi mikla áhersla á áhættugreiningu. Hvernig það hvernig það er farið í áhættugreiningu fyrir minnstu samninga við litla þjónustuaðila á starfsemi sem að útvistað er. Og þess vegna kemur það mér á óvart og mér finnst það í rauninni verulega úr karakter með það sem ég hef upplifað og bera vott mjög mikla léttúð ef að svona breyting, ef að samskipti við aðilana sem að reka eitt af grunnöryggistækjum samfélagsins, ef að það tekur sig ekki að kalla á sérhæfða áhættumatssvið borgarinnar til þess og að borgin sem er jú aðili að þessum opna samstarfssamningi við Orkuveitunar ætli bara að yfta öxlum og láta eins og ef að þetta fyrirtæki sem að koma okkur valla við, þó að vissulega sé þetta fyrirtæki borgarbúa, ef að því hugnist betur að haga hlutunum svona eða hinsegin. Eins og ég segi, það voru fáir borgarfulltrúar sem að tóku til máls í þessari umræðu. Ég ætla að vona að það sé ekki til marks að þeim sé sama. Ég ætla að vona að það sé ekki til marks að þeir líti svo á að þetta snúist bara það að skrúfa perur. Ég ætla að vona að það sé vegna þess að þessi umræða hafi náð að klingja einhverjum viðvörunarbjöllum og verði til þess að það verði fundir í meirihlutanum. Þegar við vitum að það er jú meirihlutin sem að ræður þessum hlutum að lokum í kjölfarið og við sjáum aðeins meiri fagmennsku í kringum þetta ferli allt saman. Þá er borgarfulltrúi Stefán Pálsson lokið máli sínu og borgarstjóri Einar Þorsteinsson hefur óskað eftir að veita andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn, eftir því sem ég veit best þá er samkvæmt eigendastefnu Orkuveitu Reykjavíkur skýrt hvaða ákvarðanir má taka á þeim vettvangi og hvaða ákvarðanir má ekki taka og það er þeirra mat að þetta sé ákvörðun sem að þeir geti tekið og ég er alveg fullviss það að þetta er áhættugreint á hálfu Orkuveitu Reykjavíkur rétt eins og allar ákvarðanir sem að
snúa að innviðum í vatni, rafmagni og svo götulýsingakerfinu. En ég alveg sammálaður, það má endilega fá meiri umræðu þetta mál hér á vettvangi borgarinnar og ég mun taka þátt í þeirri umræðu. Borgarstjóri Einar Þorsteinsson hefur lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Stefán Pálsson. Já, ég vona líka að það sé til einhvert slíkt áhættugreiningarmat og ég teldi borgin sem hinn aðilinn að þessum samningi og í rauninni verkkaupandinn og sá aðili sem að nýtir þjónustuna myndi gera það líka og ég treysti því að borgarstjóri muni kalla eftir þeim áhættumatsgerðum sem að hafa farið fram á vegum Orkuveitunar og óska eftir því að hann staðfesti það bara hann muni gera það. Borgarfulltrúi Stefán Pálsson hefur lokið við að veita andsvar og það veitir andsvar á öðru sinni borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Forseti, borgarstjórn, mér ljúft og skylt að kalla eftir öllum gögnum sem varða þetta mál og koma þeim á framfæri við Stefán Pálsson borgarfulltrúa. Það eðlilegt að borgarfulltrúar allir séu vel upplýstir mál sem að þeir hafa áhuga á og varða mikilvæga hagsmuni borgarbúa, þannig að mér ljúft og skylt að verða við því. Borgarstjóri Einar Þorsteinsson hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni og talst á andsvörum lokið. Ekki hafa fleiri hvatt sér hljóðst og telst á þessari umræðu lokið. Við göngum til 6. liðar á dagskrá sem tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins að stemma stigu við hættulegum hraðaakstri á göngu- og hjólastígum. Fyrstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég legg hér fram eftirfarandi tillögu Sjálfstæðisflokksins sem hljómar svo með leyfi forseta. Borgarstjórn Reykjavíkur samþykkir að grípa til aðgerða í því skyni að stemma stigu við hættulegum hraðakstri bifhjóla á göngu- og hjólreiðastígum borgarinnar sem og á gangstéttum. Aðgerða þörf þar sem mikil brögð eru að því að léttum bifhjólum, bæði raf- og bensíndrifnum, sé ekið eftir göngu- og hjólastígum langt yfir þeim lögbundna 25 km hámarkshraða sem í gildi á slíkum stígum. Aðgerðirnar verði þrenns konar. Í fyrsta lagi betri merkingar. Skýrar merkingar hámarkshraða léttra bifhjóla eða 25 km á klukkustund verði settar upp í göngu- og hjólreiðastíga. 2. Aukin fræðsla. Ráðist verði í fræðsluátak í skólum borgarinnar til að kynna gildandi reglur akstur léttra bifhjóla í þéttbýli. Þar komi fram reglur hámarkshraða á göngu- og hjólastígum, hjálmaskyldu, hvar megi hjóla og svo framvegis. Óskað verði eftir samstarfi við Samgöngustofu að þessu leyti. Í þriðja lagi löggæsla. Óskað verði eftir því að lögreglan herði umferðareftirlit á göngu- og hjólreiðastígum borgarinnar og komi í veg fyrir að vélknúnum hjólum sem ekið þar yfir löglegum hámarkshraða. Já, ég held að flestum borgarfulltrúum sé kunnugt það rauninni þá byltingu eða æði sem hefur gripið sig á undanförnum árum, þar sem rauninni, við getum sagt að öllum hjólum hafi fjölgað og langmesta aukningin hefur þó orðið á rafhjólum og borgin ber alveg sína ábyrgð. Þetta er mörguldi gleðileg þróun því að borgin hefur með margvíslegum hætti í mörg ár ýtt undir þessa þróun og liðkað til þess að setja aka rafhjólum borgina og leigja þau út og svo framvegis. Og það má til hans minna á hér skýrslu sem heitir Tilraunaverkefni rafhjól í Reykjavík sem kom út árið 2018, þar sem raktir eru margvíslegir kostir þess að Reykjavík verði rafhjóla væn og hvað sé hægt að gera þess að auka notkun rafhjóla. Og þetta er mjög jákvæð skýrsla, það er mikil áhersla lögð á jákvæða þættina, það er alveg komið inn á umferðaröryggi í þessari skýrslu, en það hefði að ósekju mátt vera meira. Því að Reykjavíkurborg hefur lengi haft núllsýn í umferðaröryggismálum, þessa núllsýn að við sættum okkur ekki við
eða einn slys og alls ekki alvarleg slys og við erum tilbúin að leggja mikið af mörkum til þess að ná þessari núllsýn að reyna að koma í veg fyrir öll alvarleg slys í umferðinni. Og það auðvitað ekki alltaf hægt að sjá alla þróun fyrir og staðreyndin svo að núna undanförnu þá hefur þessum slysum fjölgað. Í fyrra varð fyrsta bannaslys vegfarenda á rafhlaupahjóli og ég ætla ekki að tjá mig ómikið ástæður slysins fyrir en það liggur fyrir endaleg skýrslu það sem víst ekki ennþá. En það alveg ljóst að þar var árekstur að ræða milli rafhjóls og bifhjóls, það var árekstur og svo hafa orðið mörg alvarleg slys og umferðarsérfræðingar hafa mikið tjáð sig þetta. Þeir benda á að það hafi orðið sprenging í tíðni alvarlegra slysa. Samgöngustofa hefur þungar áhyggjur að þessu. Í fyrra kom fram að á fyrstu 9 mánuðum þess árs þá hefðu átt sér stað 30 alvarleg slys á þessum hjólum fyrstu 9 mánuði ársins en sama tíma árið áður voru þeir 3. Þarna var fengin þessi tala það að það væri tíföldun. Og það talaði að svona menningunni, rafhjóla menningunni sé ekkur leiti ábótavant. Það þurfi vakningu meðal foreldra, alltaf mörg ung börn séu þessum hjólum hjálmlaus og reiði jafnvel aðra krakka og þekki ekki umferðarmerki og svo framvegis. Og svo eru líka mörg dæmi að hlaupahjól fari hraðar en leyfilegt sé, það á 25 km hraða segja umferðarsérfræðingar og þetta reynda með hámarkshraðan reyndar eitt sem þarf að skýra frekar, sérfræðingur ber saman það sé hámarksið í gildi, það þurfi að skýra hann frekar og ég hef sjálfur oft séð menn fara á rafhjólum og líka bensínknúnum skellinöðrum þó að sem minnum það á mjög miklum hraða, langt yfir sennilega tvöföldum leyfilegum hraða og rúmlega það eftir þessum göngu- og hjólreiðastígum og þessi stígar sem var farið að leggja fyrir alvöru í Reykjavík árið 1986 og árunum eftir það, þeir einfalda eru ekki lagðir eða hvorki hannaðir né lagðir fyrir slíkan hraðakstur. Nú, ég ekki vafa það að þessi mikla stígagerð í Reykjavík síðustu áratugina, hún hefur orðið til þess að stórauka hjólreiðar í borginni sem er mjög jákvætt og foreldrar hafa auðvitað verið jákvæðir fyrir því að láta börnin sín hafa hjól með því skilyrði að þau fara ekki út á götu heldur séu á þessum stígum. En svo allt í einu er komin umferð á þessa stíga sem var aldrei ætluð fyrir þá og það hafa sagt við mig foreldrar að þeir núna banni börnum sínum að fara á ákveðna göngu- og hjólreiðastíga vegna þess að þeir séu eiginlega orðnar hraðbrautir fyrir ákveðna umferð og með sama hætti og þau banna börnin sínum að fara á hjólunum sínum út á götu þar sem það geti orðið fyrir bílun sem á 50, 60, 70 km hraða, þá vilja þau ekki heldur að börnin þeirra fari á þessa stíga þar sem þau geta mætt rafhjóli á 50, 60 km hraða og það eru til líka þekkt með þessa myndband á YouTube sem sýnir að þessi hjól komast ennþá hraðar en það sko. Og það vegna þess að það hefur verið sett ákveðin skilyrði búnað á þessi hjól sem hægir á þeim þegar þau eru komið 25 km hraða, þá dregur úr raflinu eða minnkar alveg dregur raflinu sem fer í hjólinn, þannig að þau ekki að komast á miklu meirinn, komast kannski ekkur leiti hraðar en 25 km niður brekku, en hugsunin svo að þau komist ekki miklu hraðar en svo, en það hins vegar raunin. Það virðist vera mjög auðvelt að eiga við þennan búnað eins og menn fengust í gamla daga við innsiglinn á skellinöðrunum. Þá hægt að taka hennar búnað af eða breyta honum einhverjum hætti. Þannig það tiltölulega auðvelt að rjúfa hennar búnað og komast bara eins hratt á hjólinn leyfa og það er langt meira en eðlilegt og heilbrigt getur talist. Nú, Landssamtök hjólreiðamanna hafa látið þetta mál til sín taka og vara við þessu töluvert lengi. Í fyrra þá fjallaði Árni Davíðsson, formaður Landssamtakanna í fjölmiðlum og hann
telur þörf á aðgerðum eins og þessum og hann stakk jafnvel upp á því að lögreglan ætti frumkvæði að framfylgja lögum að þessu leyti og færi út í hraðamælingar á þessum stígum. Og hann segir að það sé ekki æskilegara að fara hraðar en 25 km á hjólastíg á þessum tækjum, en ef menn vilji fara hraðar þá var miklu frekar að skoða það að setja slíka umferð á akbrautir. Og nýleg frétt frá því í maí, hún segir okkur það að sú fjölgun slysa, við erum þrátt við allt, við erum að ná svona yfir að heila betri árangur í umferðaröryggismálum, en það þó aukning í einum flokki, mjög mikil aukning, og það þau slys sem ná til rafmagnshlaupahjóla. Og eins og ég gat á þessum alvarlegu slysum á rafhlaupahjólum fjölgar mikið. Það auðvitað meðal annars mikið til fallslys að ræða, en það hafa líka orðið árekstra eins og við gátum hér áðan. Og svo það líka bara þetta að fólki auðvitað líður ekki vel sem notar okkar göngu og hjólreiðastíga rétt, sem það gengur eftir þeim eða hjólar bara venjulegum hjólum, eða að það auðvitað mjög óþægilegt að mæta rafhjólum á þessum hraða sem þau koma á. Það bara mikilvægt að hefja þessa umræðu, það ýmsir fleiri vantanlega við sem þurfum að koma að henni, auðvitað Samgöngustofa, ráðuneytin, lögreglan, jafnvel Alþingi, en ég er að lögreglan myndi bregðast vel við ef að borgarstjórn færi þess á leit að umferðareftirlit á göngu- og hjólreiðastígum yrði aukið, því það auðvitað hlutverk lögreglunnar að sjá það. Aukin fræðsla, þar eru hæg heimatökin, við erum alla skólana, getum farið í fræðsluátak í samvinnu við Samgöngustofu þessu leyti. Og svo eru þessar skýru merkingar. Ég verð að segja, ég á mjög erfitt með að áfellast marga sem aka allt og hratt eftir þessu stígum, því það engar merkingar. Þeir geta sagt með góðri samvisku eða næst til þeirra, eða þegar tala við á að þeir hafi bara ekki haft hugmynd þessi mörk. Þannig það er mjög mikilvægt að skýra þetta og setja skýra merkingar hámarkshraðan og tillitssemi og fleira á stígan okkar til þess að menn viti þó minnst kosti af því að það sé einhverjar reglur í gildi þetta. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og hefur einn ósk eftir að veita andsvar. Sara Björg Sigurðardóttir, gjörðu svo vel. Takk fyrir ágæta yfirferð, borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Heyrði ég rétt að þú vildir setja hraðahindranir á hjólastíga? Hraðahindranir, allar hindranir fyrir hjólreiðamenn eru hættulegar. Allt sem sett fyrir þig hættulegt og það eru mjög góðar leiðbeiningar sem borgin notar sem heita nákvæmlega hönnunarleiðbeiningar fyrir hjólreiðar og þar mjög góð yfirferð á hraða og afmörkun og stígakerfum og það mjög gott að fara yfir það. En þetta óhjákvæmilega afleiðing að fjölgun hjólreiðamanna slys og við þurfum að sameinast það að passa upp á börnin okkar. Byrjum heima. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokað við að veita andsvar. Svara þá andsvari Kjartan Magnússon, gjörðu svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég þakka fyrir andsvar Söru Bjarkar Sigurðardóttur. Og ég get glatt hana með því að ég talaði ekki einar hraðahindranir. Ég veit alveg að það eiga hvergi heima á stígum þar sem hjólandi umferð á að fara. Væntanlega hefur henni misheyrst þegar ég fjallaði það hugmynd Árna Davíðssonar, formanns Landssamtaka hjólreiðamanna, þar sem hann talaði hraðamælingar hugsanlegar lögreglunnar, ekki hindranir. Og annars bara þakka ég fyrir innleggið og bara varðandi þessar hönnunarleiðbeiningar þá mér kunnugt að ég held að það sé bæði Reykjavík hafi hönnunarleiðbeiningar líka Vegagerð ríkisins og þar eru þarna, það bara útfærar því auðvitað ekki hægt að ætlast til þess að bara hinn almenni rafhjóla vegfarandi, ég held að hann sé ekki mikinn á netinu að kynna sér þær, þannig að við þurfum bara að taka allar þessar hönnunarleiðbeiningar og reglur sem eru komnar og raunni koma með framkvæmd til þess að auka öryggi á okkar hjólastígum og gangbrautum. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og næst tekur til máls Alessandra Briem.
forseti, ágæta borgarstjórn og aðrir áheyrendur. Þetta bara ágætist tillaga í sjálfu sér. Það reyndar rétt sem komið fram að það eru hönnunarleiðbeiningar fyrir hjólastíga sem í gildi og við skulum hafa, hvað segir við, passa okkur að miða áfram við þær. Það kannski hægt að taka til einhverjar endurskoðunar. Ég held samt að við skulum passa okkur í því. Það vissulega rétt að við viljum koma í veg fyrir slys á hjólreiðafólki og fólki á rafskútum og léttum skellinöðrum og öllum faratækjum. En það samt þannig að flest slys á fólki sem að ferðast með þessum ferðamáta eru þegar alvarlegustu slysin þegar þau lenda saman við fólk á bílum. Og það besta sem við getum gert til þess að vernda fólk sem að ferðast með þessum hætti að lækka hámarkshraða á bifreiðum og sérstaklega bæta hjólaleiðir og gönguþveranir og hjólaþveranir og með öðrum hætti bara gera umhverfið öruggara. Það í rauninni pínu ósanngjarnt að skella fjölgun slysa eingöngu á sem sagt þau sem eru hjólandi eða á hlaupahjólum eða þannig. Ég veit að það ekki það sem borgarfulltrúin var að gera en það hefur stundum verið þannig í umræðinni og við skulum hafa það í huga að alvarlegustu flest af þessum slysum eru þegar að lenda saman við ökutæki, eða það að segja bíla. Það augljóslega þannig að eftirlit með hraðakstri eitthvað sem á að vera í höndum lögreglu, frekar heldur borgarinnar, auðvitað getum við haft vissa skoðun á því. En ég held að ég geri það að minni tillögu að við vísum þessari tillögu til umhverfis- og skipulagsráðs til þá umsagnar og frekari umfjöllunar. Takk. Borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og hefur ekki hafa fleiri óska eftir að taka til máls nema loka umræðunni ætlar Kjartan Magnússon borgarfulltrúi að gera. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég bara þakka fyrir viðbrögð Alexander Brím og bara þakkinu þá einhvern að þetta sé ágætist tillaga í sjálfu sér og ég var bara sammála flestu af því sem kom fram í hennar máli og ég vona samt að það sé ekki einhver misskilningur upp það að tillögunni sé ætlað að breyta hönnunarleiðbeiningunum. Ég held að séu fínar hönnunarleiðbeiningar í gildi, bæði hjá Reykjavíkurborg og Vegagerðinni hvað þetta varðar og það var ekki tilviljun að voru settar vegna þess það þurfti að setja sínar slíkar leiðbeiningar, fyrstu hjólreiðastígarnir sem voru lagðir sína okkur þar og það var ágætis ábending að alvarlegustu slysin yrðu á hjólum þegar þeim lendir saman við bíla en þessari tillögur einmitt ekki ætlað að fjalla það, heldur eingöngu göngu og hjólreiðastígana sem eru að verða lengur og lengur og eru með mikilvægir hvað alla útivist og hreyfingu hjá borgarbúum snertir og að gera það umhverfi öruggara. Sem sagt, þegar það svona mikið traðastur á þessum stígum og ég hef mín tilfinningu svo að hann hafi aukist, þá mjög mikilvægt að gera það umhverfi öruggara. Ég alveg algjörlega sammála því að það þarf að gera allt umhverfi í umferðinni öruggara. Ekki síst það sem bílar eru og það eru mörg tækifæri til þess. En þessi tillaga sérstök á því leyti að hún snýr nánast eingöngu að umhverfi göngu og hjólreiðastígana, þar sem betur fer erum ekki með akandi umferð. En eins og ég segi, það gengur ekki upp að hafa fólk gangandi þar eða á sínum reiðhjólum á frekar hægri ferð og geta átt vona því að fá á móti sér, eða átt vona því sem verður að gerast bara á hverjum degi, að fá á móti sér rafhjóla fólk á miklu meiri hraða en það. Og tillögunni sem sagt fyrst og fremst hafið mér miskilega ætlað að fjalla þessi léttu bifhjól. Þessi léttu bifhjól, hvort sem þau eru rafknúin eða bensínknúin. En ég bara þakka fyrir þessa góðu viðtöku sem tillagan fékk og við sjálfstæðismenn getum alveg, þó auðvitað við viljum sjá hana bara samþykkta hér í borgarstjórn, þá alveg skiljanlegt hverju þurfa að ræða hana betur og við getum þá gert það í umhverfis- og skipulagsráði eins og lagt var hér til. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sínu og umræða um þennan lið lokið. Þá göngum við til atkvæðagreiðslu. Hér hefur komið málsmeðferðartillaga að vísa tillögunni til meðferðar
umhverfis- og skipulagsráðs og þeir sem eru samþykkir því gefi merki og það er samþykkt einróma í borgarstjórn. Nú hefur svolítið liðið á kvöldið og forseti leggur til að tillaga með dagskrárlið 7 sem er tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokks um fjölgun snjallra gangbrauta við fjölfarnar gönguleiðir barna í Reykjavík verði frestað og ef enginn hefur mótmælum þá er það frestað. Þá höldum við áfram með dagskrána. Við erum hér með nokkra kosningar og ég ætla að fá að bera þær upp, lesa sem sagt upp þær kosningar og ganga svo til atkvæðagreiðslu hvert mál fyrir sig. Enginn hefur mótmælum við því, flott, þá ætla ég bara að fá að lesa til fylgis með mér á dagskráni, ekki satt. Við erum nú komin að máli númer 8 og það er þá fyrst kosning í borgarráð, lagt til að Andrea Helgadóttir taki sæti sem varamaður í borgarráði í stað Trausta Breiðfjarðar. Já, við skulum bara taka af hverju. Forseti hefur ákveðið að breyta. Þeir sem eru samþykkir því, enginn hefur mótmælum, við gerum þetta bara þannig. Ég fæ bara að heyra mótmæli ef einhver eru, en það er þá samþykkt. Kosning í mannréttinda- og ofbeldisvarnaráð, lagt til að Ásta Þórdís Skjaldal Guðjónsdóttir taki sæti sem aðalmaður í mannréttinda- og ofbeldisvarnaráði í stað Trausta Breiðfjarðar Magnússonar. Jafnframt er lagt til að Andrea Helgadóttir taki sæti sem varamaður í ráðinu í stað Sönnu Magdalenu Mörtudóttir. Og ef enginn hefur mótmælum þá lít ég svo á að það sé samþykkt. Það var mál 11, kosning í aðgengis- og samráðsnefnd í málefnum fatlaðs fólks. Lagt til að Þorkell Sigurlaugsson taki sæti í aðgengis- og samráðsnefnd í málefnum fatlaðs fólks í stað Egils Þórs Jónssonar og að Helga Margrét Marelísadóttir taki sæti sem varamaður í stað Þorkels og ef enginn hreyfir mótmælum þá lít ég svo á að það sé samþykkt. Mál 11, kosning í fjölmenningarráð, lagt til að Jórunn Pála Jónasdóttir taki sæti sem varamaður í fjölmenningarráði í stað Egils Þórs Jónssonar og ef enginn hefur mótmælum þá er það samþykkt. Þá er það mál 12, heilbrigðisnefnd, lagt til að Helga Margrét Marelísadóttir taki sæti sem varamaður í heilbrigðisnefnd í stað Egils Þórs Jónssonar og þá er það samþykkt. Kosning í íbúðarráð Kjalarness, lagt til að Þorkell Sigurlaugsson taki þátt í sæti íbúðarráðs Kjalarness í stað Egils Þórs Jónssonar. Jafnframt er lagt til að Helga Margréta Marelísadóttir taki sæti sem varamaður í ráðinu í stað Þorkels. Borgarstjóri að haga sér. Þá er það samþykkt. Og þá er það kosning í íbúðarráð Miðborgar og Hlíða, lagt til að Þórður Gunnarsson taki sæti í íbúðarráði Miðborgar og Hlíða í stað Söndru Hlífar og Karis. Jafnframt er lagt til að Sandra Hlíf taki sæti sem varamaður í stað Þórðar og þá er það samþykkt. Og þá erum við komin að fundargerð borgarráðs frá 8. september sem hér er lögð fram og fundargerð borgarráðs frá 15. september og undir fundargerð borgarráðs frá 15. september leggjum við fram til samþykktar 4. lið gjaldskrá heilbrigðis- og mengunareftirlit Reykjavíkur og við þurfum að fara í atkvæðagreiðslu yfir það. Þeir sem samþykkja það gefi merki. Liður 4 undir borgarráðs fundargerð frá 15. september. Náðurðu? Ok, og þeir sem á móti kunna vera? Samþykkt. Þá erum við komin í lið 16 sem er fundargerð forsætisnefndar frá 16. september. Þar erum við með nokkra liði sem við þurfum að ganga til samþykktar með. Það er 5. liður samþykkt fyrir heilbrigðisnefnd. Og ég geng til atkvæðagreiðslu. Þeir sem samþykkt fyrir heilbrigðisnefnd gefi merki. Og þeir sem á móti kunna vera, það er samþykkt. 7. liður samþykkt fyrir kjaranefnd. Þeir sem samþykkja það gefi merki. Og það er samhljóða. 7. liður samþykkt fyrir mannréttinda- og ofbeldisvarnaráð. Þeir sem samþykja það gefi merki. Og það er samþykkt samhljóða líka. Þá er 8. liður samþykkt fyrir stafrænt ráð. Þeir sem eru samþykkja því gefi merki. Og það er samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Og það er 9. liður samþykkt fyrir umhverfis- og skipulagsráð. Og þeir sem eru samþykkja því gefi merki. Og það er einnig samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Ekki öllum, þeir sem á móti kunna vera. Einn situr hjá Andrea.
það ekki rétt? Já. Ok, þá er það 10. liður, breyting á samþykktum stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar, síðari umræða. Þeir sem að samþykkja það vinsamlegast gefi merki og þeir sem að móti kunna vera, það er samþykkt með hjásetu. Og þá legg ég hér fyrir fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 5. september, fundargerð mannréttinda- og ofbeldisvarnaráðs frá 8. september, fundargerð stafræðsráðs frá 14. september og fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 7. og 14. september og fundargerð velferðarráðs frá 14. september. Það á eftir áður í slít fundi að lesa nokkrar bókanir og forseti vill upplýsa það að við hyggjumst breyta kerfi í kringum bókanir. Gerum það fljótlega, munum taka upp sama fyrirkomulag og í borgarráði til auðveldunar fyrir alla, en ég ætla að bjóða Sjálfstæðisflokknum að byrja að lesa ef það væru bókanir sem þið ættir að lesa. Hildur Oddviti ætlar að lesa, gjörðu svo vel. Það er bókun við lið 2 og hún er svo hljóðandi. Almennt er viðurkennt að starf grunnskólana í Laugardal, það er í Laugarnesskóla, Laugalækjarskóla og Langholtsskóla hafi langt árabil verið farsælt. Allar götur frá árinu 2013 hins vegar hafa stjórnendur grunnskóla í Laugardal komið á framfæri áhyggjum sínum við borgaryfirvöld að húsnæði skólana dugi ekki vegna fjölgunar nemenda. Viðbrögð borgarinnar við þessum áhyggjum hafa ekki falist í aðgerðum sem eru til þess fallnar að leysa viðfangsefnin til lengri tíma, aðeins bráðabirgðalausnir. Þess í stað hafa margir starfshópar verið skipaðir og ófáar skýrslur og forsagnir verið samdar, en það er fyrst núna sem frumdrög liggja fyrir að kostnaðarmati á þeim 3 sviðsmyndum sem til greina koma að leysa langtímavanda skóla- og frístundastarfs í Laugardalnum. Til þess verður einnig að líta að engin haldbær tímaáætlun fyrir einstakar sviðsmyndir er til staðar. Fyrirséð er því að vandi hverfisins í skólamálum verður áfram til staðar á næstu árum. Einnig kemur það spánst fyrir sjónir að í hverfi sem geymir vöggu reykvískrar íþróttastarfsemi sé aðstaða fyrir skólaíþróttir og íþróttastarf hverfisfélagana Þróttar og Ármanns ófullnægjandi. Fulltrúar Sjálfstæðisflokksins telja brýnt að ákvarðanir í þessum málum séu teknar og verkin látin tala á forsendum skólafólks, nemenda og foreldra í Laugardal. Takk. Takk fyrir það. Síðan erum við með fleiri bókanir. Er Sósíalistaflokkurinn með bókanir? Gjörðu svo vel. Þetta er bókun við lið 5 undir umræðum boðaða sölu orku náttúrunnar og rekstri og þjónustu til götulýsinga. Sósíalistum þykir kæruleysislega farið fram í þessu máli. Það er sömuleiðis áhyggjuefni okkar sósíalista að hægt sé að hola svo mikilvægum málum smám saman út í fjarlægari arma fyrirtækja borgarinnar, alveg þar til að það er í raun búið að útvista pólitísku ákvörðunarvaldi til stjórna þeirra fyrirtækja. Fulltrúin sem eru í skóla- og frístundaráði. Það vantar þarna eina setningu sé ég aftast, en hún er sem sagt stefnir að því að taka ákvörðun sem allra fyrst. Ok, en við þurfum síðan, þú ert að lesa líka við mál 1. Já, síðan er bókun við mál 1. Við eigum að skipuleggja borgina út frá hagsmuni barna og barnafjölskyldna. Mikilvægt er að horfa til þess hve ólíkur hópur börn á aldrinum 0 til 6 ára á fjölskyldum þeirra er og þarf því að leita fjölbreyttra og frumlegra leiða til að mæta þörfum þeirra og veita þeim valfrelsi þjónustu. Við þurfum að vinna að stefnu sem að tekur mið af þörfum og velferð barna og leiðir saman börn, fjölskyldur, ríki, sveitarfélög, fagfólk og atvinnulífið í þverfaglegu stefnumótun umhverfi aðstæður barna á aldrinum 0 til 6 ára. Reykjavík á að vera með sterka og ígrundaða framtíðarsýn sem unnið er út frá og setur málefni barna í forgang. Síðan er bókun undir lið 6. Á ég að lesa hana, frú forseti? Við erum líka með bókun undir lið 3, ekki satt? Já. Ég er bara hér alveg út á túnni greinilega, þannig að Þetta framsóknarmenn, sko. Algjörlega. Við erum ávalkaræn, sko. Við erum, ég les nú upp bókun varðandi lið 3. Varðandi lið 3, fyrir ekki. Við fögnum því að kalla sig eftir opinskári umræðu í borgarstjórn stafræna velferðina og mælumst til þess að gert sé með upplýsandi hætti fyrir íbúa og þar sem gætt er að staðreyndum raun fjárfesting í stafrænni umbreytingu og öðrum tengdum verkefnum fyrir árið 2021 og til 1. ágúst 2022 er tæpir 4,5 milljarðar en ekki 13 milljarðar líkt og borgarfulltrúar Flokksins staðhæfa. Staða fjárfestingarinnar var kynnt í borgarráði 8. september síðastliðinn þegar farið var yfir stöðu stafrænnar umbreytingar og þar var meðal annars kynntur listi með yfir 100 verkefnum sem hafa verið í uppfærslu.
endurnýjun, þróun eða innleiðingu á þjónustu- og nýsköpunarsviði yfir síðastliðið 1,5 ár. Þjónustu- og nýsköpunarsviði sér mikilvæga miðstýringu á stafrænu umbreytingarverkefnum borgarinnar til þess að stuðla að heildrænni nálgun og samhæfðri þjónustu sem uppfyllir þarfir íbúa. Fjárfesting í stafrænni umbreytingu er eitt stærsta umbreytingarverkefni Reykjavíkurborgar frá upphafi og mikilvægt skref til að halda borginni í takt við þær samfélags- og tæknibreytingar sem á okkur herja þannig að íbúar fái ávallt bestu þjónustu sem völ er á. Og þá með leyfi forseta ætla ég að lesa upp síðustu bókunina sem er undir dagskrárlið 4. Meirihlutinn leggur mikla áherslu á það pólitíska markmið að jafna tækifæri barnanna í borginni hvað varðar skóla og frístundastarf í borginni. Byggt er á metnaðarfullri frístundastefnu sem mótuð var árið 2016 og leggur áherslu á jafnræði, virkni, fjölbreytni og gæði. Frístundastyrkurinn hækkar helming um næstum áramót og verður 75.000 krónur á ári fyrir hvert barn. Samhliða þessu verður áfram beitt sértækum aðgerðum til að auka þátttöku barna sem ekki hafa lagt stund á formlegt frístundastarf, ekki síst í Breiðholti. Tillaga borgarfulltrúa Sósíalistaflokksins snertir á ýmsum gagnlegum þáttum sem mikilvægt er að skoða vel þó að annað í tillögunni sé óraunhæft. Því er lagt til að henni verði vísað til borgarráðs. Takk fyrir. Var Vinstri grænir, áttu þið ekki eftir að lesa eitthvað? Gjör svo vel. Jú, það er fyrst við atriði 5 boðasölu orkunáttúrunnar. Hún hljóðar svo: borgarfulltrúi Vinstri grænna telur að umræður í borgarstjórn 15. september 2022 yfirvofandi sölu orkunáttúrunnar og rekstrar og þjónustudeild götulýsingar og svör borgarstjóri þeim efnum hafi leitt í ljós að mikið vanti upp á að kjörnir fulltrúar Reykvíkinga hafi náð að kynna sér til hlítar þetta stóra og viðkvæma málefni. Götulýsing er stórt öryggismál og stíga verður varlega til jarðar í allri ákvörðunartöku og henni tengdri. Fulltrúi Vinstri grænna telur einboðið að kalla verði eftir fleiri upplýsingum í málinu og efnt til lýðræðislegrar umræðu á vettvangi borgarstjórnar áður en nokkrar ákvarðanir verða teknar varðandi söluna. Og hins vegar er það við fundargerð borgarráðs frá 15. september lið 27 þar sem að var fyrirspurn frá afdrif tillögu Vinstri grænna og Sósíalistaflokksins og sú bókun er á þessa leið. Fulltrúi Vinstri-hreyfingarinnar græns framboðs minnir á mikilvægi þess að viðmiðunarfjárhæðir fyrir sérstakan húsnæðisstuðning séu ætíð uppfærðar í samræmi við hækkun á örorkulífeyrisgreiðslum. Örorkulífeyrisþegar á leigumarkaði eru sá hópur sem stendur einna verst í efnahagslegu tilliti og því brýnt að hverjar þær kjarabætur sem honum koma til handa tapist ekki vegna skerðingar áhrifa annarra bóta eða stuðningsaðgerða. Vissulega er frammistaða Reykjavíkurborgar mun betri en flestra eða allra sveitarfélaga þegar kemur að húsnæðisstuðningi og viðmiðunarfjárhæðir hærri en gerist og gengur. Hins vegar er mikilvægt að borgin haldi ætíð vöku sinni í þessum efnum og bregðist hratt við. Takk fyrir það. Flokkur fólksins, Einar Sveinbjörn Guðmundsson, þú mátt gjarna kveikja á þér, allt sé í upptöku. Herðu, ég ætla að lesa bókun, ég var búin að lesa bókunlið nr. 2 líklega áðan, forseti borgarfulltrúa. Bókun við lið 3. Á 3. ár hefur verið reynt að benda á ákveðið brull í stafrænni vegferð borgarinnar, ranga forgangsröðun, sérkennilega áherslu á flotta ytri ásýnd, skort hefur aga og aðhald meirihlutans allt síðasta kjörtímabil. Flokkur fólksins hefur verið með fjölmargar fyrirspurnir lagt fram tillögu til að sporna gegn sóun og almennt reynt að sinna hlutverki sínu í minnihluta. Allt of mörg stafræn verkefni hafa verið illa skilgreind og mörg eru enn ýmist í þróunar, uppgötvunar eða tilraunafösum. Önnur verkefni hafa dagað uppi eftir að búið var að setja í þau umtalsvert fjármagn. Byrja hefði átt fyrir 3 árum að forgangsraða lausnum sem létt á borgarbúum að eiga samskipti við borgina. Þensla er komin úr böndum og áhersla á að sigra hinn stafræna heim á erlendri grundu er hlægileg. Með umræðu þessi mál er borgarfulltrúi fólksins að sýna verkefninu aðhald og kallar eftir eftirliti. Vissulega er nú komin nýr meirihluti og sett hefur verið að laggirna sérstakt ráð sem halda á utan málaflokkin. Hér er að ræða útsvarsfé borgarbúa og víða er brýn þörf á meira fjármagni til þess að bæta þjónustu. Kallað er eftir gagnrýnni hugsun og aðhaldi frá nýju meirihluta borgarstjórnar og hinu nýja stafræna ráði. Svo skilst mér ég að lesa líka bókum við lið nr. 4.
Flokkur fólksins var stofnaður árið 2016 til að berjast gegn fátækt barna. Sannarlega er ekkert barn fátækt nema því að foreldrarnir eru fátækir og get ekki veitt börnum sínu það sem þau þurfa. Það er fátt ömurlegt eins og það að börn skulu þurfa að líða fyrir fátækt foreldra sinna. Barn sem býr við fátækt verður oft útundan vegna minni möguleika til þátttöku í tómstundum og öðrum frístundum. Flokkur fólksins hefur alltaf barist fyrir hag barna sem búa við fátækt og vill tryggja gjaldfrjálsar máltíðir fyrir þau og jafnframt tryggja öllum börnum aðgengi að því tómstundastarfi sem í boði er. Við vitum að sem betur fer geta flestir foreldrar greitt fyrir skólamáltíði barna sinna. Ef fjárhirslur borgarinnar væru sneisa fullar getum við svo sannarlega barist fyrir því að ekkert foreldri ætti að þurfa að borga fyrir þjónustu fyrir sín börn. Á meðan svo er ekki verðum við að forgangsraða handa þeim börnum sem búa við kröpp kjör. Ójöfnuður hefur aukist á vakt Samfylkingarinnar sem þó gefur sig út fyrir að vera jafnaðarmannaflokkur. Þess vegna er sértækra aðgerða þörf svo að þeir sem minnst hafa fái þá styrki sem þau þurfa ásamt niðurfellingu nauðsynlegra gjalda vegna sinna barna. Svo skilt maður sé bókun við lið 15 hér. Lið, ég er nú ekki eins og það sjálfleita með hérna. Bókun við lið 4, gjaldskrá heilbrigðis og mengun eftir Reykjavík. Þið bara leiðréttið mig Þetta er bókum við 4. lið fundargerðinni varðandi gjaldskrá heilbrigðis og mengunar eftirlits í Reykjavík. Lögð er til 4,5% hækkun sem er mikið. Það er hart í ári hjá fjölmörgum. Þeir hópar sem hafa það erfitt hafa sennilega aldrei haft það eins erfitt eins og núna. Ójöfnuður hefur aukist og bilið milli ríkra og fátækra hefur breikkað á vakt Samfylkingarinnar. Svo mikil hækkun á þjónustu kemur verst niður á þeim sem minnst hafa milli handala. Verðbólga hefur aukist mikið sem rekja má einna helst til vanda á húsnæðismarkaði því ekki hefur nóg verið byggt. Ytri aðstæður koma líka til. Svo er það bókun liður 5 í fundargerð borgarstjórnar 8. september. Þetta er eitthvað sem má ekki heima hér eða hvað. Þá var það bókum við lið, Hvað segirðu, Einar, er þetta komið hjá þér? Ég verð bara viðurkenna það sann að ég er ekki með þetta alveg hérna á hreinu hvað á eftir að lesa hér. En þú ert ekki örugglega búin að senda allt sem að... Ég hef búin að senda allt á Helgu Jú sem á að fara á hana og hérna látum staðanum við hér nú. Ok, flott. Takk fyrir það. Þá höfum við tæmt dagskrá. Ertu með fleiri bókanir, Sanna? Eina litla, netta. Eina litla, gjör svo vel. Þetta er undir fundargerð forsætisnefndar frá 16. september undir 7. lið samþykkt fyrir mannréttinda og ofbeldisvarnarráð. Gjör svo vel. Mikilvægt er að tryggja áheyrnarfulltrúa sem tengjast við og ofbeldisvarna komi að öllum þeim málum sem falla undir verksvið þeirra. Takk fyrir það og senda strax. Takk fyrir það. Þá höfum við tæmt dagskrá fundarins og ég held að mér sé óhætt að slíta fundi. Klukkan er 21:09. Sofið vel.